А во-вторых, Аль-Бурак имеет особое поле, которое, когда ты на него садишься, оно включается. Видел цхьа «Звёздные войны» чохь цхьа мечишки, да, он шту хьалала, бохуш, короче, цхьа, да. А, ну, понял. Дика ду, хорошо. Если, допустим, хьажа, мел къахьегна цара, мел къахьегна цара, Муса, он туда несколько раз к Аллаху, к Мусе, туда-обратно, он 500 их, 50, потом 10, потом пять. Короче, они старались ради человечества. Аллах, Муса, Мухаммад, все вместе, короче, къахьегна, до пяти довели, утвердили. И теперь взяли эти люди, почему-то всё равно делают их больше. Цхьа суннат ши, хӀун ядан ши, мин ядан ши. Не, им же ты ещё не учитываешь, что Коран, в котором четыре намаза точно упомянули, он извечен. То есть он не сотворён, он всегда был. Не, это третий вопрос. Это третий вопрос. Если Коран вечен, зачем они там вообще, это, занимаются торговлей? Кстати, что ты задавал вопрос, стратосферы, какие-то сферы. И ты откуда это взял? Берсер, хьо ма чӀогӀа тайпанашка галваьлла, хьуна хилла те. Азан, хьалла, и сфераш мичара йолу вайн? Кто? Иза молланаш бац уьш вайн еанаш? А может, нохчий? Берсер, Берсер. Капсула еш хилла шун гоьнда. Берсер, собар делаш, Берсер, а дина, маслан ду. Не столь важно, 30 деш хилла ас уьш. Нохчаш масла маздо иштта бусулба лелочара дийна масла маздо. Бра, со жима волуш хилла, пхиъ дора цара. Вот, и пхи ламаз, Делар меттиг буй, и ас хьуна дӀадийшира, хьо ма чӀогӀа буьйху саг ву, короче, сказка дуй бу. Ван Ибрахим, вот Альберт, он, у него так всё гладко стелит. Уьш мичара йолу вайн? Это другие муллы нам принесли. Вот этим мы почему-то верим. Хотя между ними никакой разницы нет. ХӀара Бухари, Бухари, вот боху ду хьай, Бухари, хьадис. Бухари, Муслим, это достоверно. У нас что Эйнштейн, иза ву-кх, иза кхин цхьа хӀума ма дац. Ибра, со кху чат чохь мужавик бусулба ву моьттар. Оказывается, тут есть уже арабовлуш бу моьтту со кху чуьра. Уже дика дац, цӀане езар чат цхьа жима. ХӀара Берсер, представить, дин Бухари, хьадис шо, хьо каранит тама, собарне, Берсер, хьо каранит туй. Я ж тебе сказал, вопросы глупые, хьо мила вуй, хӀара вай. Я спрашиваю, какая разница между Эйнштейном и Бухари? И всё. Бухари Аллахо, вайна, короче. Эйнштейн керст хилла, вот разница. Бе, цӀена бусулба стаг. Массо а учёныш, массара признать. Даже албанский вуй, даже албанец вац, цо признать, ну, представь себе. И поле яц, и вокруг бураков, цхьа поле ю цкъа, и цунна хадис дуй, и цунна поле ю аьллаш цхьа, кислородный. Ну, как бы это мы примерно здесь вы такой вывод сделали, но Аллаху алям, как бы Аллах лучше знает. Количество олу цхьа хӀума поддержку, муха кислород, муха кхаьчча цига, поле муха ю иза? Не, интересно, вот, Дала, Дала уже еш хилла цунна аз, цунна цхьанна мем хуьлуш дац аз иштта. Ему это И Аллах вуй цигахь волу, оцу стенан вахь чу вуш ю, хьалавуьйлуш, короче, лелаш, хӀинца вукхо иштта 10 стен по чуть-чуть дӀадохкуш. И Муса, короче, чӀогӀа цхьа толковый кӀант хета суна. Всё равно цхьа. Ибрахим, Муса. И вара цигахь хила везаш, вот седьмой небо. И научно данныш царна цхьана цхьа сопротивление хӀунда яц? Я не пойму. Почему вы, как эти, какие-то рабы, подчиняетесь этому? Соьга хаьттича, Ибрахим, вац, и на шестое, хӀун яр сан иза? Муха олу цунах? Короче, переместить йина Муса на седьмое хьалаваккха везаш ву. Да, Муса, адекватный вуй, Муса вуй цхьа. Более Да, да. Ах, переиграл Муса. Да, вот такой он адекватный, вот. Мне кажется, Муса этот серый кардинал в этой иерархии вообще. Да, да, тера иштта цуьнан роль, Удуга, серого. Удуга, Удуга, Халимов тоже, который возле Масхадова. Поближе, на седьмое небо, на седьмое небо, если его приблизить, дика, короче. Вообще, дика, вообще проблем, да, не все там, да, всё, то, А Мухаммаду давал это 2,5 единицы, кто дал? Событий, которые были пунктирно Гнев Аллаха хилахь, быстро смыться да. Удугов, Халимов санна. А, подожди, не, Мухаммад дал 2,5 единицы Мусе, чтобы скостить намазы, да? ХӀара ша йолу цхьа разборчи, хӀара вирчи, суна хетара Муса на седьмое небо перекинуть вича, уже цхьа йист яра кхунах. Эрна дӀаса ца хваьрча, ша пхиъ ала хьала гӀой, 50 ца олуш, пхиъ. Ва цуьнца оцу виран тӀе хилла. ДӀахӀоьттинарг цо, дуй. ДӀавале, хьавола, дӀавале. А да тука цуьнца вана, оцу виран тӀе хиъна, цуьнца хьала а ван, на месте договориться динар. Вообще, дарун дари? Оба. Обычно, да дерг, ИбрахӀим, цига кхаьчча хьажа, 50 дукха ду бах, а ткъа мел ала ас подсказать дехьа аьлла дац, эрна, бензин хӀу ю, Вот, допустим, кхин цхьа хӀума ду, хӀинца ма хилий вай, любой юрт шела, гӀолехь хӀу юрт вай, эр ИбрахӀим, я кхунах хӀу хиг дара те, муха де ас хьо кхузахь уже вов дуккха а хан ю аьлла. Ткъа иштта хилча, яра иштта просто хьол цхьа прикалываться а деш, эрна дӀасахеркалуьйтуш Ӏаш хилла-кх Муса, дац? Нет бы сказать, хьажа, оккхул пхиъан тӀе Исраф деш ма, энергию, короче, каждый взлёт ти дӀайхьа. Представь, цигахь йолу расстояние, сийна цӀа ма ю иза. ХӀокху первый небо тӀе кхаьчча, короче. Антигравитация есть, и осёл. Антигравитация. Там нету такой энергии. Вот это метод антигравитации. Он может летать, то она вечно. Къемат, потом, любая. Не, расстояние шелахь, просто даже другую улицу даже пойти, тахана любой саго дагадег цу бухе нисвеллачуьнга хаттар, муха ю обстановка, хӀун ду кхузахь аьлла, дуй? Я оцунна уже а хатта хьекъал кхочуш ца хилла, цундела окхунна хьекъал кхаччалц дӀахиркинчохь тера ду-кх Мусас, кхетий? Иштта хета суна. Цхьа цул гучудаккхий вай, ИбрахӀим, и полёт на Аль-Бураке, и жуьгташций дов даьллачул тӀаьхьа хилла юй церан? В начале аьлла кудара. И полёт яц, и жуьгташций дов даьллачул тӀаьхьа хилла юй церан и по хронологии? Надо посмотреть. Ну, это 619 от Рождества Христова. А это я к чему? Из-за, хьажал, Мусас шен нах ша испытать бинера, цаьрга пхи ламаз дийнахь ца дан делира, а хӀокхо, хӀан-хӀа, сечаьрга далур ду суна Аллахе, короче. Жуьгташ шел бусулба нах чӀогӀа бу аьлла гӀерташ. Йина номер юй те бахара сан. Да, надо и хронология хьажа веза цига. Мичахь ю кху даьккхина, кхо ламаз муха даьлла тӀа, мичара даьлла кхо ламаз даш ду дийнахь бохуш дерг, иза мичара хьадаьлла ду? Иза пхиъ до царна, кхузза до цара, как бы, тӀе а ваьзна, со кхета, иштта дуй иза? Но Къуръан тӀехь дерг дац, Ӏуьйранна, дийнахь дӀавижале сара, цу тӀера эцна ду-кх. Да, цхьа кхузза хьахийна ду-кх иза, утром, вехна. Бустар тӀеэцалахь, по-моему, цхьана меттехь диъазза хьахийна ду, цхьана меттехь кхузза хьахийна ду, цхьа иштта ду моьтту. Может, я ошибаюсь. Наверное, ну, был что интересно, Къуръан чохь извечный ду, Къуръан, цхьаммо создать дина дац иза, он наряду с Аллахом всегда был, есть и будет. А вот хӀокхара лелош йолу, ну, сценарий эр ду кхо, и вообще цхьа смысл йолуш ца хуьлу иза, потому что там уже это было предопределено, и, короче, иштта непонятно ду. Вообще-то, Къуръан чохь хьахийнарг ламаз дац, там сказано, Дела хьахаве аьлла. Кхузза, цхьанна кхузза ду, по-моему, цхьанна диъазза ду иштта. Но конкретно цхьа ламаз ду аьлла, иза иштта билгалдаьккхина дац. Салла ду цигахь юха дуьйцуш, салат, салату ва закату, салату ва закату. И потом где-то и Аллах с ангелами совершают саллюна пророку. ХӀинца тахана пророк иштта признавать беш, шаиташ бу уьш, бусулба бац бохуш, цара шаьш бусулба бу боху, сунниташ шаьш бусулба бу боху. ХӀун ю царна юкъе разлад, почему это? Де Аллахь цхьаъ ву церан, Мухьаммад признавать беш хилча, царна юкъе хӀун ду, хӀума халарах суна. ХӀинца ас дийшан хьадис дац, цуьнан кхин а версиш ю. Шуна кхин верси а ю шуна вай. Более гӀаскхиш и верси почему-то къайлаяьккхина ю. Английский оцу тӀехь источникаш тӀехь ю, схьалоху шуна ас. Тоже, и цигахь хӀун боху ду хӀинца, и даже ташаххуд дуй доьшуш долу аттахьият. Цуьнан бархӀ верси ю. Иштта а деша аьлла, иштта а деша аьлла, иштта а, короче, бархӀ верси ю-кх цуьнан. Ша йолу бархӀ а нийса ю. Цундела ю-кх ша йолу разборка. Противоречиш, уьш ю-кх вай къуьйсуш йолу. Цу тӀехула дуьйцуш ду-кх церан девнаш. Волуш Ӏамийнарг со цу тӀера ца волу, а иза ша жима волуш Ӏамийначун тӀера и ца волу. Арсеш ма бахара, хотели как лучше, получилось как обычно, дуна, бред собачий. А ну-ка, Сахих Муслим 162, тоже интересно. Передают со слов Абу Саида, что посланник Аллаха, Аллах приветствует, сказал: «Пусть мужчина не смотрит на аурат». Я буду. Не то. ХӀара вообще цхьа порно ю, нацун бехк ма билла. Халиф, хьалун ца лато вай, да, цо дика хӀума эр ма дара вай. ХӀинца вистхуьлуш Ӏаш ма вара, иза вайна хиг вац цунна. И хӀинца хьалати, дӀавайна вай. Открытый космос, и модель минус 260, 270 градусов ю шуна. Малх тӀекхеча баца, малх тӀекхеча бала 240, 250 плюс ю шуна. Аль-Буракъ, шен тӀехь теплозащита, антифризный дона защита йолуш. Иза хилла, тӀехь Ӏаш валара хилла, МасӀуд. И чӀогӀа дона. Интересно дара, и Аль-Буракъ мичахь ю, антигравитация чӀогӀа изучить лаьара суна. Ну, Аллахьо цига хьалавогӀуш хилча, елла специально цхьа защита хила хиг ю-кх цунна, дуй? ХӀара дӀадоьдуш ду шуна, тоже Бухари, от того же автора, 5000, то есть 7517 ду шуна. Ибрахим, хьо дӀаволалли. Вот, допустим, и Аль-Бурак вац, Аль-Бурак, и технологии, вахьун ца язин, как, что мы бы уже на планеты летали там, нашли бы другие живые планеты, инопланетян. Технология ю-кх хьуна, между ослом и лошадью, ну. На других планетах. Технология хьан ца йийцина те? ХӀара, по-моему, цхьа кхин хьадис ду. ХӀара цхьа кхин хьадис ду, хӀара дешийтина что, давайте. Интересно ду шуна. Так, хьадис Бухари, 7517. Шарик ибн Абдулла слышал, как Анас ибн Малик, хьажа, Шарика, Анаса ша гуккху. Слышал, как Анас ибн Малик да будет доволен им Аллах, рассказывал о ночи вознесения посланника Аллаха из мечети Кааба. Сказав однажды: пророк, да стоит Аллах и приветствует, спал в запретной мечети ещё до того, как ему начали ниспосылаться откровения. К нему явились трое, и первый из них спросил, кто из них он. Второй сказал: «Это лучший из них». Последний же сказал: «Возьмите лучшего из них». И это произошло в ту ночь, и больше он не видел их, пока они не пришли в другую ночь. А их присутствие он ощутил своим сердцем, ибо глаза пророка спали, но не спало сердце его. И это было присуще всем пророкам: глаза их спали, а сердца бодрствовали. И они не начали с ним, подожди, и они не начали с ним разговаривать до тех пор, пока его не подняли и не положили возле колодца Замзам. А потом из них троих пророком занялся Джабриль. И тогда Джабриль рассёк его грудь между верхней и нижней частью, извлёк его сердце и омыл его своей рукой водой Замзама, омыв при этом его тело изнутри, потом принесли, омыв при этом его тело изнутри. Потом принесли золотой таз, постоянно золотой таз, золотой таз, золотой. И ма чӀогӀа дезаш хилла царна деши таз. Она стальной, медицинский сталлехь дина таз чу хьадаьлла ца мегар те? Ладно, это от меня. Ма бохуш, унитаз, золотой унитаз бохуш, аш. ЧӀогӀа дагахь ю царна. Потом принесли золотой таз, в котором находился золотой сосуд, наполненный верой и мудростью. И Джабриль наполнил этим его грудь и шейные артерии. А затем сжали его грудь. После этого Джабриль вместе с ним вознёсся к ближайшему небу. А, вот тут-то вот что-то происходит. ХӀинца цунна и шайга чу йоьттинчул тӀаьхьа, там, муй гина шуна кислород обогащать деш. Лёгкиш чу цхьа жидкость ду, кислород подавать деш, чу а дутти. ХӀу яри цхьа сон яц, как он по-научному называется? Летаргический сон. Не летаргический, муха? Летаргический, летаргический сон. Не, не, там по-научному, по-другому он называется. Искусственная кома. Искусственная кома. Не кома. Ну, иза ду и дела вот в этих перелётах фантастических моментах. Клиническая смерть. Ну, ладно, есть аш. Короче, ладно, потом посмотрим. Джабриль вместе с ним вознёсся к ближайшему небу. Астральная. Ибраим, по-моему, это анабиоз, если я не ошибаюсь. Да, да, анабиоз, да, ещё, да, по-другому. Анабиоз. Сабурна, что всё-таки Литургия, литургический. Хьажал, сейчас я. Бусалба бу бохучара иштта вай сайн разбирать дойта и шайн гӀуллакх. Ткъа иштта даш делахь-м вай кху ден тӀе дойла хиг ма децарий борз, ма дуй галдаьлларг. Ладно, короче, хӀинца ца каро суна, потом найдём. Короче, в это состояние ввести вай, и потом межпланетный полёт со скоростью почти световой или гиперпрыжки шуьца ештар. В это состояние ввести вай, короче, и лёгкие наполняют жидкостью, обогащённой кислородом. Вот, по-моему, что-то подобное. После этого вахна-кх, вахни, седьмое небо, хьалвечу. А, вот, гонча. Потом принесли золотой таз, в котором находился золотой сосуд, наполненный верой и мудростью. Вот и вера, и мудрость Бог, видимо, и кислородная жидкость, ну-ка специально. И Джабрил наполнил этим его грудь и шейные артерии. А затем сжали его грудь. После этого Джабриль вместе с ним вознёсся к ближайшему небу. То есть тут уже без Аль-Бурака версия. Это тот же самый автор хадиса, Аль-Бухари, и только от Шарикова передает. Постучался в небесные врата, и обитатели неба воззвали: «Кто это?» Он сказал: «Джабриль». Его спросили: «А кто с тобой?» Он ответил: «Мухаммад». Его спросили: «Он уже отправлен к своему народу в качестве посланника?» Джибриль сказал: «Да». Они сказали: «Добро пожаловать», и обитатели неба обрадовались ему, ибо они не ведают о планах Аллаха на земле, пока он не сообщит им. И на ближайшем небе он увидел Адама. И тогда Джабриль сказал ему: «Это твой пахан. Поприветствуй же его». Он поприветствовал его, и Адам ответил на приветствие, после чего сказал: «Добро пожаловать моему сыну, сколь прекрасен ты, как сынок». И как сын. И когда он находился на нижнем небе, то увидел две текущие реки. Вот откуда Фудзияма брал две текущие реки. Суна лахе доьсса, Ибрахим. Лахе доьсса. То есть, хьадийца? Оцу желудок чохь хилларг дона, H2O, два атома дона водорода и один атом оксигена. Главное, там сказано «своему народу». Смотри, тут вот интересно, в первой версии хадиса Нил и Ефрат были на седьмом небе, и ещё две райские реки там были. Джабриль объяснил, эти две райские тебе не нужно знать, а вот это Нил и Ефрат, они отсюда как бы, там они начинают свой этот начало. А тут, в этой версии хадиса, они на первом небе. Видите, то есть передатчик либо шарик запорол, либо тот. Может, протекают они через первое, да, исток. И аса хӀун боху, и вай хӀара уггар бух болуш, уггар бух дерг цхьа хӀун аьлла, мин аьлла бохуш дуьйцуш вац. Вот видишь, уже тут а бухан версии шу разные. И когда он находился на нижнем небе, то увидел две текущие реки, не четыре, как в первый раз. И не на седьмом, а на первом. Не техники и вообще российской техники, двигавшейся железнодорожным эшелоном. И сказал Джабриль: «Что это за реки?» Он сказал: «Это Нил и Евфрат, которые будут отсюда, а берут отсюда своё начало». Кхийтарий шу? То есть в этой версии хадиса они начало берут на первом небе. И вселенная чекъяьлла, первое небо дӀадолалой. Нил и Евфрат цигара хьадолалуш ду. Церан источник цигахь ю. Бухари хьадис. Кхунах ца тешаш вуй? Кхунах ца тешаш вуй, вообще саг хӀума лоруш яц, вообще хӀума бусалбина. Всё, хьадайа. Седьмой, да, цига хьалохача, хьахош ду дац, аса хьажа цига. ХӀинца ши хи дац, вот, два. Давай. Давай. Там главный посланник. Иччал шарик яц иза, ум шарик ю, я вож сподвижник ву, я Ӏаьнгар ду аьлла дуй цигахь. Ум шарик яц. Ум яц, цара ум ву. Ца шарик, свободен, ну, вар. Эх, короче, потерять йийру. Шарик ибн Абдуллах ву хӀара. А всё, окей, там. Да, очень бывшая жена юкица Ум Шарик волуш, которая предложила себя в качестве жены, потом они развелись, и она дальше оставалась цуьнан сподвижница, цуьнгара цхьа кхоъ дар, диъ дар бен хьадис дац передать дина, цундела баьчча вара со. Может, если она Ум Шарик, это мама Шарика? Dnipro River in the occupied Нет, там есть два разных Шарика. Result of a strike by Мегар ду. Хьажал, Цхьа ши дош ю. Это хьадис. Ма гуьйо, кефир ву, берсер. Хьадийца. Increased its strikes on the areas where the Хьадис дуьйцуш, аьлла боху цо, существует две бесконечности, аьлла. Человеческая глупость и вселенная, аьлла. Хотя насчёт второй я сомневаюсь. Вот. ХӀинца и санна долу хӀума тхан ламаз деш, Ӏамал еш, белха а боьлхуш ламаз тӀехь даггара лелаш болу вай къам дац, бусулба нахана юкъахь ала вахар вара хьо цаьрга иштта вахана. Бесконечно глупость аш лелаш. Царал чӀогӀа заводить деш, шу дуьйцу аьлла, у меня такие большие сомнения. Ладно, юха тӀехь дуьйцур ду вай. Возвращаемся к хадису. Джабриль, что это за реки? Джибриль, что это за реки? Он сказал: это Нил и Евфрат, которые берут отсюда своё начало. Затем Джибриль провёл его по нижнему небу, и он увидел другую реку, на берегу которой был дворец из жемчуга и хризолита. И просто у меня было такое ощущение, как будто он тебя немножко в угол зажимал. И он ударил своей рукой по реке и обнаружил, что его глина — благоухающий мускус. То есть это ещё не рай, это ещё первое небо только. Пророк. Задай сам себе вопрос риторический. Давай. Кефир, давай из что? Ца деза, бусулба нах ца беза, бусулба. Народ Ноя был, не был, он описывается весь, Ибрахим, цигахь. Народ Ноя вообще описывается там, вот такой народ, цхьанна меттехь, цхьанна хьадис тӀехь, вот, цхьанна гучуйоккхуш, и Ной аьлла, гучувоккхуш меттиг буй цигахь? ХӀинца хьовсур ду вай, и вай йиш йистхилийтина шу хӀун элира, вай шу? И хризолит, маршалла ду массаьрга, хризолит, полудрагоценный камень бледно-зелёного цвета. А, всё. Теперь буду знать. ХӀун яра сан? Дальше дӀадоьшу. И берсар, хьо Ӏа, иман слабый ду. Так, и он ударил своей рукой по реке. Благоухающий мускус. Пророк спросил: «О Джабриль, что это?» Он ответил: «Это Аль-Каусар, который припас тебе твой Господь». Иза хи ду шуна, Каусар. Про него сура есть целая. «Инна аътайнакаль каусар». Потом Джибриль вознёсся. Только вот непонятно, что делает на первом небе Каусар, который должен быть в раю. Цхьа жимма ца кхета, ладно, дальше буду. Потом Джибриль вознёсся с ним на второе небо, и ангелы сказали ему то же самое, что и в ближайшем небе. Кто это? Он сказал: Джабриль. Его спросили: «А кто с тобой?» Он ответил: «Мухаммад». Его спросили: «А он уже отправлен к своему народу в качестве посланника?» Джабриль сказал: «Да». Они сказали: «Добро пожаловать». Потом Джабриль вознёсся с ним на третье небо. И его обитатели сказали ему то же самое, что и сказали обитатели ближайшего второго неба. Потом Джабриль вознёсся. ХӀара иштта подробности ца йитича, жимма пропускать, аса юха-юха кхаьра дуьйцу. Потом Джабриль вознёсся с ним. Седьмое небо тӀе хьалха вай хьажа дуьйцуш дуй цигахь. На четвёртое небо, пятое небо, шестое небо. Ибрахим, и каждый небо чохь муьлш бу ала, муьлш бу ала? Я отслеживаю. Кхузахь хьа ца буьйцу, кхузахь хьа ца буьйцу, цӀераш пророкаш кхузахь хьа ца юьйцу. Джибриль вознёсся с ним на седьмое, и обитатели сказали то же самое, имена которых он назвал, и их числа тех, которых я запомнил, это Идрис, на втором небе Харун, на четвёртом, а тот, который на пятом небе, имя его я не запомнил. Ибрахим на шестом, а Муса на седьмом. Вот тебе, кхетий, Илон Маск. Уже кхузахь Муса на седьмой сел, я пишу, и нормально, и хӀинца реза ву со, хӀокхузахь уже юххьа. И серый кардинал ву аьлларг мила вара? И Альберт вара моьтту суна. Альберт. Хьо бакъ хилла. Так. Главное, там своему народу. Дальше, Ибрахим, тӀаккха. По причине того, что Аллах почтил его своим разговором, Муса сказал: «О Господь мой, я не думаю, что кто-то станет выше меня». Потом Джабриль поднялся с ним ещё выше. Ничего себе, уже ворхӀ сигалалла лакхара. Этого, ещё выше этого, о чём знает только Аллах, так что он вознёсся к лотосу крайнего предела, Сидр аль-Мунтаха. Сидрат аль-Мунтаха. И потом он приблизился к могущественному Господу величия, и он приблизился к нему на расстояние, равное длине двух луков, или ещё ближе. Ибрахим, это сильно. Аллах открыл ему. Перевод яра. ДӀавахар, кафир, дӀавахар. Аллах открыл ему в откровении то, что открыл и вменил в обязанность твоей общине совершать по 50 молитв в течение дня и ночи. После этого он спустился, пока не достиг Мусы, и Муса остановил его. Спросил: «О Мухаммад, что вменил в обязанность тебе Господь твой?» Он ответил: «Он вменил мне в обязанность совершать по 50 молитв в течение дня и ночи». Муса сказал: «Поистине члены моей общины». Ну, короче, и хӀинца дукха цигахь дӀадоьдуш. И торговля. Его облегчение для тебя и твоей общины. Тут пророк повернулся к Джабрилю, как бы спрашивая его совета относительно этого. И Джабриль сделал ему знак, означающий «да», если желаешь, после чего Джабриль вознёсся с ним к Всемогущему и сказал, находясь на своём месте: «О Господь мой, облегчи нам, ведь поистине моя община не сможет выполнить этого». И Аллах уменьшил количество обязательных молитв на 10, а потом он возвратился к Мусе и, ну, короче, дӀадоьдуш, остановил его Муса. Он сказал: «О Мухаммад, клянусь Аллахом, передаю своему народу, сынам Израиля, а что касается твоей общины, они слабее телами, сердцами, зрением, слухом. Вернись и попроси у Господа». Каждый раз пророк поворачивался к Джабраилю, как бы спрашивая его относительно этого. Джабраиль вернулся к Аллаху. Джабраиль не порицал за это, и пророк вернулся к Аллаху пятый раз. «О Господь мой, поистине моя община слабее телами, сердцами, слухом, зрением, так облегчи для нас». И тогда Могущественный сказал: «О Мухаммад!» Он ответил: «Я здесь, я готов служить, и я здесь и готов служить тебе». Он сказал: «Поистине мое слово неизменно». Вай 50 на 5 ваха а даьлла, юха цул тӀаьхьа: «Поистине мое слово неизменно. И это будет так, как я вменил тебе в обязанность в матери Писания». Вот в Коране, хӀара ду шуна. «Но за каждое благое воздастся в десятикратном размере, поэтому в матери Писания будет 50, а на тебе будет возложено пять». Опаля, это вообще интересно, сейчас открою. Ибрахим, рекиш хьахош дац цигахь уже, да? После пророк вернулся к Мусе, Муса спросил: «Что ты сделал?» Ответил он: «Облегчил нам. Он даровал нам за каждое благодеяние в десятикратном размере». Муса сказал: «Клянусь Аллахом, я передавал своим сынам Израиля куда меньше веления Господа, чем это, однако они оставили это. Возвращайся к своему Господу». И также попросил об облегчении. Посланник Аллаха сказал: «Муса, клянусь Аллахом, мне стыдно перед моим Господом от того, что я противоречу ему». Джабриль сказал ему: «Спускайся на землю с именем Аллаха». Представь, тут ещё и Джабраиль в этом задействован был. Короче, Джабраиль цигахь реза хилла, он поднялся бы, и слово Аллаха ещё раз бы, короче. И затем пророк проснулся, находясь в запретной мечети. Свободно, и затем проснулся Бог. И изменил бы неизменяемое бара слово ду. Дела, цхьа дика уьш бац, ну, школа, Голливуда, дика сценарий яра цаьрца, ну, ша дика. Просто бусулба нах полностью коьртош йогӀур ду кхуза Голливуде режиссерш. Ибрахим, собар де цкъа, ахь хьалха дешна долчу хадисега хьаьжча, мали, кхалли, хӀумма лой цара хӀинца ахь дешначул тӀаьхьа, может, ты пропустил, ну, и плод какой-нибудь, или там мёд, или вино, или молоко, хӀумма предлагать дой хӀокху хадис? Здесь не было хлеб да соль, да, церква. Это там было. Полное. Ибрахим, и Вознесение в 619 году хилла ю цуьнан. Уже Ӏайшатица Ӏаш хенахь хилла ма ю цуьнан, юй? Нет, нет, только через 3 года после этого он женился на ней. Женился, боху, я не знаю, короче, хьаелла начал. Только через 3 года, 622. Но и с Хадижей он не жил уже, Фатима уже была, да? Так, конечно, по возрасту хилийша шу да. Вот, это хадис ду достоверный, Бухари, то, что Хадижа, ой, Фатима родилась за 5 лет до его начала пророчества. ТӀаккха сопоставить дича, Ӏайшати хадис ду, Бухари ду, Муслим ду. Когда он целовал пристрастно Фатиму, дочку свою, Айша задаёт ему вопрос: «Почему ты так целуешь её в шею, там, в губы, там», дуьйцуш хаза дац, иштта ду иза, хадис ду иза. «Почему ты так её страстно целуешь?» аьлча, когда я был вознесён, меня угостили плодом. Этот вкус плода напоминает мне поцелуй Фатимы. Да, да, да. Да, да. Я когда вернулся, этот плод, которым меня угостили на каком-то там небе, он превратился в семя. Когда я вернулся, я оплодотворил Хадижу, и от этого семени родилась Фатима. Опаля, опаля, это вообще интересно, Махмуд. То есть Хадиджи уже нету в живых, когда он вознёсся. Получается, Опаля. И смотри, тебя вообще Хьо дика тӀехкхуьу оцу хӀуманна, ас цундела боху хьоьга и цуьнан и Аль-Бурак вообще цунна первый раз оцу игрушкашна юкъахь гара, а это что, оцу игрушкашна юкъахь, Ӏайшати игрушкашна юкъахь цунна Аль-Бурак гича уже, то есть он должен был узнать этого Аль-Бурака, как бы, то есть, Да, ну, да. Это его животное. Цунна тӀаьхьа хьо кхиъча вообще чӀогӀа дика хир дара. Давайте резюмируйте теперь. Ибрахим, резюмируй это. Смотри, резюмируем. По преданию, Фатима родилась за 5 лет до пророчества. То есть это 605-й, получается, по Рождеству Христову. Взлетел он на Аль-Бураке в 619-м. И там плод, который он там съел, благодаря ему родилась Фатима. И получается, что там вообще вот эта хронология абсолютно никакого ни начала, ни конец. Во времени, короче, полностью тупняк, полный. Ибрахим, мистику можешь дополнить? Давай, Берсер, подключай мозги тоже, вот, кхуза, ещё. А этот, в космосе время медленнее течёт, чем на Земле, можно там применить? Тесла мича, Тесла взорвается. Нет, это нельзя. Для него можно, а для нас не получится. Ибрахим, со ца кхетта, и как он проснулся, он гӀан гуш вари, Иуда? Алло. И дукха со цецваьлла, оццул и хьадийцина, варас ял, хьасан ваьлла ша. Ну, и бакъдерг дийцича, цхьа кинош чохь иштта дина, когда пришельцы там, и хьала, и, короче, саг полностью изучить дой, шадерг дан дой, юха а ваьлла, ваха хӀусс, потом раз ял, хьаметта вовху иштта. После этого. ТӀаккха цунах ца теша бакъо яц, кхин яц иза сега. Цунах хьо тешаш вац, полностью дӀаелла кафир ву. И маьждиг чохь самавелира аьлла, и ду-кх суна вопрос. Последнее аьлла долу и. Ибрахим, ахьа и цхьа цомгуш нах бац, психически больные люди. Вот у них бывают различные видения, галлюцинации. А как отличить пророчество от галлюцинации сумасшедшего? Обычно врачи делают. Это у кефиров, у пророку это нельзя никак применять. Инопланетянаш дӀабигна бохучара хуьлуш йолу ситуаци ю-кх цига хьавийча. Цара а дийца иштта, очухался там где-то. А царех хӀунда ца теша вай тӀаккха? Вот связанный деш хила мегий теша цо ду? Алло, хезий хьо? Хеза, хеза. Хеза, хеза. Маршалла ду массаьрга. Цхьа важный момент ю цу юкъехь. Своему народу бохуш, повторять ду цу юкъехь. А тот говорит, Муса говорит, я своему народу меньшее дал, а ты взял, столько большее дал. Своему народу бохуш, дуьйцу цара. И ду важный цу юкъехь. Очень интересно. Суна важно, люди Ноя откуда там, где-то. Ну, дело в том, что есть только две нации в мире, мусульмане и остальные. Ну, или вообще он люди Ноя, вот именно вот описывается, хьадис тӀехь хуьлу, у них там сказка тӀехь хуьлу, вот, люди Ноя описывается вообще, цхьана меттехь буй уж. Нухь пайхамар цхьана меттехь, в каком поколении он был, да? Каким он пришёл? Может, это человек отшельник, вай цӀера ваьккхина, юьртах баьккхина, может, такая ветка, может, туда пошла. И у него первая жена, наверное, воительница была, это кто-то из наших. Он и реки видел, он и водопады видел, цивилизацию, жал цивилизацию, да, он, может, там старую бабку заманил, ши, значит, цу вайна хилла хилар ду-кх иза. И сказку они сочинили, получается, если что, ман ладоьгӀча. Макрон, сказки. Макрон, Пхьармац дийцира цунах лаьцна. Цхьа явна, цхьаннах кхин карош бух бац бара-кх цо, цхьана Тора тӀе, цхьа хьахийна цхьа. Короче, суранаш чуй, цу юкъахь Къуръан чуй хьахийна хӀума эцча вац цо, Пхьармац хьадийцарехь. Жуьгти туьйра ду бахара цо. А может быть такое, а Осман Бог, он же описывает, они же его не как араба описывают, они его. Хаза вар, там, здоровый вар, там, вуьшта вар, вуьшта вар бохуш, цара описывать веш хьана. Всё равно же они же его по его внешнему виду, они же описывают этого человека. Так, ему до того безразлично, если да, нана, если ему, он ему безразлично, чтобы они в аду горели, так. А ша долу мана, ша ве гелсмани ши дӀавиг цуьнан ницкъ хилча, почему не было возможности, боху ду, возможно, этот человек видел у нас, вот на Кавказе, там, оккушинцы, по Европе, там, значит, человек прошёлся, там, юьртахь, махкахь ваьккхина волу. И мог такой человек появиться среди этих индейцев, боху ду, сам умный такой, выдумать себе. И такую женщину он нашёл, та еврейка по матери ма дуй, дӀадоьдуш так. Может, воительница первая, цуьнан зуда воительница хилийта, и ца хилла, ца хилла, ца хилла, Макрон, цуьнан зуда воительница ца хилла. Хьол да хилча, дуьненан хӀуманна и да хилча, та воительница ца хилча, та муха хуьлуш хилла, и цу вайна воительница, любой зуда тӀега, в первую очередь, знатная семья, любой. Цу хенахь зуда воительница хуьлуш ма ца хилла, Макрон. Всегда хилла воительница. Изначально любой туьйра хьадаста волуьйтуш, оцу туьйран юкъахь дуьххьариг зуда ю. Туьйра ма ду, дуй хууш, дуьйш. ТӀаккха важа туьйра ма дуй. Вай туьйра санна дийцина ду-кх иза хьалха. 80-е года мультфильмаш яц хӀинца, вот хӀинца дуьйш, дуй, цӀенна хьадоьшта, хьагойтуш ду-кх иза. Нам этот мультиках показывали. Суна мультфильмаш дагайогӀу, мультфильмаш, юха «Гостях у сказки», юха нах дела, юха цхьа электронный кино юкъаяьлла, «Мелофон» бохуш цхьа юкъаяьлла, иза. Вот бывает, вот это всё, цхьа как будто я вот это мультика, вот эта сказка, вот это видел, хӀинца суна дин ду бохуш, хӀинца хьадуьйцуш ду-кх суна, представляешь? А тогда мне этот мультиках показывали боху ду суна. Чохь шу нисса хета, ас дуьйцуш ю. И муха нислур ду хаьий хьуна? И вай Ӏаш долчу заман чохь вайна гуш болу дона, геройш, цхьа щиташ тӀехь хехкалш, куьйгаш дӀай-схьай а йохуш, дӀа-уьдуш-схьа уьдуш, юха вайна и гуш йолу кинош, вайна хезаш долу и сказканаш, и шадерг вай реальность ю тахана. Основываясь на этой реальности, мы тоже можем оставить дона, взлетел я на щите дона капитана, и долетел я, хӀун динарг бохуш. Но никто не поймёт, что за щит, почему он на щите летал. А мы-то знаем, что какой-то Капитан Америка летает на каком-то щите, к примеру, пожалуйста. Это наша реальность. А вот какая была реальность в их времени, какие, что мифы, вот эти рассказы, вот бытовали, мы не знаем просто, откуда они брали вот это, всю эту чепуху для нас. Для них это была реальность, которую повторял каждый или там очень умный. Вспомнил, как Маршал, блях мобилаш. Курс вести ви варяш, хӀунаш бош буьйцаш. Арбойн бацаш буьйцаш. Ноев народ ю, марша войла. Ноев народ вообще ю, яц цара. И дагадеана вара со, цунна жоп дала. Хьуна гӀулари бармац. Цхьана меттехь туьйранца, цхьана туьйра ду аьлла, хьадис ду аьлла. Вистхилла, и дагадеанера суна, и кху чохь хьахийнарг дара, когда его грудь, артерии заполнили вот это жидкостью, веществом. Криосон, вот это перелёт между планетами, туда-сюда, жаль, что лекция. ХӀун я из Ной жуьгтиш Вавилонехь рабство, цо Навуходоносорс дӀабиганчу хенахь, цигара, короче, стырить йина ю-кх цара. Вавилонский, шумерский легенды изначально, потом аккадчаш переработать йина, и Вавилоно тоже. Хьаялийна эци табличкаш вайгахь, эпос о Гильгамеше ю-кх, Гильгамеш ву-кх. Цигахь сих-сиха хуьлуш хилла и прилив, и хуьлий, и рекаш, шин юккъа ма яй и Шумери. Плодородный месяц олу цунах. Персидский залив чу кхечу. Прям на берегу Шумери оставаться дина. Церан иногда городаш затопить деш хилла, и хиш хьаладовлий. Оцу тӀера шайн школа мел йолу хӀума ма хилий церан, оцу шумерши чӀогӀа первый, как бы, цивилизацияш, цхьа ша йолу мел йолу ресурс, система, государственное устройство, религия, шайга йолуш. Ну, тахана санна иштта цивилизация хилла ю-кх цу хенахь тахана. Цхьа пакистанец санна, афган, хӀу ю иза, Америка муха ю? Иштта для всего мира Америка хилла ю-кх цу хенахь, Шумери. Ткъа шайн школа хилла церан, школехь доьшуш хилла церан, и кехат хилла церан лелош, глиняный табличкаш тӀехь шайн урокаш еш. Ткъа оцу тӀехь язйина шайн, и, может, церан иштта дин хилча санна, миф хилча санна, иштта дезаш юьйцу вайна. Вполне возможно, просто церан школехь иштта цхьа туьйраш, сказкаш, произведенеш ца хуьлу тахана поэташ язъеш, там, стихи, там, русская литература или ещё что-то цхьа. Иштта язйина, может, церан художественный произведение хилла мега, хӀокху просто казлапаш кариъна, цхьа Бэтмен, хӀинца кино кариъча муха хир дара цхьа, цхьа папуашан, цхьа остров тӀе Ӏаш. Бакъала Бэтмен хилла бохуш, цунах целый цхьа дин йо, дин, дуьне Ӏеха а деш, цу чу гӀулани цара, иштта хӀума хилла кхузахь. И цивилизаци, и хьаэцна цара, и цивилизаци йохийна, дехьа ерг йохийна, шайла цивилизаци йохийна, шен ден мер яхийтина. Юха, короче, иштта переработки дина, переработать дина и Ной аьлла жуьгтиш. Короче, шайна. И, может, просто заимствовать йина хила мега. Шайна иштта цхьа туьйра дешаш аьлла. Древнийнаш бац церан. Цара. Ну, в итоге Ной всемирный потоп аьлла, и хилла цунах. Ну, всемирный потоп хӀун ю, царна дуьйцуш долу дуьне, эцу шаьш Ӏаш болу и шайн газ яьжа, и гезра яьжа, и дегӀ-сегӀ болу, эцу хи юххера шайн дегӀ болу, сегӀ болу йиш йоцуш, оцу хи тӀе а летий, и карадеъча, и гӀу караеъча дац оцу хинах дегӀ болу йиш йоцуш, шайн эцу метте Ӏаш а царна, и весь мир, и цхьа шайн участок ма юй царна, для них это весь мир, потому что царна весь мир йовза, ца йовза, что у иудеев, что у мусульман земля плоская, тӀе купол тиллина, цхьа загон для животных, как бы, ма юй вай по этой религии. Богу йина загон для животных, парник. Даже вот Торан чохь цара далуш долу дош а, парник лелош хуьлу церан тахана, иштта как Бог установил там, в переводе муха даг ца до суна и дош, завод перевод хуьлу цунна, парник, иштта перевод хуьлу цунах. Короче, оцу чохь иштта избранный пастухиш хӀиттина туда-сюда, короче. Цундела иштта всемирный хилла кхин тӀаккха. Всемирный хьаэцна хилча, дуьне хьадоьллуш, хьадоьллуш мел доккха ду, тӀе-тӀе, тӀе-тӀе мел доккха ду, тӀаккха хиъна вайна, но миф остался как всемирный. Но тогда язуш хенахь всемирный потоп — это вот их участок был. Его затопили, а это для них весь мир. Потому что царна весь мир хӀун ю хууш ца хилла, мел ю хууш а ца хилла. И шайн уьстагӀий доцург кхин хӀума дойуш а ца хилла. Царна почти дерриг дуьненна цу хенахь. Иштта цигара хьаэцна ю. Значит, шумерский язык потерял полностью, шумерский язык дӀабаьлла-кх цуьнан пхьармат баьллий, тӀаккха оцу пачхьалкхе, шумерский мотт бац, хӀинца цхьа иштта хӀуманна дешнаш долуш цхьана къомах бу аьлла, связать бан мотт буй оцу шумерийн мотт. В данное время существующее. ХӀа, цуьнан родственный моттанаш дац, и уьш Ӏаш болу метте миграция хилла, семитский племенаш, жуьгтий, церан вородайш бу уьш, как бы. Цхьа Европе муха бу уьш чутаттабелла, иштта цига чутаттабелла уьш. Юха в итоге дукха большинство хилла уьш, юха в итоге царах верг цара хӀоьттина, в итоге бисина болу шумераш иштта жим-жим тӀетаӀовш цигара, Ӏайса болуш, хурийчаш бохуш, цхьа дакъа а даьлла царах. Оцу дакъе церан мотт царний вайх цхьа жимма хьакхабелла уьш вай кхолладаларан юккъехь, дакъа лаьцна-кх цара. Этногенез олу цунах. Хурийчаш, армянаш кхоллабалар юкъахь дакъа лаьцна цара. Иштта раствориться дина-кх цара, разные цу юкъе боху. В образовании других народов, этногенезе участвовать деш, короче, расселиться дина биснарш. Шумераш шаьш, как бы, церан мотт а, ша ма-дарра хӀума, церан родственник хӀума ца дисина. Но, естественно, церан дешнаш, потому что это цивилизация, церан дешнаш нахехь доцу дешнаш хила хир ду цаьргахь, соответственно, продукт хила хир ю цаьргахь нахехь йоцуш йолу, и научный продукт, культурный продукт, религиозный продукт, и вместе с этим продуктом цара елла йолу название царний, цӀе царний, наха хьаоьцуш цаьрга и цӀераш а, соответственно, хьаэцар ю наха дешнаш, церан мотт а цхьацца шай-шай меттанаш юкъе. А иштта церан мотт точно родственный мотт и бац. Письменности не было, ты хочешь сказать, в то время, да? Так, так, кехат У них было, у них была письменность. Кхетий шу, кехат мичара даьлла царна? Вот. Это значит, это вай дош ду иза или изначально, если это Шумерия, она изначально придумала, цо признавать веш ма ву, Ноев ковчег вуй цара признавать веш. Цара Ноев ковчег яц, Гильгамеш ву церан иза. Мел кхечу агӀор ю цуьнан истори, но всемирный, ну, Энлил бохуш. Богги, Ануи, Ануи кӀант ву и Энлил боху, Энки. И Ану, я Эл боху вала, дуьне дода араваьлла. Нах, типа, уже, ну, по ихней идеологии, дуьне кратер ю, кратер чохь золото добывать да, болх бан кхоьллина ду, генетически манипуляцеш йина адамаш. И вай шайн золото добывать деш, кхидеш, цивилизаци а кхоьллина, гӀовгӀанаш я буьйлабелла, уьш новкъарло йо цара, короче. Байа безаш, я. Слишком развиться дина цара олий. И всемирный потоп я араволу, и цхьаболу оцун кӀант верховныйчун. Вукхо важа спасти бан араволу. Цо иштта оцу Гильгамеша иштта ковчег е, корабль де олий. КӀелхьарваккха иштта оцу вукху дело, спасти воккху иштта. Корабль хӀума йой, иштта точно иштта и чӀегӀардиг дар, я хӀун яр даг ца догӀу суна, къиг яр и, я кхокх бар, и арахь веций, цхьа хан яьлча хьайна иштта, юха боху ца бохуш ца хуьлу, и бериг ю яц хьо юххехь. Юха ца багӀа, бериг ю, юха багӀа, значит, бериг кхин кара ца йина, юха беана бу и олий цхьа. ХӀума ду кху цунца оцу корабль тӀехь болчеран. И до цо, иштта лам тӀе, иштта латта тӀехь саца соций цуьнан хӀорд, и кема. Иштта хӀума ду-кх цигахь. ДӀаяздина ду церан, именно церан, дӀаяздина церан письменность йолуш цара, дӀаяздина табличка ю вайн карийнарг. Авраам лаха баханчу хенахь ИбрахӀима доказать дан существование. Шел археологи мелега и Библи, жуьгти, и доказать дан гӀерташ ма ю, в основном болх бина. Вообще, изобрести цундела мегар долуш. Но в итоге письменность ца хилла церан, письменность, валина, хилла, хилла письменность, хилла. Государство, у него чё, рунаш хилла церан, оцу индус цаьргара хьаьдина дуй, тӀаккха шумершкара. Ху? Индуш буй, они заимствовали что-то вот в своей мифологии, в своих сказках у шумеров. Шумеры же древнее были их цивилизации, чем у индусов. Нет, индуш, шумершица цхьа столкновение, конечно, торговый хилла церан, цара появиться динчул тӀаьхьа. Через Египет, Шумерия, Китая тоже йиъ цивилизаци ю уьш. Шумерия ю, потом Египет, Индия и Китай. Цхьа хи ду-кх цигахь тоже. Возле рек первый йиъ цивилизаци ю-кх уьш. И они торговали все. Соответственно, цхьа культурный обмен хилла хир ю церан. Но сама культура Индии, она арийская. КӀайн нах буй цара, бан чёткий кастнаш йина, тхо шу делой ду аьлла, брахманаш аьлла. Короче, делой мира оха создать дина, вообще тхо дохуш гича кӀорта вахьа бе аьлла, жёсткий условиш йина по сей день. Шайн вообще дехьа касти, дехьа вала йиш йоцуш, иштта дина ду Индия дерг. Ну, цхьацца мифологиш, там, сказкаш, культурный облик, и хӀумаш меняться дина ду царна, ну, ша тӀум ю, и кхинаг ю вообще иза. Это другая культура. Индия. Хуан Ци, Ганди, Ефрати, диъолнаг молнаг ду. Дерзбар, а? Минутан собарган бехк ца буьллуш. Намасте аьлла дош дари, иза персидский дош, иза индийский дош ду, персаш цаьргара хьаэцна намаз дина, а оцу индушна мичара даьлла иза аьлла, иштта и хатта гӀерташ вара со. Индуши маттахь намасте, поклон тебе боху ду, просто приветствие ю-кх. Намасте. ТӀаккха и авраамические вот эти религии, они, получается, частично что-то брали у индусов, и частично что-то вот из этой шумерской вот этой мифологии. Вот смотри, сама система авраамических религий, это её скелет, это зороастризм. То есть переработанная система индуизма, но на свой лад это уже новое возникновение новой культуры, агрессивной, преследовательской, нетерпимой зороастризма. Ши часть зороастризма хилла ю преследование иноверцев. То есть жёсткий навязывать еш хилла ю иза. ХӀинца тахана ислам динехь муха ду, даже ещё хуже ду зороастризмехь преследование религиозное. Цара первый пророк придумать вина цара, индуизмехь вац первый пророк. Зороастризм, Заратуштра ву первый пророк. Просто индуизм ю церан бух. ХӀунда аьлча персаший, индуший, уьш почти цхьа нах бу уьш. И они оба утверждают, что шаьш арийцашах хьабевлла бу. То есть цхьа некий мифологический священный предкаш бу-кх церан уьш, арий. Так, индуша, зороастризмехь, индуизмехь ши каст, ши направление богов ю враждующих. Девы, асуры йолуш. Девы отсюда дьявол, девы гӀунаш бу, асурш диканаш бу. С Персия. А вот Индия уже девы диканаш бу, отсюда цыганаши Дела, дьявол, оцунца догӀуш, дьяволлица догӀуш, вай Дела, Деуса кӀайнех, индоевропейский дош ду, индушанца дӀакхаьчча кӀайнех моттар дош ду иза. Церан уьш диканаш бу, Дели, Деи, Даи, это хорошие боги, дьявол. А асурш олуш берш, уьш асо, там, иштта хир ду-кх иза, уьш тёмный богаш бу. Но персаша уже Иранехь шайн зороастризм хуьлуш хьан цара просто хӀун до, девы вонаш хир бу, асурш диканаш хир бу. То есть, хӀунда аьлча, и отдельный болуш ма бай уьш, отдельный шайн цхьа хӀума кхуллуш бу уьш. Бух цхьаъ бу церан, хӀинца тахана нохчий, гӀалгӀай хилча, царна 40, цхьа ши-кхо эзар, ши-кхо бӀе шо хьалха вахча хьо, цига цхьа нохчий, гӀалгӀайш бац, цхьа хӀума дац. ТӀаккха. Тахана хӀинца цхьа наха гӀалгӀай хила веза гӀалгӀай, нохчичун нохчи хила веза, тӀаккха цхьа наха ву цхьа различие хила ма езий вайна юкъахь. Цхьаъ дац аьлла. Иначе вай цхьаъ ду, вай цхьаъ ца хилла, нам нужно какое-то различие, чтобы обозначить. Цхьа разновидность, хоть политический, хоть культурно, цхьа различие, цхьа къастам хила безаш бу вайна юкъахь, вай цхьаъ ца хилла. Вай ша долу хӀума цхьаъ хилча, мотт цхьаъ хилча, культура цхьаъ хилча, цхьаъ ма хуьлий вай, по идее, тӀаккха. Цундела иштта, и цхьаъ ца хилла, иштта шайнаг отдельно бовла цара, иштта просто хийца шайн дин юкъахь переворот хилла-кх церан. То есть одни боги проиграли, другие стали верховными, хорошими. Так, и Заратуштра веана церан провозглашать веш. Почти что единый бог ву-кх иза, дац, Ахура Мазда. 101 цӀе ю цуьнан, 101 цӀе йолуш. Цуьнан цӀераш эца Авеста чохь ван язйина ю, уьш ягарий уьш. Вот и тӀум хьаэцна цара, и пророк олуш йолу момент ю, Шумерехь вац пророк, там его нету. Но сама государственная система, зиккураты, те же самые синагоги, как храмы, как часть государственного устройства, религиозный институт. Вот и цигара хьаэцна цара разные легенды, мифы, хӀунда аьлча их предки уже, ас ма аллара, их предки наследовали Шумерии, Аккад кхоьллина цара. Шумери хилча, большинство хӀиттана, появилась аккадская цивилизация. А Аккад — это уже все семиты. То есть шумеры полностью исчезли, на месте Шумери появилась новая сила, Аккад. А они уже семиты, предки арабов, евреев, арамейцев. Они писали, Бармат, хьан деш юкъахь далахь, къинтӀера валахь, какой письменностью они писали, и вот слова, можно ихние, вот, дешаш, вот, дешаш стаг волуш, хилла йолу Шумери пачхьалкхе элпанаш юха маьӀна дала деш, маьӀнаш дуй тӀаккха, да, муха хуьлу иза тӀаккха? Можно церан цхьа зилх тухуш, цхьа иероглифаш санна, иштта цхьа точкаш ю-кх церан цхьа, Nike, кӀецан, хӀу ю иза, компани Nike знак яц, цхьа галочка санна йолу. Может, и галочка санна. Да, да, иштта, и точкаш, и треугольник йолу, вид ю, тӀаккха цхьа дуьхьа-дуьхьал иза, лекхахь цхьа угол. Да, и ю-кх, треугольник санна иштта хӀумаш яц, и ю-кх. Вот есть люди, которые читать могут, и вот как предложение прочитать, да, и написать. Да, есть, благодаря, и, например, тому, на другом языке они это бы произнесли бы. МаьӀна долуш. Ну, благодаря тому, что и силы иногда менялись там, завоевания были. Завоеватель всегда писал о себе на завоеванной территории. И желательно, пошла традиция от персов писать о себе на нескольких языках в одном и том же месте. Благодаря этой традиции мы расшифровали египетские иероглифы, Розеттский камень, один и тот же текст на трёх языках. Греческий, да, они полностью вырезали этот народ, так получается, они вырезали этот народ. Нет, они не вырезали. Да? Вот эти не вырезали они. Не вырезали они, просто, короче, растворились, ассимилировались в них. Так, тӀом ца бира цара просто. Ну, там историю гӀовшон дин къамел примере цара, которые вот бывают, цара вот сидят два человека, разговаривают, вот их диалектом, который могут человек, такие народы есть на земле, существуют. Нету, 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 нету. Если у них был, значит, разговаривали, но могли они раствориться, там, раствориться, ты не что, в эту, растворённые, да, через его ещё растворённый, просто сейчас информация по телефону, она быстро проходит. Алле, угар, лучный направление, а вот самый быстрый почта, это, и то он месяц, 2 месяца он переходил от самой цифровой почты. А сейчас по интернету можно онлайн, там, 500 поговорить. Так, мог бы это быть, вот цивилизованные люди, в Европе, европейские, вот Европе, например, Кавказ, шайга, цхьа Европе, примерно, вот Европой мы называем. Шайга цхьа горный, цхьа ялсмани ю хӀара шайга, цхьа дӀасаьрчи, вот сама природа ю хӀара шай, бух хӀара шай, там, хӀинца ас хьуна дӀагайта, ас да, ас боте вон, ас кешнаш ша сурт даьккхина, ас сурт койта дон. 498 год чарч долуш меттиг бора, поэт я уса дац. Так, как этот, вот, это получается, может, отсюда эти люди бывают, отшельники, значит, ну, экал совнадойла, вот, с Кавказа их изгоняли, они вон шли индейцами, придумывали какую-то религию, сказки, ю вайн дуьхьал, вай кхотарчу дац, вайн дуьхьал дойла положение юьйту цига, эгариш, и хӀума дагадоуьйту, оцу дийцар шуьниг ладогӀа волавелча дац, как нохчий хилийна цхьа. Так, иштта ду-кх и хӀума, короче. Нет, цивилизация однозначно, царна нет, там семиты. Африка ю, Африка жима сия болуш, смуглый бу, и смуглый кучерявый, на стыке белых и полностью чёрных смесь ма ю, ну, переходный, короче. Не чёрные они и не белые они, короче. Посередине смуглый цхьа иштта больше. Иза не стык ю-кх из белых с чёрными. Ну, они, тем не менее, А и цивилизация, правильно ж? Через письменность, например, разговором и через письменность след оставить, примерно, хули вот Урартах висин, вот, там какой-то народ, а юкъара елла иза, там, здрасте, за хьекъал долуш нах бевлла, бухлах буьйлабелла, хьекъалс бух. Вот, и це дешнаш, дойуш долуш дешнаш, я круш хуьлу, я эшкал хуьлу, я швабра хуьлу, примерно, нохчийн дешнаш дац, нохчийн язъян швабра, ну, нохчийн дешнаш хуьлу цу юкъахь, я там английский дешнаш хуьлу цу юкъахь. ХӀун ала, цу ца кхета со, ас жоп делла, хьо це мотт, цхьа нохчийн мотт буй, и ала, валлахӀи, иза эрна ду, ас. Да, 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 да. Тера бохуш ца хилла, цхьа тера бохуш ца хилла, цхьа нохчийн мотт бац, и шумерский мотт бу, цхьана вай дӀадахана, вай мотт царний дац иза, ас жоп делла валлалц собарне хила дац. Церан мотт юкъе дешнаш ду вайна хьадеана, через хуритов. Объяснить делать. Просто церан дешнаш ду вайна хьадеанарг, церан вай мотт бац цара дӀабеанарг. Цигара и ша и, хӀу иза, я цига дӀабаханаш, и цивилизаци кхоьллинаш, уьш бац, это не смуглые люди, на севере дӀабахана кӀайнахь бу, что египтяне, что шумеры, что в Индии. Это не они творили, не они создавали эту цивилизацию, они на это генетически не способны. И никогда они ничего, ну, может быть, какой-то там что-то может быть, но из того, что мы знаем в истории, к сожалению, единственные персы, которые считают, что они от белых, от ариев, вот они что-то там сделали. Остальные ни черные, ни смуглые, никакую цивилизацию, ничего никогда они не строили, они просто-напросто всегда либо торговали, либо грабили, либо нападали, в общем, и захватывали. А сами они цивилизацию никогда не строили, но разрушали ее. Любая цивилизация, где их больше становится, она приходит к концу, своему завершению. А там, где появляются белые люди, там всегда появляется цивилизация. Нравится это кому-то, не нравится, это устройство нашего мира, он так устроен. Иштта ду. Иштта цигара ша, дика кхуза дӀабахани а, вала однозначно бахана, и генетический анализ, в Египте фараонаш рыжий болуш бу. Туда шеко яц. Бисмилля. Пархат, молодец. Сейчас ключевые слова сказал. Аллаху Акбар, белые люди появляются, и там цивилизация. Пармат, текст яйтинера, почитай. Сегодня аш цхьацца хӀумаш вовшахтоьхнера, ас ИбрахӀимна хьуна скинуть дина шуна, почитайте. Маршалла ду массаьрга а, ларам, сайн Дела элча, марша вогӀийла, марша вогӀийла. Хьо хезча иман чӀагӀлуш, хьо телефон чу нур дац и лепаш, короче. Сразу иман чӀагӀлуш хьавогӀуш ву-кх со. Марша вогӀа, марша вогӀа. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Немецкий с каким-то, со своим. Хорошо, хорошо, хватит этого Дон Ахчи обсуждать, мы уже, по-моему, сейчас чат, посвящённый Дон Ахчи, получается. Марша вогӀийла, Букчу, хаттар де давай. Тесла, ой, марша, посланник науки. Массаьрга доккха мерза маршалла ду. Тесла, со хӀун атта гӀерташ вара, и мила и Трампи, оцу вукхан Илон Маске еш йолу разборкаш яц. И цхьа отводящий санна хетий хьуна, и процесс ша дӀаерзор ю, къаьда дийр ду аьлла, цхьа кхоссалийтан Трампо юха цунах гӀуллакх ца хилла, короче, хӀинца цхьа отводящий я гӀерташ, и внимание переключить я цара кегош пал хетий хьуна. Иштта хаттар дара-кх сан хьуна, хӀун аьлла хета? Суна иштта го, сайн иштта го дела бохура. Ца хета, потому что из-за вот этой свары капитализация Тесла потеряла 156 миллиардов. Это раз. Во-вторых, этот Маск в Твиттере написал, что за Эпштейн список, как педофил Трамп, короче. То есть ради отводящего такие вещи не делают. Это невозможно, нереально вообще. Цхьа не в тему хаттар дайтийша. Дело не в тему хаттар. Только не про Дона Ахчи, это уже меня эта тема уже коробит. Хьармат вуй те шо чохь ву, цунна дика хуур дарий. Оцу Къуръан чохь и македонский, и Искандер дороги бохуш. Иза хӀун дан хьехавеш ву, масийттаза, и хӀун дан вуьйцуш ву оцу чохь, цунах цхьа святой вина, и хеставар, и цуьнан хӀун маьӀна ду те уьш? Ну, иза-м Теслан гӀоле хаьа мега, и Александр Македонский схьахетар яц, цхьа чӀогӀа освободитель, цхьа культура яц, оцу перш, короче, угнетать беш нах, чӀогӀа цхьа иштта хиллачух тера ду-кх и цунах, хӀинца ю иза Афганистане легенда, хӀумаш, цхьа передача гинера цунах, чисто по Александру. ХӀинца а эца, Иранехь, цигахь а цунах лаьцна легендаш ю-кх церан, короче, цхьа. И просто легендашкахь иштта вуьйцуш цхьа чӀогӀа чувак хилла шатухуш. И вайнаг хилла ма ву и, короче, Аллах. Вай Дала, вайнаг вац Аллах, цо вайтинарг ма ву иза, цо вайтинарг бен иштта чӀогӀа хуьлуш ма вац, короче, аьлла, дӀа тӀеваьзна. Ой, хьо Ганнибал, да, да, Ганнибал, шорта ма хилла уьш, и македонский ца ваза. Да, уьш мича бойсана дӀавала. Именно персидский царь придумать дина ма дуй, хӀара дерриг персиш. И он именно Персидскую империю захватил и стал следующим персидским императором, как бы. Вся вот эта Казахстан, Афганистан и то, среднеазиатские республики, они были частью Персидской империи, и у них он как бы устаз, ну, вот типа такого, почти как пайхамар санна тагу. Египте фараон санна и ца вина цунна, хӀун ю, это если. Да, да. Город даже, да. Да, да, это, то есть он стал неким такой вокхаж или, не знаю, кунтхаж в традиции вот этих персизированных или персидских вот этих народов, для Персидской империи хилла народ сейчас, он у них как типа пророка сан почти что. Ну, дал свой возьми, как. Ну, Ӏарбой ма ца хили Персидская империя юкъа. Да, да. Ӏарбо, причем версия суфизма, скажем так, он как бы пророком считается. Не в исламе, а в исламе. Ӏарбой хилла, собаде, собаде. Ӏарбой хилла Персидский империя юкъа. Ӏарбош нис центре Персии, Греции, Римо и цӀа Римо хьайохуш, шайга хьайохуш Сири, Афганистан, меллиг, Греция, Александр, ю персаш дӀабоьллиг, Ксеркс, Дарий, цара Ӏуьйра Иерусалим, Египет захватывать еш, Греция захватывать еш, и шайга захватывать еш, персаш. А цу юкъа Ӏаш Ӏарбой бу, церан царство ю цигахь, Набатейское. Израиль ю цигахь. И за неё тоже постоянно персаш хьайохкуш, ю Римо цаьргара хьайохкуш. Тахана даже это оттуда до сих пор идёт Израиль уничтожить и Запад, и бохуш, Иран, противостояние, как тогда с греко-римской цивилизацией, и сегодня, короче, самяло. И буха бу оцу юкъа хӀинца. Царна хьа яьккхина, царна юкъа хила бу-кх уьш, цара хьабохий. Персидский импери юкъа йоьдуш, юха кхара римлянаш хьайоккхий, и Сири шайга царна юкъа йоьдуш. И в итоге эца пустыни дӀа чу а бахана цигахь, цхьа движение йина-кх цара. Записывал Коран персидский писарь обычно, потому что образование только там было. У арабов ничего не было. Это персидские писари, персидские эти, жугти, который персов как писарем был, например. Поэтому он у них там легендарный персонаж. Юкъе муха ца вохуьйту цо? Конечно, вохуьйтур ву. Коран составляет. Соломон, как Соломон, сан легендарный персонаж ма ву иза. Соьга хаьттича, вайн цхьа Ермолова Героевич муха хир дара, цхьа иштта хӀума ду-кх иза. С точки зрения арабов? Да нет. Персов, персов. Персов. Это не так вообще. Вообще в те времена народ или крестьяне какие-то, они как бы не участвуют в войнах. Вот с Первой мировой войны придумано, что бомбят гражданское население. То есть вражеские территории, гражданское население, и царна бомбаш етти, снарядаш етти, это так придумано. А до этого там как случается? Приходит такая армия, другая приходит, там рядом сёла есть, крестьяне, наблюдает за ними. Эти победили, всё, дань будем платить этим. Обычно так, короче. Эти победили, всё, дань будем платить этим. То есть какой-то тотальная война, идея тотальной войны, она началась с начала 20 века, то есть полностью гражданское население, чтобы оно, которое как бы технологически снабжает свою армию, их уничтожать, там, топить корабли, эти, вот это, бить по городам, заводам, домам, чтобы там был солдат, они за свои семьи переживали, у них стресс был, и нервничали, они плохо воевали, короче, пытались убежать, а они не в безопасности. А старые войны, они так велись. Пришёл этот Александр Македонский со своими, мел хилла цун, 20 тысяч хилла цун, Разбил Дария с его там, не знаю, 100-тысячной или 200-тысячной армией. Всё, он там главный. Ещё народу какая разница? Александр Македонский, Дарий, Дарий даже он там этот, у него гарем из тысяч баб, и он тратит очень много налоги. И вообще, короче, придумал. Дарий или Ксеркс, Тесла? Дарий или Ксеркс? По-моему, Дария он разбил, Александр. А по-моему, Ксеркс. Со дуьххьара разбить. Александр разбить винарг Дарий ву шуна. Ксеркс — это который с этими, с 300 спартанцев, Ксеркс, по-моему, имел. То есть он был уже Да, да, да. В другое время был уже. Дарий ву. Дарий был не один, кстати, Дарий третий ву, и там было Дариев этих, короче, пара штук, по-моему. Или тройка, или пара. Да, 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 верно, да. Так Ксеркс не того Дария сын, это другой Александр с разбитый, так, Дарий ву. Оцу авиацино дон хийцина дон ход ведения войны как массового убийства. Не, научно-техническая революция хийцина, потому что гражданское население играет значение уже. Снаряд еш бу уьш, снабжать еш бу, там дороги, инфраструктура. То есть с приходом науки ты понимаешь, что они будут бесконечно снабжать свою армию. Это, ты, чтобы победить, тебе надо мочить его гражданское население. Тесла и Илон Маск, да, цхьа роль играть еш вуй политики юкъацу. Ну, хӀинца и Трамп вац и воккхуш юкъе веана, до этого он, по-моему, вообще не лез в политику. Вай тахана Москва хьавалина и цхьа Царьград волуш юкъа цхьа мафия, олигарх православный, цхьа Крым а и лелош баркъ уьш. Цара хьавалина, чӀогӀа вадина лелош ма ву цара хьошалгӀа валина, Москва лелош. Мила, Маски? Макси, да. Маски, да, да? Да. Илон Маск. Ву, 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 Маски, да, ву России хьавалина. Да, удивительно. Хьагойтуш дац, короче, хьошалгӀа валина. ЧӀогӀа восхищаться деш Москвахь дац, интервьюш луш, дӀасаийш, вадина лелош ву-кх цара гойтуш. Какая-то мутная история творится. Да, да. Ну, дальше Нетаньяху вахан, вот Маск, он вообще в политике как бы не участвовал в этой кампании этого Трампа тоже. Цуно кибертрак чу хин ездит, деш дуккха къамелаш дийцар, потом вагонетка хахкинриш цхьаьна охин. Он что-то Нетаньяху говорил, этому Маску что-то говорил, говорил, и после этого он Трампа поддержал. А хӀинца и церан дов хӀунда аьлла, даже я не могу понять, ца юьйцу цига, короче, непонятно. Либо он поссорился с его этим окружением, ца дебилаш ма ю, гулгулел, Трамп, как сам дебил, собрал вокруг себя ещё таких же дебилов, короче. И церц, и хӀорш дӀаваккхий, хӀара дӀаваккхий бохуш, и эффективность правительства, расходаш уменьшить деш, церц довни ваьлла. Дальше, вот этот Илон Маск, он сторонник такой же парадигмы, какой был Стив Джобс. Яккхий компании, вот большие компании с десятками тысяч сотрудников, у них вот 100% те болезнью, они обязательно этим заражаются. То есть там появляется много неработающих паразитов. То есть какие-то люди двойную работу делают, а остальные что, кофе, меш, сахамш, ходят, что-то бумаги разносят туда-сюда, лишь паразит. И вот у этого Стива Джобса, который знал, что вот такая, так, карат хули и сан компаниш была вот эта, Уолтона. Метод был, короче, избавление от ненужных, неработающих паразитов. Он внезапно заходил вот на эту, не знаю, фабрику или вот учреждение, и первый тӀекхаьчча спрашивал у него, хӀун деш ву. То есть чем он занимается? Если он тот не мог объяснить, какую работу он в данный момент выполняет, он его увольнял. Иштта, короче, цӀанъеш, короче. И то же самое делает и Маск. У него тоже была такая же политика. Яккхий компаниш, их очень сложно им управлять. Там обязательно паразитизм. И потом паразиты притаскивают других паразитов, и вот так там всё это замыкается. И вот он стал этим департамент по эффективности правительства, и кхоьллан ша хӀинца да полностью дӀацӀаннару американский долга уменьшить дийр ду, расходы уменьшить дийр, ма вуй, короче. И он, представь, он зашёл в этот гадюшник, который столетиями уже, не, это там уже не десятилетиями, столетиями там он пропитан разными ничего не делающими паразитами и начал их там мочить, короче. И, конечно, его в конце концов выдавили оттуда. Цхьа шанс ма яц цига. Может такое быть, Тесла, хӀинца цхьа всё равно маско юкъ яхна йолу хӀумаш цхьа хьекъал долуш, он же шаьлла диочи, кхега цхьа хӀумаш хир ю-кх цунна цхьа в своём. И у него существует кнопка самоуничтожения. Может быть такое? Нет. Во-первых, ты одну ошибку сейчас совершаешь, как и, наверное, многие эти люди, которые это не знают. Маско йина цхьа изобретение яц. Он визионер, предприниматель, интерпренер, визионер. То есть он, короче, хӀинца электромобиль, иштта хууш ма ю, 100 лет он есть, короче. Он просто как бы, нет, хӀинца электромобиль свой перевести, он и хӀума дац, вот, производство наладил, вот, людей нашёл, это сделал, сам там ночевал, 24 на 7 арца волуш, пока это массовой продукции, то есть и своей работоспособностью, и идеями. Идея посадить вот этот ракету, короче, возвращать, это тоже не его идея, он не изобретатель. Это он ещё в 90-е годы на хаус видео, хаус ещё, НАСА был, инженеры были, которые это придумали, и там у них был проект такой, X, и он сажался на это. Потом НАСА закрыла это, закрыла им финансирование, они остались без работы. Уьш хьа а бахкина, Маско цаьрга яйтина. То есть он как бы перспективные идеи, видите, в перспективе го, ши ахча царна рисковать, иштта хьалаваьлла ву и, короче. А сам оха цхьа аппарат придумать йина или что-то, иштта и хӀума деш вац. Но он разбирается, физик ву, электронщик ву, он всё это разбирается и способен контролировать. Обычно чиновник цхьа хьа а валина, а вот дича, он не в курсах, и его эти дурят сотрудники. ХӀара еш бу шаьш, важа еш бу шаьш бохуш. Ахчанаш хьа а йидош, и вот так, короче, тянуть еш. А это, его невозможно надурить, потому что он разбирается в этом. То есть он как бы и крутой предприниматель, способен будущее прогнозировать и способен контролировать вот эти большие предприятия. Вот этими тремя вещами и империя Маска, скажем так, я способность. А так, цхьа хӀумаш придумать еш стаг вац. Это делают инженеры за него. Он просто контролирует это. Да, и да, хьавалин, и один дело, буквально, там, Москва, да, да. Я думаю, я думаю, там дагадошин, короче, вот этой связи Трамп и Путин, им нужен какой-то посредник. То есть они не могут по официальному каналу это говорить, потому что там это всё записывается, как, не знаю, как в библиотеку Конгресса, наверное, ложится, хӀара иштта элар, хӀара элар бохуш. То есть неофициальный контакт, для этой челночной дипломатии нужны какие-то посторонние люди, которым и эта сторона, и та сторона доверяет. То есть это может быть Беннет вар и, Нетаньяху вар и, потом цхьа хӀун яьнна кхор вар и, потом хӀара вар и, важа вар, третий. Люди, которые на самом деле как бы, а тут идеальный человек. То есть хӀара Маск, да, он своего сына не продаст, конечно. Значит, что-то он там пришёл, как что-то сказать, передать или выяснить от Путина, взять и обратно понести, и тот скажет туда, и, короче, для чего-то этого использовать. Чисто чтобы Времена скороходов. Передалка хотела как бы просто используется. Времена скорохода, голубиная почта, да, возвращается. Да, нет, не в этом дело. Доверять это, технологии или технике они не могут, потому что это вне их контроля. Вот, Тесла, я хотел спросить, неужели в 2025 году нету такой технологии, которая позволяет хотя бы переписываться по-настоящему анонимно? Позволяет, позволяет. Только Путин, например, будет говорить с этим Трампом. Цигахь связь налаживать еш цхьа саг ву, цигахь протоколировать еш. Президент говорит с этим, это боху, саг ду цигахь, короче. То есть вот это неофициально должно это передаться. А вот неофициально яц технологии, телефон, СМС, ММС. А как ты гарантируешь это? Неофициальному, например. Он что, разбирается в технологиях, вот Трамп, вот, чтобы знать, что вот точно, зуб даю, балга, я ему даю телефон, сим-карту, и то же самое Путин. Ага, вот зуб даю тебе это. Откуда они знают, что это действительно, это, что там никто слушать не будет? Они же государственные эти рабы. Под государственным этим контролем и рабы этой системы, скажем так. какой-то родственник так, суна иштта хетар, иштта хетар, официально олуш дац, протоколировать деш дац, он и дуьхьал тоха йиш яц. Ты ему это говоришь, что да, он говорит, и бахар цо, и бахар что. Всё. Это отлично действует, действовало во все времена и сейчас действует. Даже Баров, мы вернулись к этим почтальонам Печкиным. Не-не. Доверительные лица. Например, этот, падишах вац, он, например, захочет выяснить у эмира Катара, например, эмира Объединённых Арабских Эмиратов, вот можно там для моих родственников какой-то там, не знаю, бунгало и принять бийр буй аша. Он не может взять телефон и позвонить этому, и начать это говорить. Там ФСБ, Ханкалы всё слушает. Как он может это сделать? Во всех дырках тузики сидят. Да, да. Как он может? Он может это сделать через какого-то своего этого доверенного лица. Цун кӀант хуьлий, цун деваш хуьлий, всё. Иштта, короче, поговорит с ним за этим, за столом, короче. И тот поедет и намёком передаст, иштта лууш вара аьлла, что и получит ответ, и привезёт его. И всё это случится вне контроля ФСБ. То же самое и здесь. Дагадеара-кх суна, тахана цара гучуваккхале, цхьа хӀума дахьаш веана он 100%. Просто так ца веана он и Тесла циге, да? Чтобы спекуляций не было, они как бы открыто делают. Когда ты хочешь, чтобы люди что-то не нашли, положи это на открытом месте, бохуш. И хӀума ду-кх, и санна, короче, пусть это будет публично, как типа публичный визит, но на самом деле там что-то там за сценой. Что голубь, допустим, или Аль-Бурак? ЧӀогӀа объединение ю цо, цунна йинарг дац кхоьссинарг конкретно дуй, тера и раскрутить ца деш, таппа, хӀунда, хӀун деш бу ма аьлла суна. Ну, цигахь и воцург дукха нах бу, и раскрутить да, инзар ша верг ма ву цигахь. Кхин цхьа хаттар дара сан. И уьш бац, и американцаш бац хӀинца, Запад, Европа хьалаьцча, уьш а цхьа шайн цхьа стабильный жизнь а йолуш, цхьа из поколения в поколение, цхьа Ӏаш баха а бехаш, цхьа хьайогӀуш, цхьа более-менее стабильность йолуш нах бу. ХӀара Путин хьайрваьлла, тӀаккха хӀокхунна терять нечего, хӀокхунна насчёт там атомного удара, туда-сюда бохуш, цхьа намёкаш ма йой цара, мир приблизился, мы каждый день приближаемся к уняданиг бохуш. ТӀаккха и меттавала ван гӀерташ, цхьа къахьоьгуш хуьлуш буй уьш, иштта хуьлий и тӀаккха со стороны, иштта го-кх суна, хӀун аьлла хета? То есть у этих нормальная жизнь, а здесь есть орчья жизнь, там орки в своём Мордоре непонятно чем заняты, у них главная цель — убивать и захватывать территории. И вот это разумное так называемое человечество пытается остановить вот этого главу этих орков, чтобы он перестал убивать людей. У меня более банальное, у меня более банальное объяснение, тривиальное, скажем так, объяснение этому. Во-первых, цаьршинна действительно дов даьлла, и дов даьлла Путин кхеравелла. То есть ему вот это дов между Маском, самым богатым человеком, и между президентом Америки, самым влиятельным в мире человеком, не нужен. То есть ши ма вуй цунна как бы на Путина трудиться деш, не покладая рук. Так, цаьршинна дов даьлча, это Путину не нужно. Так он их, скорее всего, это с целью помирить их, и ему нужен вот такой медиатор. То есть Путин схьакхайкхинчунах тера дуй, чтобы передать Маску что-то, либо машар бе. Возможно, и Трамп тоже передал по своему каналу Путину, что дохко ваьлла, что с ним поцапался, короче. Пусть он это. Пара алиаса генца, дешо дала. Короче, и вопрос делира цунна, муха считать. Я считаю, что Макс просто перенервничал, он много работал, он извинится перед Трампом, я думаю. Просто на нервной почве он это проговорил, бар. Муха это. Ага. Путин ши главный, ши Вот так, на абсолютно. Западе. Наши багарчук, короче. То есть, что он там, Да, да. как он делает, мы не знаем, в этом механизме, что, но, видимо, именно для этого. Короче, ма бахара, Цхьа передать, хӀумаш передать, вай хьакхийкхина ву, короче. Использовать как почтальона, да. Посредника. И ши а Путин имеет возможность потопить обоих, дон, компроматом. Да нет, эти компроматы не работают. Компромат работает, когда и компромат йолу стаг вуй, цуьнгахь керахь власть ца хилча. Или там структура государства так устроена, что есть независимый суд, который может любого в этом государстве взять и, короче, замочить. Так работает компромат. А когда вот ты, там главная власть, это ты решаешь, какие компроматы доказательства считать доказательствами, а какие отвергать, короче. Это болх ца бо цо. Никакой компромат на Путина, например, не работает. Ты можешь мешками его привозить, а кто будет компромат на мичахь ду независимый суд, который пошлет этот, не знаю, воронок и заберет Путина из Кремля? Его не существует. Сахих дац эр ду, сахих дац, достоверно ду. Вот, отличное сравнение. То есть они, иджма решает, что сахих, что не сахих. Поэтому все эти разговоры про компроматы Путина на этого, на Трампа, это, скажем так, пользу бедного разговора, на мой взгляд. Они скажут, это провокация Кремля. Всё. Мог он прийти посланием, что баллистику отключим, там, спутники, кедек, кедек, и будем передавать, если 2 миллиона дрона Украина способна выпустить в год, каждый адмана баллистик, интернет хуьлу, Россия управление ца хилча. Возможно, это связано. Возможно, это связано с этим спутниковым этим навигацией, но украинцы не используют, баллистики не используются, это как бы изолированные системы, там так называемая инерциальная система наведения. Ютига, плюс еще, ну, GPS это, конечно, ненадежно. В наше время GPS давится на раз-два. Там есть инерциальная система наведения и по фотографиям. То есть вот меттиг, фотография в головке ракеты находится, он в памяти сравнивает, хӀара меттиг юй, яц ю. Может, даже радар яц, с большим разрешением, радаре царна, и вот тоже такая черно-белая фотография высот, ее тоже сравнивают. А инерциалка в любом случае, ну, плюс-минус там километр, например, или 500 метров, он цига дӀакхача, вот, цхьа проблема йоцуш. Это изолированная система, она рассчитывает шен лазерный гироскоп, там туда и узуш, сюда узуш, и все эти поправки вводятся в реальном времени, и он знает, где он находится без всякого GPS. Но там плюс-минус идут всегда проблемы. Плюс-минус там сотни метров. Тесла, хьаьта дийцира вай. Но всё равно я тоже считаю, что ядерный удар бохург дуй, хӀунда аьлча Путине дуккха хадаш ю, хӀинца дуккха влиянеш ю. И ядерный удар йинчул тӀаьхьа уже всё, все ходы заканчиваются, уже шаьш загнать беш бу. Цул тӀаьхьа кхин цхьа вариант хир яц. Но ядерный удар йийр ю бохуш, и суна. Тактически йийр ю хьуна, стопроцентно, сан прогноз ю хьуна, иза тактически хир ю аьлла. Цара тактически йийр ю хьуна, и они им полностью вот этот баллистику, всё они, вот то, что связано с компьютером, это они всё им отключат. Всё, они уже, у них уже цхьа условия не будут, они жёстко эр ду цара уже. Кхетий хьо, или шу союз конкретно, или оха дӀа тӀехуьйсуш ю шуна, там, там 5-10 минут разрушение будет, и всё, там закончится. И вот это дохуш должен, тактическое должно быть. Почему они просто мы на что способны мы, они самоподрывом они могут сделать, русские. Вот Путин, ну, он может сделать самоподрыв, просто показать, что он способен на это тактическим. И ему баллистику отключат. Макрон борш йоцуш мо, дуьнен борш, цхьа мийр яц цо. Хьан тухур ю, хьан тухур ю, ца кхетий, кто нанесёт ядерный удар и кому, по своим, кого, например, понятно. Например, Путин может нанести удар по своим, по, там, Новгород, хули, как бы, тактическое такое применить. Раз там Украина влезла, там, и они ударили тактическим оружием, понял ты? Так, чтобы мир, ага, если они способны на этот, и они на другое будут способны, зашугать, чтоб. Подожди, не понял. Ты имеешь в виду, что взрывы на Каширском санна Путин шайн-шайн тактически туьха, украинцы туьха, аьлла, царна тӀе хьажийна, начнёт типа ядерную войну. Это ты имеешь в виду? Нет, нет, я говорю, сами русские, они применят накопление, например, на своей территории, которые, например, украинская армия там собралась, да, и они применяют тактическое ядерное оружие, там большая масса военных вылезет, но они это делают на своей территории, земли, на своей российской территории, не на территории Украины, а по своим, как бы, чтобы мир вздрогнул. Оккупированная, нах хетар боху, оккупированная. Да, да, да. Нет, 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 это Новгород оккупированный, ма яций, например. Так и Фактически, вот ты, Макрон, представь себя на месте этого Макрона и вот этого Мерцеля, там, не знаю, Джон Стармера, западный какой-то лидер, попробуй себя в этом. Вот ты приносит доклад, breakthrough news, там, breaking news, вернее. А, срочная новость, Путин нанес удар по Новгороду тактическим ядерным там, боеголовкам. Все. Что с тобой случится? Кхерлур ву хьо или что? Или какие твои действия? Ну, я-то своей чудечи, мои действия будут примерно, если у меня есть такая возможность, отключить. Маьркаш ламаз хьалха ду, Ибрахим. Интеллект все равно, в основном, яшчул цара хӀума шайга на искусственном интеллекте ма ю цераз. Ах, там же может быть какой-то запчасть, там, представь, сколько операций ему лететь надо, чтобы батарейка не села, там, дукха хӀумаш ду-кх цу чохь, там, хьекъал цу ма ойла ваьлча, чу дезаш дерг дукха хӀума ду-кх. Они могут, короче, например, раз вылетела техника, эта техника, она сама как бы возвратилась, может быть. Такое они могут сделать, аьлла хета суна, да? Это украинцы, Не, не, я именно вот это, по этим делам технологическим профессионально разбираться, Дом. То есть это моя как бы профессия. Но вы, как ты говоришь, вот ты на месте западного лидера, ты узнал, что Путин сам себе, короче, в ногу выстрелил, то есть шаьши ядерку хацо. Какие твои действия? Кхелу руха, что он сам себе просто жить все равно, он, например, осталось ему сколько-то, может, чтобы, может, я зашугаю их, может, они зашугаются, а такое у него понятие, я по своей территории, как бы, я могу по своей территории, он, они, сброс для Европы. Запада. Нет, реакцию Запада я спрашиваю. Вот Путин бросил на это, на русню шен хацо, хьо западный лидер, что ты будешь делать, как ты отреагируешь? Испугаешься ты и скажешь украинцам: «Сдавайтесь» или что? Куда да? Ну, да, так, уже я буду знать, что по себе творю, и у меня будет ответная реакция, или я им за что-то отключу, я что могу, да, технологии, там, в Европе технологии, вайн хууш ю, ты едешь, любой вокзал чу вахча, цхьанна дас кехат ца вахча, телефон тӀехь билет чу дуьйш, хьай дӀалелаш ву хьо. ХӀунда лелаш ву, хӀунда аьлча, хьуна тӀехь хьо Это все понятно. Ну, примерно база, вот так, технологию, там, по камеру можно выследить, там, другое, вайн, там, вайн, хьагуш долу, вайн, хӀума, мозий ду примерно лелхаш. Там, хьагойчу технологию, хьо валахь, так, хьуна чӀогӀа хаа дезаш ду кхуьнца. Мози лелхаш долу, мози долу американцы. Мелханью бомбу сбрасывают, оттуда жуки выходят, раз, там, дерево или куда-то прилипает, ждут объект, в камере объект появляется, и жучок идет, и вот прямо над головой взрывается. И он ждет, что, например, я это 5 лет, 10 лет хьалха сайн хеззий, сайн гиний хӀумаш ду аьлла хета суна телевизор чухула. Не, пока тебя, никаких жуков там этого нету. Есть маленькие дроны, там маленький микродрон, там демонстрация есть, еще там 3-4 года назад она была, и дрон, это я с чучелами, эти, и он держит, короче. Это ничего такого сейчас в серийном производстве нету, никаких отключений нету. Китай югаспи поддерживает, деш, и интернет, и телефонии, и массу технологий цара Китайш поставляет, деш. Иначе он уже пропал бы там и интернет, и это. Там у Китая своя изолированная операционка, они от американцев не зависят. И Гаска тоже на это переходит. Ца, цига ца. каких-то отключений. Единственное, что американцы могли сделать, и они сделали уже, ещё при Байдене сделали, это Windows яц поддержка из России. Всё, и какие-то там SAP, и промышленные ещё яц управленческие программы, ещё тоже, они тоже из этого покинули русню. То есть это иштта бен кхин хӀума дац цига, цхьа а цига, чтобы ракеты там отключать, им, чтобы вокзалы им отключать, этого нету, и тем более русня всегда управляется гибридно так, то есть современными, но и не старыми технологиями. Да, боевой комариш мичара ю тӀаккха, боевые комары, цара вот. Они же, наверное, с чего-то русские взяли, может быть, они что-то, они узнали об этой технологии и поспешили их назвать такими. Тоже вот. Не, да, боевой комариш пока я. Вообще, ты знаешь, я тебе одну вещь скажу. Проблема вот этих нанодронов, нанодрон, да, штука, ты сталкиваешься там с кучей проблем. Во-первых, а процессорный хьекъал долуш хила, он размер есть, он много ватт, киловатт энергии есть. То есть и жимича, и Ӏовдал хир ю, то есть ты не сможешь снабдить искусственным интеллектом маленького дрона. То есть чисто из-за энергетических проблем и его размера. Это раз. Второе, хьо цунна, короче, и летать, да, сюда какое-то время, если батарейка жима хилча, он там пролетит, ну, сколько он пролетит? 2-3 минуты полетает, всё, потом и литий аккумулятор, и он, и всё, и он упадёт. То есть у него должен быть какой-то ещё не изобретённый суперисточник энергии, раз. То есть и плотность транзисторов, и эффективность его, она тоже должна быть на таком непрецедентном. И при этом всё же, оццул хьан хӀумаш цунна хилча а даже, ты заметил, что в море не бывает мух или комаров? Потому что ветер их уносит. То есть один должен дрон, да, он такой же, из-за его чисто физического веса, он также из-за ветра, то есть моху, да, ты не сможешь такой ему снабдить его таким двигателем, как большой, это там, доккха дрон или самолёт, чтобы он противостоял ветру. Его ветер просто унесёт к чёрту. Из-за того, что он малюсенький, как он уносит комаров и этих. Тесла. Да, и мух. Тесла. Плюс ещё, то есть там много технологических проблем. Цхьа нанодронаш, микродронаш в виде мух, да, есть эксперименты лабораторные, но чтобы там реально болх а беш, долго летать деш, погодным условиям противостоять деш, связь йолуш, искусственный интеллект йолуш, это фантастика ещё далёкого будущего. В России же климатическим оружием в основном Европу пугает в данное время цара. Чохь шайн общий кухонный разговор же ду кхой. Даже правительство охьахиъчи, цара деш долу къамел цу тӀера Ӏама ду тӀаккха. Россия пугает всех ядерным оружием. Ничего другого у меня нет. Новичком ещё пугала тоже, да. Химическим оружием, но ядерным в основном пугает. Цара дона SWIFT, первый вопрос, дон. Второй вопрос. Проскочила информация, что Китай выпустил батарейку ядерную на 100 лет. Цхьа хӀума мегадали не по теме. Ядерный распад батарейка ещё, но мощность слабая, там нановатты, микроватты он выдаёт. То есть мотор, я собственный вес не поднимет. Даже половину собственного веса не поднимет. Тесла. Шу кафирский цхьа дуьненан хӀуманаш дац, уьш а доцуш, цхьа серьёзный бусалбанийн хӀума. Кхаьнне юй, эхарт хӀуманаш. Цхьа жима хьош вара со, и я про семь небес хотел выяснить просто. Попросил у ИИ концепция семи небес, у кого ещё там. И он меня тут раскрыл некоторые вещи, и тут одно интересный момент в индуизме мне открылся. Короче, семь небес в исламе, иудаизме, христианстве, индуизм. Концепция семи миров. Лок, верх. Верхние миры, Бхулока, Бхуварлока, Сварлока, Махарлока, Джаналока, Тапалока, Сатялока. Вот интересное открылось. Да, отметь кела, Ибрахим, что интересно, он индоевропейский мотт было. Бакъдолуш, что у нас там 30% от индоевропейцев. Пармат об этом говорил. А нас посунули в какую-то отдельную группу языковую, и из-за этого забыли. Джан юкъе дарьяй хилдаца. Удар вай мотт царна совпадать деш ду. Локха, лек, выше, высоко. ЦӀу локха. И причём по такой же технологии, что и у нас. Кхан, лам, ула бохуш. И санна. ЦӀука. Там вот по такой же схеме. Там ещё есть момент, и самый древний бог, ну, хӀора религии, цхьа эволюция хуьлу-кх цуьнан, периоды бывают для египетской религии, для индуизма, для ислама тоже. Цуьнан вначале муха яра, потом как он менялся, до чего он дошёл. Цуьнан изначально бог и хила ма вуй, Мехр, Михар, Митра, Малх, солнечный бог. Потом уже последний, Сурья, хуьлу-кх цуьнан. Сол, Сурья. Короче, тоже, типа, бог солнца, но он за этим Мехар идёт. Церан богаш и ма юй церан, ездовое животное священное. Разные изображать ду цара уьш. Вахана олу цунах. И тӀехь бог лелаш волу животное, и там слон, летающий орёл, кхин вахана. Там бог тоже есть такой, Вахруна яри, Вахуна яри цхьа. А само животное Вахана называется, Вахан. Вахан. Потом в этих, в джантийской космологии тоже слоится модель Вселенной с разными уровнями, включая небесный. Вавилон и Месопотамия. У шумеров Вавилон небо делится на несколько уровней, часто на три или на семь. Верхние уровни ассоциировались с богами Ану, Энлиль и другие. Средневековая философия, алхимия, в астрологии, алхимии, особенно под влиянием Птолемея, существовала идея семи небес, соответствующих семи планетам: Луна, Меркурий, Венера, Солнце, Марс, Юпитер, Сатурн. Другие культуры. Да, Птолемей, Птолемей мой, который христианская церковь придерживалась аж до самого этого Коперника, геоцентрическая система, это птолемеевская система, она так и называется. То есть Земля в центре, а Солнце всё вокруг крутится. Да. Имам Бахар, семь небес, это просто плагиат очень, и арабские эти семь небес на бураке. Нет, там они у иудеев тоже в начале. Я не зачитал. У иудаизма в Талмуде описано семь небес. Вилон, Раке, Шехаким, Зебул, Маон, Махон, Аравот. В христианстве прямая концепция семи небес в канонической Библии отсутствует, но есть апокрифах и мистической традиции. Упоминается в апокрифе Вознесение Исаии и в некоторых гностических текстах. Идея третьего неба, в которой был восхищен апостол Павел, намекает на иерархию. И мы читали. И вот вывод от ИИ. Концепция семи небес — это древняя универсальная идея, которая может означать уровни космоса, духовной сферы или иерархии божественного мира. Встречается в авраамических религиях, ислам, иудаизм, христианство, а также в индуизме, джайнизме и древней астрологии. Ой, хочешь, ну, короче, это. И вот и индуизм, чуть-чуть тоже скриншот, если кто хочет, может смотреть. Ибрахим, кто знает, невооружённым глазом сколько планет можно наблюдать? Ну, наверное, семь всего. Что ты, Аллах, как бы, наверное. А восьмую, это типа Меркурий не видно или наоборот? Восьмая, это, по-моему, Уран, за Нептуном который. Кстати, эти, Пира. Кстати, эти оболтусы неправильно восприняли эту легенду. У них семь земель, это на этой же земле, в воде, над водой семь земель. Короче, кит, внизу семь земель, потом семь небес, над седьмым небом трон, и на троне Аллах. И ад находится в самом низу седьмой земли, короче. Вай нохчийн маттахь планета бохург сайрат ду. Нохчашна хӀун хууш хилла планеташ вообще юй, цунах сайрат ала дезий, масех эзар шо хьалха? Нохчашна тӀурнени юй хууш ца хилла, Масад. Космосах тӀурнени ца олу вай. Цундела хууш хилла хир ма ду вайна. А цигахь сайрат юй муха хиъна царна? Сан хетарг. Вай лаьмнашкахь гуш ма хилла уьш. Вай лаьмнашкахь чӀогӀа дона Ӏарж ма яй, цхьана засветка йоцуш. К примеру, дона, хьакхетта болу малхо дона, бутт санна дона, хьагойту планета. Цуьнан агӀо юй, хӀинца хьо Венере хьаьжча, хьо Сатурн оцу агӀор дӀахьаьжча, оцу малхо дона полностью освещать ца йо и планета. Только дона вайн буттан тӀехь муха го молодой дона, молодой месяц, дона серп. Иштта хьан гучуйовлу уьш дона, буьйсанна дона дика къаьста уьш. Арз, ахь дуьйцуш долу хӀума дац, со жима волуш, тхан дедеца лам тӀе вахана лам чу хилла ву со, дика лакха хьаладевлча, хӀу ю иза, комет яц, вӀалла йогуш йолу, короче, цхьа тӀе цхьа хвост а долуш хуьлу цунна цхьа йогуш, короче, хьан чу йоху и хӀума иштта цхьа, хьайн тӀе южуш санна хета хьуна хьан йохучу хенахь. Короче, и хӀума гира-кх суна. ТӀаккха тхан дедега хаьттара ас, дада, яра хӀу ю аьлла, короче. Он говорит, цхьа религиозный цхьа объяснение йира цо цунна, цхьа шайн кхетамехь хилла йолу. Но со хӀун ала гӀерта, и до того уллехь хета цигахь и седанаш, хӀинца цигара, оцу стигалара охьаюжуш йолу хӀума, оцу йогуш дӀайоьдуш ю-кх и, охьаюжуш санна хета хьуна хьайна тӀех йолуш дӀайоьдуш йолу. Иштта цхьа чӀогӀа уллехь го-кх ша дерг а буьйсанна лам чу, хӀунда аьлча кхин освещение цигахь яа яц, оцара хьатоьхна йолу и зӀаьнарш йоцург. Иштта бен ца, чӀогӀа дика го-кх цигахь буьйсанна. Цундела иштта цхьа наха наблюдать дина, иштта гуш хир ду аьлла хета суна, цу хенахь шайна ган а гуш, дешнаш придумывать дина хир ду-кх цара. Тесла. Хьажий, ты видел эту комету Галлея, которая 77 лет возвращается каждый раз? И ца хилла те? Кхузахь хӀора иккхинера, Тесла, хьакхаьчча а долуш, лоп аьлла, ба боху, седа дӀагӀутта боху дона, марханаш даста деза аьлла, буьйлабелла. Ас кхин совцаг ца хилла дона, телескоп хӀоттийна, цу тӀе сайн фотоаппарат тӀе сан сурт даьккхина, Венера дӀагайтира царна, хӀара бутт бац, хӀара седа бац, хӀара планета Венера ю хӀенахь, хӀинца а дона, марха дасташ ю хан ца хилла аьлла дона, сайн хӀинца дукха и сурташ цара дӀагайтира. Оцу интернет чу хӀинца а чу яздича, Альберт, бехкам била, цхьа минут чекхволу со. Оцу интернет чу аш хӀинца чу яздича, оцу ворхӀ сайрати цӀе ю, нохчийн маттахь яздина, Уран, Плутон, церан нохчийн цӀераш ю цигахь яздина. Уьш мичара яла теша, иза бакъ дуй теша уьш хилар? Тесла, юха а хатта, хаттаре яхьси. Нохчийн маттахь йолу цӀераш. Солга. Нохчийн маттахь йолу цӀераш, хӀинца юьйцу. Уж, может, взяты у кого-то, это не факт, что они наши. Мисар, Рош, ХӀай, Нарта, Пати, Сатав, Иркапи. Может, это тюркские названия, а может, названия вот эти, как планет, седаш санна. Может, они древние. Хьажа веза, нагахь санна и вай дошнаш далахь, это сенсация. Иза астрология чу кхоссийша и название всего. Хьайн хала дац, и название планеты, и название планет ши чу кхосса, это было. Просто Google чу название планет на чеченском языке язъеш, хьагур ю шуна, масийтта сайт ю шуна уьш. Как с астрологией йолуш санна хета и название. Индуизм яц, тера ад нарака ду-кх, нарака. ХӀинца Ӏарбошин нара ду. индуизме ещё до этого, там, сколько там, 2000 или сколько лет раньше, они Нарака называют, настоящий ад. Короче, гӀазкхий на нары боху, и цу тӀера хир ду-кх, дуй? Вот и под нарами беш буй уьш вообще, цул а кӀелахь. Уьш вообще опасно. Плутоний цӀе вай хуьлийла дац, она вообще открыта, да, гена ду и. Ураний то же самое. Ну, вот Марси, Венери, Юпитери, да, у нас могут быть свои названия. Плутоний название, это означает, что мы в древности в космос летали. Нижний мираш вай маттаца совпадать ца до индуизме. Семь низших миров. Уровень. Так, первый. Атала. Второй. Витала. Третий. Сутала. Четвёртый. Талатала. Пятый. Махатала. Шестой. Расатала. И седьмой. Патала. И тут они описаны. Первый мир чар и соблазна, второй мир магии, алчности, золота, третий царство великого царя Бали, благочестивое, несмотря на низость, мир демонов, магов, следующее обиталище змей, нагов, особенно Васуки. И дальше мир асуров и данавов, демонов. Дальше самый нижний мир, царство демонов, нагов, тёмен, но красив и наполнен сокровищами. Тала — это кӀала. Низ. Ибрахим, ахь дийцина цхьа виталли, хатталли бохуш цхьа вайх тера догӀуш ма ду и дешнаш. Ну, и талла, калла ша оцун сравнить ца дац там. Я не знаю, Т, К, как могли поменяться местами. Интересно, дукха и мотт буй, и кего волавелча. ГӀалгӀай мотт, гӀалгӀай диалект тӀера хир ду хьуна, Ибрахим, 100%. Церан ма ю цхьа приказной тон, цундела цхьа хатталли, виталли, хьаялли, дӀаялли. ХӀинца гой, и мир ишац, хӀокхо, интерес, эти миры не обязательно адские. Некоторые из них прекрасны и богаты, но являются местами иллюзии, эго и материализма. Нарака — настоящий ад. Это отдельная концепция, связанная с наказанием после смерти, но не входит в систему Патал. Батал эларе а. Да, да, и Патал, это и вот эти Патал или Патал, это миры. Может быть, вот связано именно нохчий, вот смотри, Т дош цани, хьайга мел дош связать до, хьажа, полный нохчий йоккха предложениш. Я лакхвет, вот, тӀелацац, тӀевахарц, тӀервац, тӀехаарц, аьлла, хьуна цхьа предложенеш вовшах таса волавелча. Иза тӀе цани мел кхелаш йолу предложение, последовательность, хьажа, это интересно. И Т буква дац вообще, вай я цхьа тӀирга олу вай, тай олу вай, юха тӀай олу вай, цхьа связующий дешнаш дац цигахь, хьалха хуттуш ду-кх вай, и элп дуй именно. И гӀазкхи бац, церан потолок ду-кх, дуй, потолок. Интересно вот. А тут паталалока. Ну, короче, патала — это нижние миры, а локи — это верхние миры. Да. Потолок. Паталоаналог, паталоаналог вар иза, и удваш, да. Вар, вар, велчан кхочу. Патологоанатом боху я. И потолок. Иза, вот, цигахь цхьана дукха церан стопудово происхождение, и потолок. Лок — это верх, Оцо хоьттарг и патологоанатом бохург ду, и латинский, хьажа веза цигахь латинский, что означает вот это патолог на латинском? А в шумерском языке, интересно, существовали эти слова? Есть они? Хууш стаг вуй-те письменно? Если дешнаш долуш было в то время. Такие люди, примерно, шайрик, царю бог царь, Акаев Хьасан къийсало вай нохчийн маттахь ца дешало уьш бохуш. Цунца дешало бохуш, къийсалуш кхинаг вара дон цхьа дискуссия мел йоьдуш тӀекхьана. Цхьа мила къомах долу, нохчийн дешцани догӀуш долу дош а хьаэцча, нохчийн маттахь бух баккхалуш, цхьа и бух баьккхича, церан маттахь и бух нислуш дешнаш ду хьуна. Тахана Францехь французский мотт юкъахь вообще дукха ду олий, хуучара иштта олу иза. Дам ду уьш, бух маьӀна хьан дала, аьлла долу хӀуманна. Халифа муха дан, ша аьлла, шен видео хӀотта, я хьуна хьадис деза, хьадис хӀотта цо хьуна, хьуна мовкъа хьоькху, мовкъа хьоькху цо хьуна. Иштта хьуна хьа а гойтуш, последовательность долуш хӀума дац. Честность хӀума хьуна. Бугча хӀума аьлла. ИбрахӀим, и гуриш бац цига церан индусский эца хьан цхьанна хӀума гӀа? Индусский гуриш ца хаьа суна, индусский Аль-Бураках лаьцна тахана. Бухари ши хьадис дийшира вай. ЧӀогӀа дика хӀумаш гучудевлира цигахь, интересно. Юха и ФатӀимат, ПатӀимат юй, дочка пророка. Цуьнан происхождение юй, как бы, и шарш дац, и муьлхачу шарахь дуьнен чу яьлли, и тӀема валли, короче. Одним словом, пророк тӀема ваьллачул тӀаьхьа, цигахь цхьа стом биъна цо, цул тӀаьхьа хьавеанчул тӀаьхьа Хадиджатс, короче, бер дина цу шиммо, и ФатӀима юй, Фатима юй. Ах, через 3 года после этого полёта навигатора он женится на Айше в 622-м и целует Фатиму перед ней в губы, в щёки, в лицо, везде. И она спрашивает, Айша, ахь ма чӀогӀа обнаш йоху цунна, аьлча, ша иштта цига тӀема а ваьлла ваханчул тӀаьхьа. Дуьнен чу, короче, ну, типа, и стом ша биира, цул тӀаьхьа хьавеача, и дуьнен чу елла, и цуьнан чам кхета шена цунах, и цуьнан обнаш яхча. И, а по вот этой, по легенде, хӀу олу цунах, вот это, жӀаьлеш те, и хьайогӀуш йолу, как бы, и яц цепочка событий. По цепочке событий Фатима ещё вообще за 5 лет до пророчества Мухаммада родилась. Вот цигахь полный, короче, противоречие ю кхуьнца. Кто-то там специально кафирш иштта динчух тера ду-кх цигахь. И ещё, Нилли Евфрати дуй, Нилли Евфрати Бухари шина хьадис чохь хьахийна ду, цхьана хьадис чохь седьмого неба вадохуш ду аьлла хьахийна ду, вукху хьадисехь, шиъ и Бухари ду и шиъ. Вукху хьадисехь с первого неба источник дӀайолуш ю Нилли Евфрати. Так что цигара сигалара вадохуш ду шуна. И цунах ца тешаш верг вообще кху чохь къамел дан а ма де, кафирш. Срочно тафсир дан деза оцу хьадисан. Асхьаб ваьлла чу дара те вай тафсир? Милох вег. Зуртте веган ца вуьйцу. Хьажа, тӀаккха и муххал. Бурсикер. ИбрахӀим, тӀаккха, собар де, и интересно хӀума ду, и цхьана агӀор хьадуьйцучу хенахь, цо цхьа хӀунан вознесение хилла цхьа Ӏаж кхаьллан, или цхьа стом кхаьллан, цигахь, короче, юха цигара хьа а веана, юха оцу Хадижас цунна и йоӀийна. А вукхана хьадийцарехь, короче, и цхьана вогӀу-вогӀули, короче, пхи шо хьалха цо и йоӀийна, и цхьа разный йоӀарийн бац те цигахь бинарш? И, короче, талла дезаш ду хӀинца. И дуьнен чу ма-телла, и хьадиса давайте я щас поковыряю. Пока ша дистхила. Доьшучара цхьанна а хӀума кхоллуш ма вацарий. Кхоллуш ца хилча, и оццул движение яккхалур яц мила ван борз. Питер. Короче, тут разные годы рождения Фатимы. Хьажал, пророк в 610-м по христовскому Рождеству пророчеством начал заниматься. Суннитская традиция описывает её рождение в 605 году, за 5 лет до пророчества. Шиитская традиция в 615-м, за 4 года до, уже через 4 года после пророчества она родилась, якобы. Другие версии 604 по 615 годы. Так, щас дальше. А уьш шадерг достоверный хир ду, 100% дуй? Представь, леш хьайна, ей по суннитской было 27-29 лет. А по шиитской 18 лет. Короче, и вообще бер долуш яхана, ну, оцу айлик. Уьш яхаран цхьа цецвала хӀума дац цигахь, церан нормальный процесс ю. Бамби мазхӀабехь мел волчо подтвердить дийр ду, нормально хӀума ду. ДӀа дели микрофон. Во времени бохуш дерг ма ду хьайн, дуй? Оцу юкъахь йолу иза как бы на размышление дилчи хӀума, ойла йовлур велча хӀинца. Оцу юкъе йолуш йолу иштта хан боху, и ма дуй, дуй? Ойла. Разброс ю времени йоккха. С 4 до 15, дон, 11 лет. Юкъе хьан луъург чутатталур ду кхуьнга ду. Аш цхьа место для манёвра ю цигахь, короче, цхьайтта шо, любой агӀор, короче, хьайн выгодно долчу агӀор толкать яйш ю хьайн. Вот самый цхьа серьёзный цхьа, муха ду, короче, цхьа чӀогӀа дика поле для манёвра ю церан оцу системехь, короче. То есть ты всегда можешь кхузахь выгодно дацахь, дехьа кхоссавала йиш ю хьан, дехьа выгодно дацахь, кхин дехьа кхоссавала йиш ю хьан, короче, иштта цхьа йоккха поле для манёвра йолуш движение ю-кх, ша и система ю, иштта таким образом построить йина. А иштта и хӀунда нисло, ша дерг оцуьнга элар, бахар, элар, бахар тӀехь построить дина ду, тӀаккха кхузахь иштта элар, дехьа вуьшта элар, кхечанхьа вообще кхечу агӀор элар, короче, иштта цхьа. И цхьана деношкахь цхьа спор яра сан, оцу Ӏумар бин Хаттабо оцу шен гӀуллакхе яхана йолу оцу зудчунна шена хьо гуш ю хьуна туда-сюда аьлла, и вист хилар, ас иза иштта оцу цига кӀелхайна вехаш, короче, хила аьллера, и чӀогӀа ца ладеллера, хӀан, цига кӀелхайна вацара иза аьлла. Цунах цу тӀехула спор яьллера сан. ТӀаккха цхьана хьадисехь, короче, и цигахь вара аьлла яздина ду, вукху хьадисехь, цхьана хьадисехь, короче, типа, шен гӀуллакхе а яхана хьайогӀуш, цу хенахь тӀе нисвелла ву цунна, вукху хьадисехь, и шен гӀуллакхе яха араяьлча, цигахь тӀе нисвелла ву цунна, вукху хьадисехь, муха дара, хӀа, нахана юккъехь Ӏаш а волуша, юха и зуда и шен гӀуллакхе яха араяьлча, цигахь ган а гина, тӀаккха тӀе нисвелла ву цунна, и, короче, иштта цхьа раз-разный наха шайни-шайни удобно долчу агӀор дуьйцуш ду и. Но факт в том, что и яха, и шен гӀуллакхе яхар ма дуй цигахь самый коьртаниг. Ас бохург ду, шен да ма Ӏакх цунна базар яхана, хӀума эца яхана, ца хаьа суна, цхьа хӀуманаш хӀитта араяьлла, короче, эццехь ган мегаш яцара и, обязательно буьйсанна оцу шен гӀуллакхе йоьдуш хила везаш вара цигахь и Ӏумар бохуш волу дика къонах. ТӀаккха И муха нисло аьлла, хаьттинера ас, и мичахь ду, и кхетам, эхь, бехк, цхьа кхетам. Цу тӀехула чӀогӀа йоккха хир сборкаш яра сан. Ну, со хӀун ала гӀерта, и массанхьа разный хьадисаш ду, цхьа вроде цхьа случай описывать еш ю цара, ну, хӀораммо шена удобно долчу агӀор описывать еш ю. ТӀаккха цигахь иштта яздина далахь, и достоверный дац, хӀокхахь выгодно далахь, хӀара достоверный ду. ХӀара достоверный дац, а дӀо дехьа выгодно далахь, иза достоверный ду. Цхьа иштта цхьа поле для манёвра ю-кх цигахь йоккха. Причём это во всём. Ну, чё, цигахь даже достоверный делахь дацахь, цигахь тафсир хӀокхунна нийса ца дина, хӀокхунна иштта дуй, оцу тафсире чӀогӀа хьовзалуш ду иза. Аят, масала, цхьаъ бен дац, цуьнан тафсир масийтта ло, ситуаци цхьаъ хуьлу, а тафсир шен луъучу кепара деш ду цара. Дадало ма Ӏаж тӀера хӀунда ду и хьадогӀуш долу, и вон хӀума? Дика ма бу Ӏаж, вай дайша, наоборот, Ӏаж дӀабуьсуш ма хилла, мела бу бохуш. Ровно противоречие хӀокху цунах тӀехь. Хан дарс яьккхина, хронология дӀаваьккхина кхо. Хетий шуна, хронология догӀу, цара догӀу къайлаьккхина хилар. Шайн луъург дийца, шайн луъучу хен чохь. Потому что удобно ма бу. Царна уггар доступно, например, где мог он побывать в своей жизни, например, и увидит вот этот яблоко, укусить, где этот мог вообще вот это растение, он самое ближайшее взять. Есть у кого-то информация? И шадерг Далла хууш хилла, и Ӏаж, Ӏаж ма бац цо, ялсамане чохь, ялсамане чохь, и дуьненан Ӏежий дитт дӀадийнарг Дела ма вуй, цара дӀадийцар аьлла. Ну, Аллахьа лаам ма ца хилла ду-кх иза. ТӀаккха, понятно, но пустынехь бохуш буй, Ӏаж уьш долчохь бохуш буй, описывать, ша долу ма, ша долу дин оцу Ӏаж тӀера хьадогӀуш ду иза. Получается, Ӏаж кхаьллина, дин чуьра арабаьхна уьш. Иштта хуьлу и хӀума. Дин аьлча, ялсамани чуьра арабаьхна-кх уьш. Вот, яблоко. ХӀаъ, хуьлу, хуьлу, Дела оьгӀазло йоьхна-кх царна. Ткъа юха и Ӏаж кхаьллина цунна, оцу Ӏаж кхаьллинчу дийнахь юха чудоьссина-кх цхьаьна кхечунна юха. Цу хенахь дайниг чудоьссина-кх цунна, цига вогӀу, побывать вина, хьавеана хуьлу-кх и тӀаккха. Иштта хила ца хуьлу иза? Ца нисло и хӀума? Хьекъал долуш хила везаш. Да, цара. Он побывать, где это яблоко, вот, которое он описывает, что будет в раю, его выкину, а что фантазии потом, этот, он же в пустыне жил, да, дича дац. А просто там, как бы, понимаешь, яблоки с небес, хир бу-кх сан, хьайн дади, ан, за 100 тысяч долларов, а, де, яблоко небес, хир бу-кх он, из технологии, да, может, что такое сыграло там, может быть, Бог, да. Откуда сама вот это дерево, яблоко, где она, ближе, вот дин хьадаьллакх, вот дин хьадаьллакх, цун доступно, уггар меттиг яра. Марханаш тӀехула волавеллера, Ӏуьйранна араваьлча, тахана Сатовский районе, чуьра араваьлча, марханаш когаш кӀелахь йолуш, хийла случай хилла-кх суна, прямой некъ болуш, сан чӀогӀа дӀа кхетта малх а болуш, марханаш бухьа дӀа а летташ дац. Так, может, там же пути он в таких местах побывал, и там напридумал себе, может. Такое же тоже может быть. Макрон, уггар телхинарг дона, и Ӏаж кхаллийта дона, цу чу шайтӀа муха кхаьчна, чуьра аракхоьссина долу. ТӀаккха и дуьйцуш да, и вообще тамашийна ду. Хьалха анекдот, цхьа туьйра санна дуьйцуш дерг доцу суна, и хӀумаш, цхьа буьйсанна, цхьа бабушкаш бац, цара иштта цхьа туьйранца дийцина долу хӀума ду-кх и суна, цхьа иштта хезна, цхьа хьалха, цхьа иштта. ХӀинца чохь дуьйцуш долу хӀумаш дац. Туьйранца хезна хӀумаш ду-кх суна уьш. Ала, со ваша, цу чу и шайтӀа мичара даьлла ца хаьа суна, вообще и шайтӀа хӀун дан кхоьллина цо, маца баьхча дай. И цхьа шайтӀа а ца кхуллуш, цхьа нормально адамаш кхоьллина, и цхьа вон опцеш вложить ца еш, дика опцеш вложить ца йина, Ӏатийнехь нормально хир дара. Но и концепция, хьо цуьнга хьажа волавелча, короче, цхьа садомазохистический, садисти-мазохисти цхьа цхьаьна а тоьхна, юха и шадерг цхьа подросток хилла, цхьа подросток юха и Дела церан хьекъалехь, цара хьадийцарехь, иштта цхьа садист ву и, мазохист ву и, юха подросток ву и, короче, ша кхеташ вац и ша лелочух. Нах дика хилча а ца мега цунна, нах ву хилча а ца мега цунна, ша кхолла а кхоьллина цо и нах юха ша уьш судить бо цо, уьш цхьа для развлекухи, короче, ша цхьаъ волуш, скучно долуш, уьш цхьа адамаш кхоьллина, царах шен цхьа слегка кӀалд кхоллуш, уьш цхьа Ӏаш волчух тера ду-кх и. Цаьрга ладоьгӀча иштта хуьлу-кх и. Ну, причём, дона, самое интересное, щас. Получается, ша уже шена дуьхьал даккха шайтӀа кхоьллина цо, изначально тӀаккха, цо кхуллуш ма ду иза, тӀаккха кхолла ма кхоллара дӀадаккха йиш йолуш ву иза. ТӀаккха, значит, дӀадуллуш, шайтӀан тӀера долуш ма ву цунна, тӀаккха орам цу тӀера хьабогӀуш бац иза, ма тамашийна хӀуманаш ду иза, аша дийца. Тут звучит, дона, и ши равные должны. Они становятся равными. Раз я конкурирую с ним и могу конкурировать, а он может конкурировать со мной, значит, на равных уьш ма ду. Ю адала. Цигахь хӀокхо мел динарг борз дӀадоккхуш бара ма ду. Цигахь кхин момент муха ю гӀайла шуна? Представь, цунна дуьхьал дала йиш ю-кх цунна уже, у него какая сила должна быть? Если цунна Далла дуьхьал дала, Далла дуьхьал дала, Аллахьа дуьхьал дала, цунна оццул ницкъ хилча, ас бохург ду, какой мощью она должна владеть бохург ду-кх сан тӀаккха. И он же знает, что дона хӀокхо хӀун дийр ду дона. Цига самое интересное цхьа момент ю цигахь, массара упускать йо и. ХӀинца и шайтӀа дуй, цара шаьш хьадийцарехь, и шайтӀа создан для того, чтобы поклоняться единому Аллаху. Кхин цхьа а функци яц цунна, цу гӀуллакхана кхоьллина ду и. Иштта вложить дина ю-кх цунна опцеш эр ду-кх вай цунна, оперативная память, ша йолу система, короче, он должен поклоняться единому Аллаху. И в то же время оцо Адам кхолла а кхуллий, юха оцу ялсамани чохь мел йолу хӀуманиг оцу Адаман поклониться де олу. ТӀаккха массара а поклониться до. ХӀаъ, оцо, короче, поклониться ца до. ТӀаккха окхо боху ша, короче, ахь хьайна поклоняться дан кхоьллина ду, окхунна поклониться дан кхоьллина дац тӀаккха. И муха хуьлу хӀинца сан телефон, ас калькулятор ю сан, со оцу калькуляторе СМС дӀаяхьийта бохуш, со цунна дуьхьал цунах леташ хилча, муха хир дара, короче, язйина, СМС язъян гӀерташ ву-кх со калькулятор тӀера. А калькуляторе яц и опци, цунна просто цифраш вовшах детта хаьа, умножать дан а хаьа, делить дан а хаьа, ну, отправлять СМС-ку он не может. А за то, что он не может отправлять СМС-ку, Аллах его сам проклинает за то, что он его таким создал. И со цунах ца кхета, и муха хуьлу. Цу тӀехула тӀе он же может сказать: «Не будь». Его не станет больше никогда и нигде. И цара и хӀума, и кхуллуш и всемогущий, и всезнающий доцуш цара и кхоьллинехьара, и стаг хила мегар цунах. Цара всезнающий, всемогущий аьлла, короче, и тӀе а тоьхна, чӀогӀа шаьш шайна пал бина цара. Цара и хӀунда дина-м ца хаьа суна, бай, хьекъал тоьа хила хир дац церан. Ӏовдал бу-кх, Ӏовдал бу-кх, Масад. Ӏовдал ца хилча муха эр ду дона хӀокху? Ша кхуллун долу шайтӀано хӀун дийр ду хаьа цунна, цунах хӀун бала хир бу хаьа цунна массо а адамана, и бахьана долуш массо а адамна тӀе бала кхуссур буй хаьа цунна, йо, и ша долу адамаш ша дагадийр дуй хаьа цунна, кӀеззиг бен бан ша дона, дикачу бен буьгур боций хаьа, и всё равно и ша дайх хаа хууш, хӀокхо ма баххара дона, нохчичо вар, гайта мӀараш хьоьхуш дона, веселуха бохуш, а пал бу-кх кег бен. Это испытание, олу цхьацца болчара, иштта адам зуьйш, вай зен муха зуьй оцу адамо хӀун дийр ду, цо маса са доккхур ду, и маса лийр ду цунна хууш хилча. ХӀун маьӀна ду оцу зер? Где, Масад, ты сидишь дома, смотришь за своим ребёнком, он лезет в розетку, а ты такой: «Ничего, испытание для тебя». Дау, ток, ток, Вася, да, да, это теперь он понял, что он попал куда-то, да, не туда. Вообще, Ӏовдал ма ду иза, цхьа логика йолчу ма ду иза. Сердца у вас нету. Сердца у вас нету. Ши до сагатде ша Ӏаш ву, мила цхьа существо, цхьа жим там беш, цхьа жим ламаз да ца деза, цхьа жим уважение сделайте какое-то хоть. Пожалейте. Хьо Турция мохк бегина, маситта эзар кегий бераш делла цигахь. Шо кхачаза делла, шо кхаьчча делла. Ас боху, и бераш хӀун дан дайана цо? Испытание ю иза. Вай и бер а ца дуьсуш, оцу нахана йинера испытание тӀаккха церан ког баьккхина, куьг даьккхина, кегий бераш дуьнен чу а дойла довлий. Уьш хӀун дан дойуш ду боху ас, баккхийчу нахана испытывать беш уьш? Они бы, дона, вывели бы своих отцов и матерей из ислама. Возможно. ТӀаккха дуьнен чу хӀун дан даьхна уьш? Не надо было их создавать, а буьтур бара-кх шайна на небесах. Дуьнен чу баьхна бай хӀун дан бойуш бу уьш? И изначально цунна дӀайолуш йолу момент яц, там столько, дона, идиотских выводов у них, идиотских мнений вот этих. Короче, достоверно ца хилла и хьадис. Вот это. Шиитский. Достоверно боху ду, шиитский ду-кх иза. Когда меня вознесли на небеса, Джабриль подал мне плод из рая, который я съел. После этого Хадиджа забеременела Фатимой. Когда я хочу почувствовать запах рая, вдыхаю запах дочери моей Фатимы. То есть Фатима, родившаяся в 605 году, и пророк, взлетевший в космос в 916 году. Да, просто хотели на 619, извиняюсь, в 619, родилась она в 605, то это он, видимо, или назад в будущее, или в прошлое там. Короче, ну, ИбрахӀим уже, кхийрим уже чу ваьлла цунна. Да, они просто хотели акцентировать внимание на том, что он любит, да, он мелких девочек, да. Шиитский хилча иза уже пайда ца хуьлу. Шиитский ца деза вайн, чисто суннитский даг деза. Уггар бакъдерг дара, сахих деза, хьуна сахих лоьру шу-кх, ИбрахӀим. Уьш бух боцуш ду бара, тахана чу ваьлча, цундела бух бай дуй, бух муха бу цунна, и дӀадезаш бен вариант яц. А бух показывает, бух, что бух мичахь бу цунна, цхьана кхин кӀорта йиш йолуш буй? Бу де, бу де, тахана деша ма дийшира. Оцу чохь, оказывается, Нилли, Евфрати, цхьана хьадисехь Бухарис первого неба вахь чу догӀуш ду, вукху хьадисехь седьмого ду. Ну, бух, цхьанне бух бац боху, бух бу боху. И бух пощупать бан йиш йолуш буй? Бух, бух ма де щупать, бух Ӏадбита. Бух болуш бу, железобетонный бух бу-кх иза, Нил, Евфрат, дӀа а хьажал, цхьаъ с первого неба вахь догӀуш ду, важа седьмого ду. Оцунах теша вай, цу шиннах первый, муьлчуьра тӀом бен, цициг санна, седьмой чун бух мичахь карахь везаш бу, первый тӀера бу догӀуш ду, я седьмой тӀера догӀуш ду? Бух мичахь бу? Ши бакъ ду-кх и, ши. Скрытый, мёртвый чохь дара, ала? Хьайн луъург цунах хьаэций, проверка ял хьо, мичара вахь догӀуш ду, церан источник дӀа а гӀой. Нил, Евфрат. Гур ду хьуна, они следователи. И кегамел боьгӀал чу воьдуш ма ву иза тӀаккха, боьгӀал кега ма е, а вахча цхьа хӀума ма хиц ма дара вайн тӀаккха Дала вахча. И ца хуьлу цунах. И кега деш, вай чу мел доду, и цигахь дерг минзуле, ма тамашийна хӀумаш ду, аша дуьйцуш ду. Дуьйцуш долу аьлла хетар дара иза, тӀаккха действительно, дуй аьлла хьо, чу а ваьлла, хьо телефонна выдавать деш, хьадис ду, аят ду аьлла деш, иза дам ду иза. Тамашийна, иза ламина, суна чӀогӀа тамашийна хӀумаш ду шуна. Муха дац, хьайн беро дона, а чу ши пӀелг Ӏоьттича, и дуьйр дуй хууш волу дона, цуьнга дӀа а хьоьжуш хьо хьийча. Тамашийна муха дац и? Ты же знаешь, ток тоьхна тӀекӀел йоккхуьйтур дуй. И ты сидишь, смотришь, испытание для тебя, ребёнок. Короче, и нах буй вообще хронологию соблюдать еш бац уьш, вот цунах полностью несостыковка ю-кх. Суннитская традиция, да, Ибрахим, цара къайлаяьккхина. Да, хӀинца, в шиитской традиции он используется символически, чтобы подчеркнуть небесное происхождение Фатимы. То есть цара хӀун боху, цо дӀа а вахана, и финик йиира цигахь Мираджи хьалавоьдуш. Мираджи 619-м хьалавахана ву иза. Цигахь финик йиъна ю, цуьнан хӀусамнана Хадиджа доьзалхочух хилла, тӀаккха Фатима дуьнен чу яьлла. Фатима 605-м дуьнен чу яьлла. ТӀаккха хронология полностью шиъ, полная, короче, суннитский иман дилла мегар ду шуна, пока кху дӀа хьовса ду. Бакъ ду-кх шуна дона, ас цхьана меттехь предопределение лаьцна язъеш, ас цхьана группица дона, сайн окху чохь мел хезар выписать дина чу а вахана, ю предопределение, ю предопределение бохуш, ас шайна доказывать динарг. Яц выбор ю аьлла. Суна шадерг дуьхьал тоьхна дона. Бойла уьш. Дела мел язйина йолу выбор ю бохуш дона, ша мел долу аят, хьадис эцна, со вукху группи чу вахча. Вукхара ю предопределение аьлла дона. Шадерг дуьхьал тоьхна. Маца баьхча шу дена. Одинаково дона, шайн дин дуьйцу бохуш йолу шина группо. Вовши дона, просто эшпир а со дона, вообще цецваьккхина дона, маца баьхча дан, е хӀун ю кхара тӀаккха бакъдерг аьлла. Эксперимент чалаш, цхьа ши группа хьалаьцна. Тахана цхьа ши свечка оттабина ас селхана цхьана ах дийнахь, стенная плача хьалха воьлхуш лаьттара со сомар дийнахь, рузбане вахара со, иштта цхьа не ошибиться дан гӀерташ воллуш ма ву со, если ма цхьаннена а хала ца хетий. Иштта аьтто ду. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салату, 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 наби, أما بعد. Ва Ӏалайкум салам, нич. ХӀун олу цунах, хьонки, кхоьшши. Вовшах тоьхна. ДогӀийчи, вон догӀийчи. Тахана бен ца ван, стало хьатра, юкъара ваьккхира со шун, ши бусалба стаг гайта гӀерта суна, ши Ӏелам стаг ву, дешна стаг, диплом долуш, ши образование йолуш, высший исламский, прости Господи, учёныйш гойту шуна иза. Цхьана динехь ву шуна ши. Сера де хьажа, хӀинца хьаьжа ца оьхучу, Ӏумра тӀе оьхучу, хӀинца хӀера держна иза, Ӏумаха, цуьнан дика даре, алхьамдулиллахӀ. Махрам воцучу зудчун яхь йиш юй цига? ХӀуппица хуьлийла, цӀера махрам ца хилча шениг, гергара стаг вала, мазалла. Дела, махрам ваъ волуш, вай яхь йиш яц, муха дийча тахана зудчунна хьажа дан йоьдуш хилча махрам веза. ТӀаккха Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ша Делах тешаш йолуш, къематдийнах тешаш йолуш зуда ара ма йолийла, шин дийнахь баллал новкъа аьлла-кх цо. Я цхьана дийнахь буьйсанна баллал новкъа аьлла. Иза мусафир, муьлххачу сафаре боху ду иза, муьлххачу сафаре. Хьаьж дан, муьлхха сафар тан, хьаьж инзаре хала сафар ма ю. Сафар хиларан хӀумма а доцург ду, хьажиг хьаьжча. Хьаж дан йистехь боьрша саг воцуш, инзаре хала ду, соьга хаьттича. Инзаре хала ду. ТӀаккха цигахь хӀума лачкъо, кхидерг хуьлу, кхидерг хуьлу тахана, чувала веза, аравала веза, зуда тахана цигахь лела еза, дӀаяхана, шин-кхаа кӀирнахь. Цундела, нехан махкахь ю мотт ца хаьа, чӀогӀа кхераме ду иза. Тахана цхьа а махьрам воцуш хилча, масалан, хьаж дан лууш хилча, махьрам воцуш хилча, ШафиӀи мазхӀабехь кхечанахь, масалан, хьахдина ду иза, масалан, цхьа арайолуш йолу тоба юй, тешаме тобанца, я шен йиша-новцаца, я тешаме тобанца арайэр ю аьлла, масалан, хьаж ца деш Ӏачул а. Ещё был дан ответ на вопрос, в каких случаях хадж считается действительным, если какие-либо обряды нарушены из-за ошибки, незнания или же состояния здоровья. Если нарушаются столпы или один столп из столпов хаджа или умры, тогда хадж несовершенен, имеется в виду, он не совершился. Масала, в хадже есть арканы, есть ваджибаты, масала. Рукн галйолий, иза гӀуда делча меттахь ца хӀутту, восполнение ца хуьлу цунна, штраф ахь дӀаялар. Если важиб галдолий, цунна восполнение хуьлу, цунна хьажаллин новкъарло ца йо, хьуна кху дӀаделлачарна волу. Цундела хьажал довза деза. Цундела вало воккхуш, хьуна хьалха воккхуш волу стаг, хатта а дагавала, вай хӀинца паломникаша, дӀабахалай, царна цхьацца вай хьуьжаршкахьа, электронный доскаш долу хьуьжаршкахьа, дӀай-схьай буьгуша, полностью царна урокаш ялуьйтуш ю. До того, как они вылетят. Церан коч суьрт хила. Часто задаваемый людьми вопрос касается правил совершения хаджа для женщин. С какого возраста она может участвовать и дозволено ли совершить этот священный ритуал одной, если по той или иной причине рядом нет близкого родственника? Ша яха бакъо ю зударий оцу кеманна тӀехь балахь, оцу тобанца балахь. Иза ас бохуш дац, иза диъ мазхӀаб чохь ду. Иза нагахь санна зударий тоба ялахь, цӀера цунца вогӀуш саг вацахь а, оцу зударий тобанца и хилар бахьана долуш мегар ду аьлла. Мегар дацара нагахь санна кема дуьззина, нагахь санна берриш боьрша нах болуша, цхьаъ и бен цу тӀехь яцахьара. ТӀаккха мегар дацара. Амма муьлхха кеман чу хьо волахь, Ӏумратана волийла, хьажаллина волийла. Ах сов зударий бу оцу тӀехь берш. Если не больше. Ах хӀетте-ветте бу. Зударий тоба хӀун лору? Кхо зуда, йиъ зуда, пхи зуда, масала, цхьаьна ялахь, уже мегаш ду цунна. Кроме того, наступает праздник для всех мусульман. Хотите верьте, хотите нет. Хета, вообще бусалба. ХӀинца Дала Къуръан доссийна. Цул тӀаьхьа пайхамар дӀаваьлла. Цул тӀаьхьа масса, ну, несколько столетий прошло. И хӀинца диъ мазхӀаб, четыре мазхаба там за полвека по хиджре, скажем, в течение полвека там четыре мазхаба, не считая этих до них передатчиков хадисов, этих саляфов, табиинов, третьих, десятых. Вот эти четыре мазхаба, каждый учёный решит мнение. То есть Дела дош, да, хӀун ала гӀерташ хилла, церан мнение тӀетевжина. Что, откуда они взяли, Дела, Дала хӀун боху. Каждый чун ши-ши мнение ю. Царна откровение я ма яц, и церан, просто церан мнение ю кхин. ТӀаккха Делан меттан решение шаьш бу-кх уьш. ТӀаккха иштта тахана цхьаъ вала йиш ю-кх шен мнение йолуш, масала, шен цхьа последователаш болуш. Суна иштта хета аьлла. Карван Яхьъя мегаш вац хьуна керла ваьлла волу? Бай, тысяча цхьа хӀун яхьа ден шо чу ваьллани? Яхьъя уже тысяча къанвелла. ХӀинца кхин цхьаъ вала йиш яц? Йиш ю, йиш ю, къамел дац. ХӀара жина оцу тема отводить еш ву. Масала. Турпал, шу шин тема дӀадуьгуш ду. Абадаш там хатташ. Шун вар собар де, хӀара шиъ специально чу а ваьлла, тема и дӀавигаш ву. ХӀинца ду хаттар, шун видео ма гайтина шиъ. Хьовсийша, вайн боьрша нах бац, хабар де, боьрша нах бац, хӀинца кеман тӀехь. Шаберш боьрша нах болуш, цу тӀе цхьа зуда хьалаьлла мегаш хӀума дац. Опасно буй уьш, зудчун. И хӀун ду хаьий хьуна? ХӀинца ойла е, и мел чӀогӀа цхьа тентакаш ю и нах. Седьмой, ворхӀалгӀачу векехь. Инзаре кхераме хан ю и. Вовше тайпанаш вырезать деш волуш ву Мухьаммад, шайн Ӏарбой тайпанаш нах бойуш. Инзаре къиза хан ю иза. Цара цу хенахь лелийна долу законаш, зуда араелча, короче, тӀе а летий, и гӀо цец йоккхуш, короче. Вай Ибн Касири тафсир, шайна тӀе духар вахьдохуьйтийла цара бохуш долу и аятехь. Ибн Касир хьо тафсире хьаьжча, цо хьадала доккху иза. Меккехь хӀун яхьа де, некъаш гатте дара, араяьлла йолу зуда, короче, цунга хьоьжуш араяьлча, шен арайолуш цхьа меттиг хилла церан массо а арабоьлхуш. Цига арабовлуш болу зударшка, короче, ларбеш лаьтташ, боьрша нах а хуьлий, и гича шайна тӀелетташ, цец йоккхуш, короче, кариъна зуда яц шайнаг. Бен дӀа а йоцуш иштта дара, Йо, иштта Аллахо къастбан лай зударий, маьрша зударий ша къастбан иштта дохар дайтинера. ТӀаккха цул тӀаьхьа цундела Дела ца даийтина Аллахо цхьа а собар де, Ӏумарс даийтина ду. Собар де. Собар де. ТӀаккха иштта и чӀогӀа деза, Аллахо иштта пайда беш, иштта Ӏумаре кхоллани, цу шиммо договориться а дина, барт хилла Аллахе, Ӏумаре иштта и аят даийтина чӀогӀа доккха гӀуллакх а дина, цундела чӀогӀа иштта правилаш еана, закон деана, низам деана, чӀогӀа жизнь дӀанисъеллера Меккехь. Цундела иштта дӀакъовлаелла зуда йогӀуш хенахь, боьрша наха Меккехь Ӏаш болу. ХӀа, хӀара маьрша зуда ю олий Ӏадуьтура, утихала их страсть, аьлла яздина цигахь. Юхайолура церан хачи чохь ерг. Но нагахь санна дӀакъовлаелла яцахь, хӀа, хӀара лай ю олий, тӀе а кхетий, короче, цхьа боьха цец йоккхура цара. ТӀаккха иштта и заман чохь церан хилла долу низамаш, хӀара тентигаш, нохчийн къоман юккъехь Ӏаш болу зударшка, короче, хӀинца лулахо, юккъехь волу, урамехь волу сага хӀара йоӀ ара а яьлла, короче, коьртахь мусорный пакет боцуш туькан чу йоьдуш, гахьа хӀокхунна лулахо тӀекхетар волуш ву хӀокхунна. Иштта Ӏадат, Ӏедал долу Ӏаш болу нехан низама нохчашна юкъа сехьа доккхуш бу уьш на полном серьёзе и дина дина цунах дин ду бохуш. Мел Ӏовдал хила беза нах тӀаккха. Вопрос задать, арера варсох чуьра. Антитеррор. Цара и хӀокхо гайтина, халифас гайтина ролик юй, цхьаъ роликан буху аса яздинера. Цу хӀун проблемаш ю дона, эцци гӀовшах кхаьчча меттехь, царна юккъе цхьа шайн бусалба ваша хьа а эцна, юьстах а яьлла пхоьазза аса дона, досийта. И вуза а вина, и махрам а вина, цунна царна дӀаяхчахьана ца йолу иза аьлла. И нийса ду я дац? Нийса ду, нийса ду. Яко яц. Иза Ӏайшати, масалан, пайхамари, масалан, Ӏайшати, масалан, тӀе товжа а хьош шайн дагахь нийят долуш, бисмиллахӀ аьлла цо, уьш баккхийчарний. Маша АллахӀ. Знаете, элира ас вашу лёгкую религию. Хьадика аьлла, вашу. Борз, бисмиллахӀ, хьадис доьшун, дӀа ма ву, цу тохкахь собар дар. Когда пророк пришёл, у меня сидел некий человек, бо Ӏайшатс, Бухари, Муслим хьадис ду. И я увидела, как посланник Аллаха гневается. ОьгӀазваьхначул дӀасалелаш хилар зуда санна ветталуш. И я сказала: «О посланник Аллаха, это мой молочный брат». Тогда посланник Аллаха сказал: «Смотрите внимательнее, кто вам является молочным братом. Их нужно кормить пять раз досыта». Цхьа хӀума аяты, по исламу цхьа хӀума. Когда пророк умер, эти аяты всё ещё читались людьми, которые читали Коран среди Корана. Но сейчас их нету. И целовать можно брата, если цхьа хаттар дайтиш насчёт и вакхор. И вакхош хилча, иза гарла муха вакхо цо зудчун масга йиш ца хилча, бусурба динехь. Хиджаб кӀела а волий. Шубхьа дӀа а хьаббой. А, Халиф, а ца аьлла дайн ду. И махрам, шичи дуьйцучу хенахь, цхьа хаттар, вопрос, юкъа кхосса момент ца йолуш. Масайтта дехкина ас. ХӀинца кху чохь хезаш цхьаъ велахь, я дальше меттиг болахь, со вочу хаттар лораш. Со дукха хаттар, масала, цхьана де. Цхьа хаттар далли хӀара накъост, дукха къайле, Аллахье къайленаш кхийча вогӀу, и хеттарш луш, дукха шеконе, шубухӀаташ деш вогӀу, шеконе хаттарш ду а деш дерш. Аят ца хезна хьуна? Шул хьалха хилларш, и хаттарш бахьана долуш, тилларчу бахьанера шуна. ГӀуллакх доцург ма хетта боху. Вот, вот, вот. Мегаш дац, дац это. Мегаш ду, хатта, хатта, дехьа хаттар. Олег хатта мегар дуй. Цхьа, например, цхьа воккха стаг ву. Цуьнан ши кӀант ву. Цуьнан шина кӀанти, цхьана кӀанти, цхьаъ хуьлийла, шиъ хуьлийла, кхоъ хуьлийла, бен вац, кӀентарий бу, кӀентарий, йоӀарий хуьлийла. ШолгӀа волу кӀанти, ну, ши ваша ву-кх уьш, цуьнан цхьа йоӀ бен яц. ТӀаккха оцу йоӀан да дӀаваьлла, деда дӀаваьлла. ЙоӀ тахана кхана ламма цӀера араяла езаш ю. Цуьнан махрам, цуьнан вали мила ву? Цуьнан деваша дӀаваьлла. Цуьнан девешин кӀант цхьаъ велахь, шиъ велахь, девешин кӀант бен ца висна. Цуьнан деда а вац, цуьнан да а вац, цуьнан деваша а вац. Девешин кӀант бен вац цуьнан. Цхьаъ хуьлийла, шиъ хуьлийла, разница яц. Цуьнан вали мила ву? Хаттар ду шуна. Кху чохь жоп, бусулба саг валахь, жоп дала, Ӏелим саг валахь. Вацахь, юххе цхьаммо къамел долу, со кху чохь воцуш а, иштта хаттар лойша, Ӏелим. Халиф вон Ӏелам стаг. Халиф, вай Ӏелим стаг, вай кара вара халифа. А, цхьа бусулба нах замыкание еш йолу хаттарш ду нах оцу. Замкнуть еш йолу. Эцу юкъа догӀуш кхин а хӀун ду хаьа? Иштта ахь деш долу хаттар. Со кхаьчна, бусулба динехь молла боху петух юкъа а хьаьвзина, цо валбалай, балбалай ца аьлча, хьан хӀусамнана а яллаш ю. Вай нохчаша шайн нах тӀе а бохуьйтуш, иза гергарло дезара зало, дахь дохуш даьхкинера шуна тӀе. Юкъаметтиг езара шу царна волу доху. ХӀара молла боху петуха, цӀийнан да вале, ойхьаза ма волу цу зудчуьнца, нехан чу йогӀуш йолу, нехан йоӀ яц. Цуьнца ойхьаза йолуш ма яра петух цигахь, вайна хуьйца хаа ма хаьа. Аса ма петух юкъа ца хьоьжуча, хӀара вотӀалан вина ву боху церан доьзалхо, представь до я, валбалай, балбалай ца аьлча. Эцу меттехь сразу хатта дезарг собар дел, хӀуша. Пайхамаре да-нана, иштта, вовшах кхеччина цига молла варий юкъа хьаьвзина аьлча, дӀадолуш ду. Это всё, эццехь ши скорость йолуш ю. А пайхамар къотӀал йина ала гӀерташ вуй, накъост ала сразу дӀа. И боху, и ала гӀерташ вуй, ала. Я и къотӀал йина ала веза цунна, я шен цӀога а ца дой, шен Ӏуьрг дӀа а къойла, дӀа а веза. Астагфируллах, субханаллах, ма доккха хӀума доху. Бусалба нах ца безаш. Чу а девне хӀумаш дуьйцу. Девне тӀе хьая чу, субханаллах. Вон чисто интеллектуальный махрам вац, махрам. Да, вай тӀаьхьа ду Аллахьан динан, бисмиллах. Хьокхо шадерг сразу дойна деш дохар, вот такое, мила те вар, хьалха везар. Макалов, твой выход. Вали хила ма вези цунна, в любом случае, вали хила ма вези цунна. Лички чу язуш шаг дӀаеша ас. Только хьаязина. ДӀаеша, дӀаеша, хьаеша, дӀаеша иза. Аманат, аманат. Ха, язеш, шаг ца дӀаеша, короче, агент вуй те я. Да, как воспринимать? Бисмилла. Ажла, неужели до сих пор вам непонятно, на кого работает этот халиф? Таким примеров, как сегодня, за 2 года насчитываю сотнями. Его задача, чтоб человека сразу спровоцировать, оставить отвращение от группы и всех в целом. Это не просто какой-то неправильный подход и неумение вести диалог, это осознанная провокация. И так постоянно. Я за 2 года таких примеров насчитываю сотнями. Но вы все одурманены его кличами нохчалла, и это тоже его работа. Ведь без этого у него не было бы шансов. Во, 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 и ду-кх ас боху, и ма ду-кх боху, галдух ду-кх бегӀа ас, и даро бегӀ, субханаллах, доккха хӀума долу, да. Ибрахим, Ибрахим, зарплата хьамас долу, зарплата хьамас долу. Зарплата дуьйцуш, Ибрахим, Чай Крим, чай Крим, свободен, чай Крим, чай Крим. Свободен, чай Крим. Абхазия, Крым, Крым не бутерброд. Верил, сразу прикололся. Уьш вай кера хӀумаш да, уьш Делан кера хӀумаш ду аьлла дӀадерза. Не, и хӀунда язъеш шу хаьа, из как бы односторонний. Конечно, там, возможно, что провокация, но всё равно односторонний, да, это не один раз. И хӀун бохург ду? Суна хаза хета цохь лаьцна иштта вен йолуш. И кхеран иштта ца хилчам, хаза хир дацара и. Цунна кхеташ дала. Оставались на верном пути. ДӀабалахе чӀер бац, чӀогӀа дика вара иза. И дика Суна къинтӀера довла бакъдерг бакъдолуш, со сихвелира, къинтӀера довла, со бехк бу, аса тӀелоцу. Коммунизм, ну, баха, товарищи, на верном пути. Оцу вай ваша дина долу хаттар, оцу валиех лаьцна цхьа коротко юхадайша и хаттар, шайн хала дац. Ас дай и нагрузка еш. Де, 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 доц. Юха дийди бала. Нагрузка еш вукхе дац цунна, хӀинца меттахь воккха, мостагӀа. Например, деда ву. Деда ши кӀант ву. Хилла шин кӀанта, цхьана кӀанта цхьа йоӀ ю, доьзал, кхин бераш дац. Ну, боьрша саг вац, йоӀ, масала, цхьа йоӀ хуьлийла, шиъ хуьлийла, разница яц, не в количестве. Ну, нету сына. ШолгӀа волу кӀанти, то есть ши ваша ву-кх, дедаи ши кӀант, ши ваша ву. Цунна цхьа кӀант, ши кӀант, там, ши йоӀ, разницы нету. В любом случае, цхьа кӀант ву-кх цунна, дуьйра семья. ТӀаккха оцу цхьана ваши, и йоӀ йолу ваша вуй, йоӀ йолу доьзал кӀант вуй, дедай. Оцу йоӀе да дӀаваьлла, деда дӀаваьлла. То есть в его семье нету мужчин. Цуьнан деваша дӀаваьлла. Цуьнан девешин кӀант висна, цхьаъ хуьлийла, шиъ хуьлийла, цхьаъ кхоъ хуьлийла, кхин ши йиша а хуьлийла церан. Ну, цуьнан девешин семья ю, цу семьяхь цхьа боьрша саг хилийта вай. Оцу йоӀе вали мила ву боху вай тӀаккха, оцу юьртахь цхьа нах тӀебаьхкича, цхьа вали хила ма везий цуьнан. Шича ву, шича ву, шича вацахь, маьхча ву, маьхча вацахь, махрам ца, вали махрам ца хуьлуш, шича хуьлуш муха хуьлу? Иштта ю-кх и система, ас придумать йина яц. Шича вацахь, маьхча хуьлу, маьхча вацахь, уггар уллера маьждиг дуй, маьждиг чу имам вуй, и хуьлуш ву. Кхузахь махрам ца хуьлуш муха хуьлу иза? Хабар ца хуьлу и? Ахьа хьайн гӀуллакх доцуш долу хаттарш до, короче. Хьо динчуьра аравала гӀерташ ву. Соьга хьо воцчо аьлла кхечара. Иштта и хезаш ду-кх вай на протяжении нескольких лет. Хаттар дай, аьтту бу-кх хӀуъчунна. Нет, иза цигахь цхьа проблема яц, цига дуьхьал долуш хӀума ма дац иза. Интересно просто, хӀун эр дара те, чӀогӀа интересно дара суна цара, хӀун эр дара. Ой, ас хаьттина иза, ас хаьттина, цхьа проблема яц боху цара. Цуьнан вали хуьлуш ву-кх цуьнан девешин кӀант оцу йоӀе. Цхьа хаттар дайдеш бехк буьйлуш, карнаш ду дола. Ибре, и спонсор мила ву хаттахь, хала дац, зарплата, карташ, кхо карташ ду суьйда, суьрташ дӀадохьуьйтур ду, зарплата хьадогӀуьйтур ду, вообще, дай. Кхин а белхало безий хатта мегар ду. Да, да, да. Ас кхин а потянуть бен бара со, иза хьан вац те, хӀума кхосса. Ма бен подтягивать, хӀокху чохь шорта бу-кх вай. Ши шарахь шуна юккъехь хилларш дукха бац суна, дон, ты свободно вычислишь его. Уьш хӀун аьлла, Америка спонсировать беш Ӏаш бу олу. Да, студент, ма каьфарера я. ДӀа а ца вуьйш бен боху, тӀаккха хӀара хӀумаш дац хӀинца обычной жизни лелош дерш. Уьш а дӀа а кхийсина, да, валаг. Хаза хахка вала йиш йолуш, дехьа се пачхьалкхе спецслужбаш тӀе ваха йиш йолуш. Да, вис Ньютон. Шен ден-ненан бабу йогӀу, бабу йогӀу, бабу йогӀу муттита дароластан, бабу и йогӀу мут. Ас дехке сен Ӏуьрг дӀаволчу хетар, иштта хьал далар вай там. Цхьаъ вара тахана дуьйцуш, и антитеррор, и молланаш бац, совдаса миллиард санна ахча а луш, короче, латтош бу бан антитеррор, и хьармат вац бу, миллиардаш ахча зарплата луш, иштта хьехамаш бойтуш бу бан, бусалба дин бехдойтуш. И пхьарматиг ла ма догӀу цунна, хӀума а ца хаьа хьуна, иза хьо жуьгташ чу вайта агент ву хьуна. Ша жуьгтичун хатта. Со ву шуна хӀокху на Моссад болх беш, соьга хатта мегар ду шуна. Чин миллион, миллиард, миллион бар, мёц, луш ду дийнахь бар, те, пхьегӀамаш бойтуш, пайхамар бехвеш, хьармат ба, миллиард дӀасхьаш ба. И хьармат дакъ сбораш объявлять деш, хӀу деш Ӏаш бу ши канал чохь. Цундела антитеррорна ахча дагардала нах беза яьлла, хатта а до, им къаьхьа де ма ду хӀора дийнахь. Хьармат, хьайн Telegram-канал чохь, хьайн финансово гӀо де хӀума бу нахе, хьайн миллионаш долуш хьалуш Саудовский Аравера. Жуьгти волде. Ну, та сай плач йогӀуч, сай вукх деш, вукх плач йогӀуч. Такие, юкъ, такие. Да, да, что, жертвой прикидываться, да, плач йогӀуч, а вукх докъа. Шу пайхамар веллай, тӀулг бихкина, маца валвал бохуш. Ладуькъе. Нах лебаш. Изари пайхам болуша ба, я. Хьайн зудчун до амал доцуш. Со халаваьллан боху ду, вуьйцуш вара. Оццул меца лелаш волу саг цуьнан цхьа зудчун гӀуллакх а хир ма дац тӀаккха. Кхара наг санна хьан маргӀанаш кхаба аьлла ма ду и наг санна и, хӀу ду и, хӀу дара и, и гӀуллакх дагадахьа боху схьа а вара хьехам беш. Лешна цхьайтта зуда ма гӀала гӀонам. Хьадис ма ду, мы удивлялись, откуда у него сила, дона, десятерых, дона, бохуш. И чохь дийцира аса, иснад чохь. И ахча луш бу бохуш болу нах бац, иштта спецслужбаш тӀе болх беш буй бохуш бу. Шайн мостагӀий болуш я гӀазкхашна тӀе болх беш, цара хилча, хьуна накъосталла деш йолу пачхьалкхаш тӀе болх а хӀунда ца беш бу? Кафирш ма бу боьха, ахь хӀун дуьйцу? Юкъ хи ва, хӀун ду, хьажа юкъ, что он взял выше, больше, чем они. Например, со ву Германин тӀе болх беш, хӀун ду цигахь? Волчу метте царна болх ца бича волу? АллахӀ мостагӀа ву кхо тӀаккха. МостагӀа хиг хир вацара со церан, дин мостагӀа хиг хир ву со, АллахӀе мостагӀа хила ма ца ву. Дац иза, дац иштта цхьана аьлла, враг Аллаха, о враге Аллаха бохуш. Ну, ца хаьа суна кхара аьлла, сам подумай, ша кхоьллина, например. Думать дан мегаш дац, Мурад, думать муха бусурба стаго. Цо кхоьллина йолу хӀума цуьнан мостагӀа хуьлуш хилча, значит, у него проблемы, которые он не может с ним решить. Иштта-м цо гневаться а до хьуна. Дрон. Муха? ХӀун деш вара, Халиф, дӀаваккхаш вуй вай, снять вуй вай, хӀун до вай? Халиф шен кураторшца вистхила вахана, хӀун ала деза ша хатта. Суна тӀетоха эр ду 100%, цхьа 500 евро. Зарплата хьалдаккха аьлла. Да, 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 да. Алап. Гучуволуш лаьтта жим-жим ма аьлла. Напоследок цхьа рывок еза. Лек ца догӀун, ислам дона, очень дона, сложная дона, сложный фронт, хӀун оцу цу чохь добавить звание аьлча дона, ислам же сложно дона аьлча. Терпи, ой, шолбан туш, а я тебе ролик дона. Ер хьол Дерибасовская, хӀун аьлла, погода чохь. Восток дело тонкое бохуш, цхьа Поппи, Раввини, имами, кхо КГБшник вара цигахь. И бусулба нах, нохчий бац, вовшахкхеташ. Дов догӀу, и даима бусулба дин хьехош, Цхьамма аьллера бах, вай суьйранна вовшахкхетийта, цхьаьний бусалба дин цхьа йогӀуш, Ӏийр вай, а то бусалба дин ма хьайнехь дов долу вай. И хӀинца вай нохчий даима цхьа къийсалуш, Ӏарбаш шайша гулбелча иштта хӀума хуьлий те церан, дов дуьйла, схьа иштта цхьа хӀума хуьлий те церан? Бала а бац. Ӏарбой культура ма ю и, ша йолу религи. Церан хир дац дера, хьо хьайн нохчалла дийца хиъча, хьа а ма ца хуьлу цхьа а дов хӀума. Иза, и вайна чу етташ йолу, и ша йолу, и пал церан культура ма ю. Представить деш, цхьана пустыне бахана шаьш Ӏаш, шайна цхьа Ӏарбо гича, цхьана Ӏарбочо вукху Ӏарбочуьнга маршалла ду хьоьга олу, вукхо Делера маршалла хуьйла олу. Мел хазахетар дан вайн массарна а. 2000 году и кегам бахалча бариш. Трамп шен доттагӀчу Путинан 20 тысяч антидронов ракеташ ма елли. Хатар дайтийша, и цхьа аят ду цигахь, Аллахо ша галваьккхинарг, ша галваьккхинарг нисса а вийр вац, ша нисвинарг галваккхар вац бохуш. Цо ша галвоккхуш хилча, ша нисвеш хилча, вообще хӀун смысл ю, кхеташ вац со, цхьаннен хӀума хаьий? Брэд Питтиг хаттийра шуна ду и, цунна дика хуур дара и Брэдах дерг. Пхьармац галваккха, Аллах нисвинарг пхьарматиг галваккха. Кхин цхьа аят ду цигахь. Аллахьера ду стагица долу, а стагигара долу вон хӀума, иза цуьнга шегара ду аьлла ду, я иблисера ду аьлла ду. Ас боху, иштта хаьттинера ас оцу аятийн тафсир хоттуш. Массо а хӀума дац Аллахьера, дика дерг а, вон дерг а аьлча. Дам дуна тӀаккха ахь Делаца гӀиллакх хӀоттадеш, иштта ахь иштта ала дезаш ду, иза вон хӀума хьайгара ду, дика хӀума Делера ду бохуш, иштта, короче, цхьа кӀурбан. Цхьа анекдот дийцитийша вай? Корта хьер болуш лаьцна уже. Хьай Дела элча, разъяснить де тхуна, бисмиллах. ХӀун ю, Аллахо ша галваьккхинарг, ша лично галваьккхинарг нисвийр вац бохуш хилча. ХӀинца цигахь буьйцург пал бу, я, короче, хӀаъ, дика ду ахь боху, хӀаъ аьлла, ши вариант ю-кх. ХӀара хӀу пал ю, я аьлла, цхьа вариант ю ахь, хӀаъ, хӀаъ ахь боху, хӀаъ, хӀаъ, хӀаъ алийша цуьнга, я гонда болчаьрга дӀасахьаьжча, хӀаъ алийша, Ӏа тӀера вацар те, иштта хӀаъ ала вариант ю ахь. Кхин объяснить де ахь багӀахь, нагахь санна юха кхин а цхьа хӀума ду хьайна, цхьа стаг уничтожить валахь, я цхьана стагах сумасшедший, шизофреник хьайна валахь, цуьнга иштта и хаттар ло-кх ахь. Сразу мозг йоккху цунна на месте. Ша дерг а тӀелеца-кх ас, о посланник, ша дерг а полностью. Во, и кхаьлла, во, во, массарна мегар ма ган хьуна, массарна мегар ма ган. Ӏаделла, мел атта ду. Иза ши гури, тӀаьхьарчу хенахь хьахуш вац хьо иза гуриш? Вац. ДӀатесна ас. ХӀара цхьа съёмка ю, кхунна хьовса вай. ХӀун бахьана ца хаьа суна. Ибра, и сурт дӀадаийтахьа, иза нагӀостий, иза группа чу даийтина нагӀостий. Иза спецслужбашкахь болх беш болчара иштта хӀума леладой хаттар цига. Интересно. А, гӀуллакх дац хьуна, а, гӀуллакх да, а, оцу всё, всё. Всё, всё, всё. Хуьлу, Ми-6 ала да хотя бы, Ми-6, я, нис бала дӀаоьцуш хӀума бари хотя бы. Касийтеш, дӀалелар гӀоли ду. Даьккхар ду хӀотто шуна синца. Здравствуйте, дорогие зрители! Если вы смотрите это видео, то, скорее всего, вы уже знаете о том, что мой канал был удалён. Для тех, кто не в курсе, что произошло, объясняю вам детали. В начале мая джамаат Костекского, представленный каналами Аль-И'тисам и «Голос истины», начал закидывать меня страйками за нарушение ХӀара селхана хилларг ю. Okay, easy. Мне рот, обладателей лучших нравов наконец озарило, казалось, канал был удален. Для тех, кто не в курсе, что произошло, объясняю вам детали. В начале мая джамаат Костекского, представленный каналами Аль-И'тисам и «Голос истины», начал закидывать меня страйками за нарушение авторских прав. Дело в том, что в свое время в формате шортсов я опубликовал у себя на канале несколько высказываний в адрес немусульман со стороны Костекского и его приближенных, что по итогу оказалось роковой ошибкой. Поскольку физически расправиться со мной они не могут, а делать им со мной что-то нужно было уже очень давно, то после долгих размышлений о том, как же все-таки закрыть мне рот, обладателей лучших нравов наконец озарила гениальная идея. За неимением лучшего они решили воспользоваться кафирскими законами и побежали жаловаться в администрацию Ютуба за нарушение авторских прав. Как бы мусульманам не было унизительно обращаться на суд тагута, они, тем не менее, достаточно бодро накидали жалоб сразу на три шортса. Один из них — это вырезка с подкаста «На голосе истины», а два других — нарезки из эфиров Абдуллы Костекского, где он призывает ломать иконы в домах кафиров и рассказывает о том, что основой пропитания мусульман является джихад. Получив от Рашида Абдурахманова два страйка, понимая, что третий для моего канала будет фатальным, я в целях предосторожности удалил остальные нарезки с Костекским, на которые они вновь могли бы пожаловаться. Лишив их, как я думал, последних лазеек для атаки на мой канал, я уже было расслабился, как вдруг произошло нечто совершенно неожиданное. У меня на канале, помимо высказываний Костекского и его молодняка, были еще нарезки из лекций известнейшего в исламском мире кувейтского проповедника шейха Усмана Аль-Хамиса, который в былые годы достаточно откровенно рассказывал о дозволенности сексуального рабства, необходимости джихада и унижении кафиров под пятой ислама. Естественно, что мне и в голову прийти не могло, что он станет кидать на меня страйки. В конце концов, где Усман Аль-Хамис с его 5-миллионной аудиторией, а где я? И теперь представьте себе, каким было мое удивление, когда мне прилетает контрольный третий страйк с последующей блокировкой моего канала. От кого бы вы думали? От шейха Усмана Аль-Хамиса. Я думаю, что тем, кто в теме, объяснять, кто такой Усман Аль-Хамис, не нужно. Но если вы вдруг не знаете, кто это, то чтобы вы понимали, Усман Аль-Хамис входит, если не в тройку, то уж точно в пятерку самых авторитетных суннитских проповедников нашего времени. И теперь, дорогие зрители, задумайтесь. Это же насколько сильно поперек горла русскоязычной салафии стоял мой канал, что эти бедолаги подключили против меня ведущего исламского проповедника из стран залива. Это же значит, они настолько серьезно подошли к этому вопросу, что подняли все свои связи, которые у них есть, чтобы выйти на Хамиса и начать объяснять ему, что есть в русскоязычном Ютубе один такой иллюминат, который уже 5 лет шатает иман правоверных и заставляет их задавать неудобные вопросы, прося его, мол, пожалуйста, помогите нам, потому что мы ничего не можем с ним поделать. Этим шагом вы расписались в своей импотенции, проявив высший знак признания моей деятельности и дав всем понять, что я все делал правильно. Вы можете снести сколько угодно каналов, но вам никогда не снести того, что написано в Коране и закреплено в сунне Мухаммада. Я все равно продолжу свою деятельность, но только теперь все будут знать, что за вами правды нет. Теперь, дорогие зрители, поговорим о наших дальнейших действиях. В следующем видео, которое выйдет в ближайшие дни, будет ответ каналу Powerful Muslim в продолжение темы о грамматических ошибках в Коране. Параллельно с этим, по ходу дела, я буду перезаливать и старые видео с улучшенным качеством звука и монтажа в контексте наработанного опыта. От вас же, дорогие зрители, мне потребуется ваше активное участие. На старом канале нас было 60 тысяч. Восстановить и приумножить эту аудиторию я смогу только с вашей помощью. Поэтому, друзья, просьба смотреть мои видео, ставить лайки, активно комментировать их осмысленным текстом и делиться с как можно большим числом людей, которым они могут быть полезны и интересны. Если вы желаете помочь общему делу и обладаете несколько большим ресурсом, чем ваше время и внимание, то я буду безмерно благодарен вам, если свои финансовые средства вы будете направлять не на донаты мне, а на рекламу и продвижение моих ресурсов, YouTube-канала, Telegram-канала и Рутуба. Пока что, дорогие зрители, благодарю вас за внимание, удачи вам и до скорой встречи. Хьармат, Powerful, хьо воккхуш вац ву. ХӀара мила ву ца хаьа суна, но и русский международный исламский терроризм. О, йоккха такой сетка из по всему миру. Церан финансирование кхелахь бакъ хир. И иллюминат ша цхьа дин долуш вуй иза хаьа шуна? Хьажа вирдам вац ба? Бо иза и Мартель ву моьтту суна керстаче цхьа дин долуш. А хӀара ву вац ца хаьа суна. Ну, и цхьа кхин динех беш бац. Церан уже цхьа конструктивно ца хуьлу иза. Как бы предвзятое отношение. Ю, цо беспристрастности нет, цундела боху ас. ХӀара вац теша царех цхьа, чисто цхьа бусалба нах ца безаш хуьлу хьо, эрмалой хуьлу, масала, там, жуьгти хуьлу. Хьармат туши цхьана динехь ву моьтту суна, иллюминат туши, цхьа тера взгляд шу. Дезар цунна воккхачу. ХӀун элира цо? Ола ала дезар цунга. Де дика хуьлуш. Далла везийла. Ибрахим, ас личкичу видео кхоьссина, видео гина ю хьуна жан. Ма дика ду, и чу ваза кхуза ца веш. Чу ваха. ХӀинца векхна экхийр ма ву. Знание, Новый год даздой ахь? Старый ник да. Даздина дац ас Новый год. Со старого начинаю, но до нового иду. ХӀума а ма дац, и даздар дац, и вай къоман дуьхьал долуш Новый год. И Новый год, и Новый год, и ёлка юй, и ёлка ма юй, иза цара юьйцург, Новый келлаша ма дац. И ёлка, и милох къам дара, иза коьрте ца до, суна дицделла. Оцу цхьана къоман традици ю иза. Цунах хьаэцна ду и дуьнен чохь. И ёлка, хӀокху дуьнен чохь ша йолу растени Ӏан тӀехь телхий дӀайолуш, и цхьа ёлка юьсу, зелёный ша ма-ярра лаьтташ хуьлу Ӏан тӀехь. Цундела цуьнца, иштта цуьнца цхьа сий деш шайн традици ю и шайн къоман юкъахь. И иштта цуьнца цхьа сий деш, иштта кечъян йой, и хӀума деш хилла боху цара, и ёлка юй, иштта ша йолу растени дӀаелчи, иштта, и оцу растени цхьа орам латта бу ахь боху санна, иштта. Цара хьадеана хӀума ду боху, иза цаьргара хьаэцна ду-кх и ёлка, иштта и кечйой, чохь дӀа а хӀоттайой и хӀума. Кхара иштта хьарам йий, хӀара йий, важе хьарам хила хӀун ду цигахь вообще, хӀун, при чём тут хьарам, ца хьарам? И цхьа хуьттаренаш юкъа лелийна дац, хуьттаренаш юкъа. Как обычно, хӀокху дуьнен чохь лелош йолу. Таваф ду боху ёлкин гоьна, да. ТӀаккха цхьа а проблема йолуш хӀума дац, кхин даздар дац и Новый год вай къоман. Хьай самукъа долуш долу хӀума, дара проблема хӀунда хуьлуш вообще? Хьарам ду-кх хьайна гӀо долу хӀума, сингаттаме долу хӀума. Всё, тӀаккха ас хӀокху шарахь сайн тоьлларг ёлка хӀоттийр ю-кх. Ас и даза ца до, бакъдерг дийцича, не в том смысле хьарам дуй дац, я просто интерес ца хуьлу сан цу хӀуманаш. И тхо чохь а дац и хӀумаш лелош интерес. Ну, абсолютно хьарам дуй дац, и цхьа проблема йолуш хӀума ма дац, и ёлки бен. Хьарамам и ду цхьа шеко йоцуш, иза хьарам дуй-м суна хаьа ас, и хьарам дуй ма ца хаьттара ас. Масала, 23-гӀа февраль даздан нохчашна мегар дац, иза вай дӀабохийна де ду. День защитника Отечества ду бохуш лела мегар дац нохчашна. А Новый годом дац, иштта цхьа хӀуманца связан боху дара сан иза. Муха ца даздо хьо, сталинский военный формаш юьхьан дӀа а гӀиттина? Нохчий маттахь, это День Победы бохуш. Ну, уьш боху, чеченоговорящие бу уьш. А, и уже цунах гӀуллакх ца хуьлу. Чеченоговорящий бац де, нохчий болуш бу-кх. Ша верг ма вац. Ну, хьа, Мурад, иза нийса ма дац, муха тӀелахь вайн хаа ма хаьа, и нийса доций, вай даре дина иза, и нийса ца хилар. Цхьаъ ву хаттар деш. хаттарна жоп канал чу. Ша хаттар деш лаьтташ аьшпаш буттуш ву и царна. Модерн дуьйцуш а вац иза, цо долош а хаьа суна, мичахь болх беш ву уже. Хаттар муха деш ду цо ша, типа, флорист волчу, жардинер волчу, болх беш ву ша боху цо, цветочный, иштта садовый, иштта зизакш, ну, дома, букеташ, иштта огородный зизакш, иштта садовник, аксессуар. Садовник. Ладо собар де. Иштта уьш йохкуш, фирмехь, ну, туька санна, иштта йоккха сервис ю боху. Ну, иштта Новый годехь шайн йохкалла дела, иштта Новый годехь ёлкаш а юхку цара боху цо. Кхузахь муха ду, именно Новый годехь, вообще цхьа а хӀума юхкуш а воцуш, шайн цхьа ИП, Россия, ИП олу-кх цунах, индивидуальный предприниматель санна, цхьа кехат йоккхий, кехат шайн йолуш хуьлу церан шайн луучу хенахь дӀакъовлуш, шайн активити йолуш, шайн дата, число такого-то олий, хьайоьллуш. Эцу оптом цу наха хьа а оьций, и вагон цхьа контейнере ёлкаш хьа а яхьий, гӀалахь цхьа шайн цхьа меттиг приглядеть йоьцу, мэри гара а разрешение йоккхий, цига ёлкаш охьа а йоссий, на Новый год ёлкаш юьркху цара. Видимо, цигахь иштта подрабатывать дешчух тера ду цо, но он задаёт этот вопрос таким образом, как бы именно ёлкаш юхкушигахь болх беш вац иза, иштта зезагаш духкушигахь болх беш ву, ну, цара ёлкаш а юхку, ну, и ёлкаш иштта, может быть, на Новый год дӀахӀитто шайн чу оьцуш а ма хуьлу нах, иштта къа дуьйцу цигахь болх бан меги, ца меги бохуш. Хеттар дӀалела деш, аса ма доккху, ма Ӏовдалела кхой нах йов. Да, вукхо хоьтту, иштта хоьтту, иштта хоьтту. Окхо хьийза до, окхо хьийзош гуш ма ду, мича болх беш ву, Европе Ӏашчарна. Гина хир ю-кх уьш, муха юхку, мича юхку. И новогодний шу чекхдолучу хенахь. Короче, иштта делахь мегар дуй, цхьа иштта делахь мегар даций, цхьа дог вайла хьуна, церан хаамаш ца хаьа хьуна, ну, иза именно Новый год дина хӀумаш юхкуш ма ваций иза, короче, бохуш, цхьа отмазкаш лоьхуш, цхьа хӀумаш хьийзина, хьийзина, короче, хьай, болх бе аьлла тхьа. Болх бакъо елий цара цунна. Ну, шена бакъо йоккха лохуш ву-кх, всё равно и хӀунда хоьтту ца хаьа суна цу чу а ваьлла, и цара и мегар дац аьлча, моьттур дора уьш цигахь болх ца юхкуш, болх ца беш Ӏийр ву. Я ша хоьттуш дерг хӀун ду ца хууш санна, шена цхьа дурачка прикидываться деш ван. ЧӀогӀа лицемерие до вай оцу цхьаболчара, ну и Боккха пал бу и во время Шамиля лелийна бу пал. Вот чуьра и разница информации ю цунах. Нормально. С конца 18 века и в начале 19-го иштта нормально и освободительный тӀом хьабахьаш болу. ХӀара цхьана 835-м оцу куянехь цхьана хьагуча а волу. И яхьа а хьой из национально-освободительного движения, шарикатский движение йой иштта. Шен вовшах внутричеченский конфликт йой цунах, эц. Короче, боккха кӀур бу-кх цигахь бина. И цигахь цхьанна дина далахьарий дара ша, ИбрахӀим. Ша йолу и вай маршо яккха массаза гӀоьртина, ша ег юкъа именно и исламский, шариатский и хӀума юкъа кхоьссина галдаьлла ду-кх вай даимна. И Шемил волчу хенахь иза хилла хьуна вайна. 17-й годехь и гражданский тӀом болабелча Россияхь. Иштта юха отделить ца дина. Независимость объявить дина, Горский республика цӀе а кхоьллина. дуьнен чохь цхьана шина пачхьалкхо признать йина, кхин а признать ян доьдуш, юкъа доьдуш гӀуллакх долуш, юха а чӀичӀ аьлла суьйли. Цу хенахь суьйли хилла Шемал. ХӀокхахь а Узум-Хьаьжа бохуш волу суьйли. Мичара волу а ца хууш, хьан гуча а ваьлла, цо иштта исламский пачхьалкх и шариӀат а аьлла, цо иштта яхьъян кӀелкхоссийтина и юха оцу коммунисташна. ХӀинца и СССР йоьхча, цунах маьрша девлча яхьъян чӀичӀ аьлла дон, и шариӀаташ, и амираташ, и пал кхайкхина, юха а кӀелкхоьсси кхари дац. ХӀинца а и кхин, короче, кхеташ боцуш, хӀинца а цу тӀехь дӀагӀерташ бу-кх. Доккха хӀума ду хьуна иза дон. ЧӀогӀа адам талхадеш хьал ду хьуна и пал, и религиозный секташ. Цигахь дӀаелла вай пух полностью. Больше полвека. Лет 70 вот эти вот тӀемаш подряд. Ну, представь, и Шамиль гучуваьлла нормально, цу гӀаьскхашка къамел хьа а ца йоьцуш. Отстаивать деш ву. А потом и юкъе а волу, иштта дерг по шарикатте, марикатте, и внутричеченский конфликт ши уьш создавать деш. Шарикат, тӀелаций, джизья хьалой, хӀун аьлла. ХӀун ю иза? Закат хьалой, цхьа хӀун аьлла лой бохуш. Эццахь хьайола кхуза аьлла, кач тӀера лаьцна дӀайо, дӀайо, дӀайо эццахь шайн. Дагестанера цигара хьала хьаэай, короче, хьайоккхуш, метте хьаэай, цул тӀаьхьа дийр ду хьайн къамел. Просто уже несколько поколений иштта оцу тӀеман юкъахь бохкуш, бохкуш, раз аьлла хӀара. Петух мула хьан гучуваьлла, хьан гучуваьлча, хӀинца дерг ду-кх хӀара молланаш, хӀара петухиш ю, цхьана петушатник, мулакрати. Вот церан иштта шайла гала а воккху, хӀунда аьлча АллахӀо боху, хӀунда аьлча со ван бохуш. Суна-м ца хаьа, ИбрахӀим, цхьа дийца а ца лаьа, и всё равно цхьа вайна юкъахь долу хӀума чӀогӀа хала ма дуй нохчашна юкъахь долу хӀума. Всё равно и хӀумаш дагадехкича дац, иштта история дуьйна дахь, хьан тӀехь лахана ца деш, цу гӀазкхаша кӀелхьардуьйш вай, хьан дехкина вайна тахана уже хаа ма хаьа вайна. Единственный, кхидӀа уже хӀинца и шанс ялахь, кхин и нах ловза ярий, сетта ярий, цаьрца къамелаш вообще я еза аьлла ца хета суна. Соцуш, соцуш, ца соцуш, сацаеш, иштта цхьа къам хила, пачхьалкх хила, хӀокху дуьнен чохь дӀа ца гӀиттахь. Оцу хӀумаш иштта веччана дац, иштта я къам доцуш, я пачхьалкх йоцуш, я цхьа а хӀума йоцуш, иштта существовать дойтуш хьадалор ду-кх вай. Иштта хьадалош ду оцу наха. Цу мостагӀчун деза-дезарш а лелош. Юха цхьа хӀума ма хиллехь, тӀехьа куьйгаш туху, йовди къайла йовлу. Вайн гуш ма ю хӀинца вай заман чохь. И мохк маьрша баьллачу хенахь, и шариаташ, и исламский пачхьалкхаш, и мел йийцинарш, шайерш йовда-йовда хьаехкина кхузахь ма ю уьш. Шайн цӀахь соьцу яла еш ма яра уьш, наса именно уьш яла еш ма яра. Кхара бийцина болу домаш, комбайнаш ян гӀерташ берш бовда безаш бара, а хӀорш яла еш яра до конца. ХӀорш иштта и хӀумаш лелайой, нохчий Ӏеха а бой, цу тӀе а ховш бой, использовать бой, хӀорш йовди къайла йовлу. Юха къонах яра хӀорш бохуш, йийца а юьйцу хӀорш юха. Вайга юьйций тӀаккха? Цундела история дуьйна дӀа и мохк, и маьрша баккха гӀерташ, и маршо еш, цунна сатуьйсуш хьабохуш болу нах, ещё вплоть до Шамиля дуьйна хьадохуш, по сегодняшний хьадохуш. И шадерг и яьлла йолу и моменташ, и шанс, шаерг именно и религиозный, и пал юкъа кхуссуш, теш-бехк беш хьадеана ду вайна. Тахана иза дан гӀерташ лелаш ма буй уьш. Иза юха а дан гӀерташ, болх беш бу уьш. Тахана кхеташ хилчи, суна ца хаьа, соцуш верг соцур ву уьш, ца соцуш верг уьш совца ца бахь. Къоман юкъахь 1000, 2000, 10000 сацор гӀоле ма ду, и шадолу къам боьрдах кхуссичул. Любой пачхьалкхо деш ма ду, шен пачхьалкхана угроза хир юй хиъча, шен къомах валахь и стаг, ас и муха бохуш ву, кхета? И соцуш вацахь, сацо везаш ма вуй и стаг. Кхин бале валале, со валахь, мила валахь. Лучше 1000, 2000, 10 тысяч остановить, чем 1,5-2 миллиона адам боьртах кхуссичул цаьрга. Иначе цара кхин къам хила дӀадаха дуьтур дац вай, и уже понятно хӀума дуй иза. Я уьш цхьа а политик евзаш бац уьш, я цхьа а хӀума хӀокху дуьнен чохь хӀун дийца деза, я хӀун лело деза, цхьа просто церан сифаташ, церан тӀера хатӀ дац, вид, оцу видаца гуш ма бу уьш. Цхьа а дуьнен чохь долу хӀума лело я дуьненахь хӀун ду кхеташ нах боций, церан хатӀаш хьагичи. Цундела соцуш верг соцур ву, шен дин леладе, шен Далла Ӏамал е, шен луъург де, шен юьстах а вале, пачхьалкх ца юьйцуш, политик ца юьйцуш, цу юкъе ца гӀерташ, шен дин лелош, шен маьждиге воьдуш, шен Далла Ӏамал, шен гӀийла эхарт лууш дӀаӀе. Ну, политик юкъе а вале, байракх а ма лела бусулба динний, шариӀатий бохуш. Единственное, и хӀума го-кх суна, если вайн пачхьалкх хила лаахь, вай цхьа жимма а хӀокху дуьнен чохь-м дуьйцур дац, хотя бы хӀокху дуьнен чохь-м. ХӀокху вай соседний йолу кегий пачхьалкхаш яц, грузинаший, армянаший, церца мукъане яхь хила ма еза вай. Шайн ахча а долуш, шайн паспорташ а долуш, Ӏаш бу-кх уьш, вай даша а ца деш долу. Цхьа къамеле девлча, дерс дина къамел ма дой вай армянех лоций, грузинех лоций. Шайн паспорташ ду церан, шайн ахча ду церан, шаерг шай ю-кх цу нехан. И а яц вай, хотя бы церца мукъане яхьий девлла, ваьш ахча а, ваьш паспорт а долуш. Цхьа адамаш хила гӀорта ма деза вай. А и гӀорта, и дан гӀорта хӀокхара дуьтуш дац, хӀокху наха дуьтуш дац вай. Потому что хӀокху дуьнен чохь массо а гуш ма бу вайна, керла Америке дӀаяханарш, цӀена обезьянаш ду-кх уьш, гуш ма ю уьш тахана а чохь. Оха гезари санна и мажош вахьа хец, и хӀу ю ца гӀовшийча, и кӀозарш вахьа хец зударш санна. Целенаправленно лелош хӀумаш ма ду уьш. Цундела вай гуш ю-кх, Европехь гуш ю, Америкехь гуш ю, массо а меттехь гуш ю-кх, радикальный исламисташ санна гуш ю-кх шаерг, ша болу нохчий. Сацо ма деза и хӀума. Да, вайца бала болуш цхьа да ма вац хӀокху дуьнен чохь. Даже вай дов долу, дов Ӏоттабан украинцы уже чам ма баьлла вайх. Церан чам баьлла-кх вайх. ХӀунда аьлча вайна лела ца гӀу дела. Цигахь берш гуш ма бу вайна, бусулба дин тӀе а ийдойтуш украинашка. ЛартӀехь ма дац. Цундела иштта Ӏийр ду-кх вай, всю жизнь цхьанна де бала боцуш, я цхьанна дас цхьа а къамел ца деш, я кӀад ца деш вайца. Оццул безграмотный волу. Оццул, оцу тӀе а хиъна, сайн дахарехь цкъа а цу тӀера со вахьа вуссур вац моьттуш, оццул кхетам болуш хила волу, оццул Ӏовдал волу. Со а кхетта хилча, кхета мегар дац оцу хӀумашах. Баккхий нах бу. Совет Ӏедал долуш, цу юкъахь Ӏийна нах а бу-кх, оцу тӀе а хевшина Ӏаш. Ца, хӀинца а ца кхеташ болу нахана, царна кхин хӀун дан деза? Просто уьш кхетахьара, оцу элементарный долчу оцу хӀуманах кхетахьара, цхьа а хала хӀума ма дацара, кхаьрга бусалба ма хила бохуш вац, со-м вац лично, цхьаьнгге бусалба ма хила ца боху ас. И ма леладе ца боху ас, сан бакъо яц, сан пачхьалкхан конституци тӀехь и магош дац, цхьа а радикальный я цхьа а заставлять ван. Ша верг маьрша ву просто шен пачхьалкхан конституци, законаш лардичарна, шен луъург лело. Вай бохуш дерг, оцу гӀазкхашна дезарг ма леладейша боху. Ма леладейша царна дезарг и бусулба дин. Шу оцу тӀехь чӀагӀдалийтар, шу оцу тӀехь хьерадахар, царна и выгодно ду аьлча, кхе кхеташ бац кхуьш, абсолютно. И выгодно хӀунда ду кхета ма вези цара и цхьа шайн коьрта чохь хӀинца керст болу уьш, бусулба болу нохчашна тӀелетта буй, бусулба дин дӀадаккха гӀерташ буй бохуш, и наоборот кхетам бу иза. Царна хьо бусалба хилчи, ца хилчи плевать ду. Царна главное оьшуш дерг хьо нохчи ца хилар ду. Всё, хьо нохчи ца хилчи, ахь цаьрга цхьа а хӀума бохур дац. Хьайн маршо ло а бохур дац, хьайн латта дӀахеца а бохур дац, хьайна тӀехь лелийна йолу военный преступлениш, цунах жоп ло а бохур дац ахь. Хьайна догӀуш долу декхар юхадерзаде а бохур дац ахь, хьо нохчи ца хилча. Цундела и ду царна важный дерг. А хьо религи тӀе а гӀийна Ӏаш хилчи, ахь и хӀумаш ца дуьйцу, хьан бала а бац цу хӀуманашца. ТӀаккха плюс ещё царна дуьненна гергахь хьо иштта оцу тӀе а хиъна, и религи юьйцуш, оцу тӀехь радикализироваться дина хьо лелаш хилчи, хьо дуьнен чохь хьоьца интерес яц цхьанний а. Потому что ахь церан цхьа а хӀума къобал ца до, хьо церан цхьанна хӀуманах вешаш вац, хьо даже хьайн ка яьлча царна цхьаъ дийр долуш ву хьо. Хьо иштта чу йоьллина хьуна пропаганда, религиозный пропаганда. Цундела дуьнено хьоьца хӀума ца дуьйцу, хьо иштта хилча. И ду гӀазкхишна оьшург. Цундела ду цара хӀокху Европехь и религи юьйцича хӀара шайн агенташ ваха ховшийна цаьрга чу йоьттича йолу и пропаганда. Государственный здание чу стройки а ма гӀо даже, бала динчуьра аравер ву хьо бохуш. И хӀунда дуьйцуш ду? Кхета ма веза, и хӀума хӀунда дуьйцуш ду? Хьо цхьаннах дӀа ца тасавалийта хӀокху Европехь, Западехь, хьо гӀарчӀ елахь, хьайн дош лелаш, авторитет йолуш, окху аренца дикка шайн даржехь бевзаш нахаца хьан цхьа юкъаметтиг нисъяларна кхоьруш, хьо айаваларна кхоьруш, хьан дош леларна кхоьруш кхузахь. Хьо иштта хилахь, шайна дуьхьал хьоьга кхузахь цхьа болх балур буй хууш, хьуна гӀо дийр дуй хууш, и шадерг хаа хууш, гӀазкхаша тӀехаийна ма ву хьо кхузахь а, цу тӀехаийна ву хьо, чтоб цу тӀехь хьо держать ван. Цундела через своих религиозных агентов хьо управлять во цара кху Европехь, Западехь. ХӀунда аьлча хьо цаьрга ладоьгӀуш Ӏаш ма ву, любой хӀума хьо цаьрга дага а волий, мегаш дуй и, мегий и дан лело, я кхин важа. Цара тӀаккха хьовса а хьовсий, и гӀазкхашна зенехь хир далахь, хӀан-хӀа, ца мега, олий, запретить до хьуна. Дала хӀара боху олий. Цу тӀехь дӀалачкъина Путин ву. Ну, Путин боху и Россия ю. Путинарна выгодно дуй, и дан мега Дала, и магадо цигахь, Дала хӀума ца боху хьоьга. Полный вперёд олу. Цу тӀехь а дӀалечкъа Путин ву. Иштта управлять веш ву хьо. Ну, хьо ца кхета цу хӀумашах, всё равно, хӀунда аьлча хьан кхетам, хьан логик, хьан политический грамотность шайга отсутствовать еш ю. ХӀунда аьлча хьо оцу религиозный бред тӀе а хайна Ӏаш ма ву хьо, дийнахь, буса цу тӀе а хайна Ӏаш ву хьо, кхин цхьа а хӀума гуш вац хьо, я хьуна ладогӀа а ца лаьа. До такой степени зомбировать вина ву хьо. Цхьа жима ойла ма еза йоккха хьолан. Шадерг Аллахьан карахь ду, цхьа а ойла а ца еза. Тавхьид, Коран, сунна, ламаз, спорт. Да, Халиф, и ду-кх вайн спорт а вайн магина, артисташ вайн магина, и маьждигаш, религи а вайн магина. И хьадаккха и кхоъ хӀума а. Просто определи именно и кхо хӀума. Оцу кхаа хӀумано хьан хӀинца хьуна тӀехь лаьтташ долу хьолан цхьа а пайда беш хӀума ма дац и кхо хӀума. Цундела ду-кх хьо цу тӀе хаавина-кх, хьо спортсмен хилчи, сила есть, ума не надо ву, религиозник хьо хилча бедуин ву, безмозглый бедуин ву, артист хилчи хьо любой погодехь хьайн эшарш лоькхуш. Нейтралитет ду-кх хьо, дац, хӀуъа Ӏедал деъчи а цуьнан цӀарах зурманаш лоькхуш. Кхин цхьанна хӀуманна пайденна вац хьо. Поэтому их разрешили. Кхетий хьо, машен хӀума а луш, марз беш цу тӀе. Ткъа кхидӀа дерг, цхьа а хӀума. Швецехь шен законно дӀатарвелларг цӀа а вахана бер санна, цунна бераш ненкахь хилла, цаьрца керчаш. Это тӀаккха ду, хӀара кога хӀоттина вахча, чу ша далийна, са а далийна, шайн къоман цхьа пайда бийр бу мотташ хӀокхунна эрна хараш къахьегнаш бац. Церан Делахь представь де, хьажа, эццал шаьш гӀуллакх дечу. О, ну, Иранан кӀел дӀа ца вижара, хӀокхунна къам полностью, массо а мохк кхайкха баьхкинчарна кӀел ву. ХӀорш я хӀун ю хӀара нах аьлла, дагадаа ца деза царна. Халиф, Халиф, и нах буй, 100% боху хьоьга, сайна точно хаа хууш бохуш, дона просто бохуш дац хьуна. ХӀокху Европехь, Западехь за эти 25 лет вай тӀом баьлча хьаэха буьйлабелла нах буй, хӀокху Европехь айа вала гӀоьртина волу стаг обязательно тӀе а озавеш, я оьцуш, я угрожать деш. Иштта хьабохуш бу хьуна и нах, цӀеранаш буй. Оьцуш, или покупают его, или и цо цхьана хӀуманна согласиться ца дичи, угрожают ему, шантажировать веш. Иштта хьабохуш бу и нах, дац. Цундела цхьа ша верг чекх ца валало-кх цу хӀуманах. Вай чӀогӀа тиша хьал ма ду вай тахана. Хьо цхьа жимма а цхьа явно хьо зе деш, хьо публично, хьо цхьа хӀума лело волахь, хӀокху чохь-м кхин чӀогӀа иштта страшный помеха яц царна хӀокху чача чохь, потому что никто тебя не знает, никто тебя не видел. Просто голос и всё. Хьо публично а вале, хьо действительно цхьа действующий волу, цара сразу или к тебе подойдёт человек, предложит чемодан денег, или угроза кхуссур ю хьуна цо, или цу шинна гӀуллакх ца лахь, хьан цӀа болу нах лаг тӀера лоцур бу-кх цо, цара. И деш бу уьш, и дина ду цара кхузахь, лелош бу. Кхетий хьо? И ду хьуна шадерг. Просто так лелош дац хьуна кхузахь а и хӀумаш оцу наха. Лаг тӀера цхьа а лоцур вацара, хаза массо а дац цхьанне делахь, сан къоман хӀума ма ду вай бакъала аьлла. 1000, 2000, 3000, 10000 аренца ца ваха, 300 тысяч мел кӀезга адам дуй, от 300 до 500 тысяч адам. Шен къоман хӀума дан гӀоьртича тховма, хотя бы 10-20 эзар стаг вац гӀортта шен хӀуманна тӀе, хӀара Ӏарбой, хӀара туьйранаш а ца юьйцуш. Нах хилла дӀахӀиттахь церан дан хӀума хир ма дацара, массо а хьан иза бойр ма бацара, это наоборот эффект ма вецо тӀаккха. ХӀокхара пайда боцуш даьккхина-кх иза, Халиф, хӀара Закаев гӀари, Макаев гӀари буй, кхара пайда боцуш даьккхина ду кхузахь дерг а. И, например, со, ИбрахӀим, кхин верг хьалацахь, цу Закаевна и цхьа адам ду моьттуш, цунна накъостий хилла, цхьа да ара ца волучу хенахь, митингашка а оьхуш, кхечу пачхьалкхера, кхечу пачхьалкхе а массо а тхайн киснара харжаш еш, конференцеш, массо а метте лелаш. Тхо ца хилахь, вообще хир вац-кх цхьа а бохуш, лелла ма ду тхо. ХӀорш хӀун ю ма хиънехь, йитина оха санна иштта десятками, тысячами наха йитина ю уьш, кхетий хьо, иштта чам белла-кх нехан. ХӀокху хӀуманаш чам баьккхина ма бу кхузахь. И ма ду иза. Эла, цхьа хӀума хаьа суна, Мурад, хӀара тӀаьхьарий шанс ву кху. Последний, кхин вай тергаллий, вай цхьа пачхьалкхий. Царна цхьа а пачхьалкх ца оьшу, уьш цхьаьна кӀелахь ца латта бах, и хӀума лело ду аьлла, ойла яц. ДӀа ца йоккхий. Иштта гӀазкхашна ца Ӏа, туркашна кӀелахь Ӏийр ду вай, туркашна ца Ӏа, кхечарна кӀелахь Ӏийр ду вай. Иштта цхьа йоцу хӀума а хилла, цигонаш санна, юьйлаллийлаш, цхьа хенахь нохчий бара бохуш. Иштта эр ду, лет через 50. Цунна бохуш ма дуй ас иза, хӀинца, и, например, и Израиль хьалоцур-кх вай. Кхаа еврейно создать йина ю-кх и пачхьалкх. Три еврея. Оцу кхаа стага создать йина ю-кх ша йолу хӀума а. Кхетий хьо? Просто вай хила деза, нохчий хила беза. ГӀарчӀел шайн хӀуманна тӀехь хила беза, сагатдеш, ша миччахь валахь, шайн хӀума айа а дина, массо а агӀор шайна пайдехь дерг. Массо а меттехь а пайдехь долу хӀума, ша дерг шега далуш дерг, шен ницкъ кхочуш дерг, ша дерг дан гӀерташ къахьега дезаш ву-кх иза. Просто цхьаммо и дан деза а ца моьттуш дац. Элементарный, просто самый мощный гӀо, гӀо пропаганда хӀинца оцу компьютер тӀехь говза нах вай балхьаре дуй, хотя бы говзанаш хир ма бу уьш. Ну, хотя бы и видео шуй хӀокхара мел кегош долу хӀумаш сопоставить деш, хьалха цара дийцинарг, тахана дуьйцург, церан мел долу хӀумаш сопоставить деш, чётко адам тӀаьхьакхуьур долчу агӀор, хотя бы видеош еш, и пропаганда мукъане вести еш, накъостий балхьаре, цо мел йоккха поддержка ю хаьий хьуна. Грамотно, чётко, политически грамотно хила веза, бакъдерг дийцича. Цхьа тяп-ляпаш видеош йоцуш. Чётко ду, хӀунда аьлча хьекъал долуш болу нах буй, цара сразу заметить йо и видеош. Сразу. Уьш бац, я кхин а вац, цхьа а хӀума дац. Все сидят и ждут шайна цхьа Бэтмен ван веза моьттуш. Ӏаш ма ву ша верг, цхьа ша и дан а ца деза моьттуш, кхетий хьо? Дан деза вай, дан деза, и дан деза вай. Жовхар, Жовхар ву бохуш. ХӀаъ, и дан деза, и дан деза вай бохуш. И къамелаш до, а шега элементарно, шега цхьа хӀума де аьлча, са йиш яц и дан олу, кхетий хьо, цхьацца болчара. Кхузахь когаш къамбелла лелаш цхьа а ма вац хӀокху чохь, балха некъа болуш а ма бу нах. Хаттар дац ма, хӀинца Ибрахим, дара хаттар, и да, суна луш, сан цхьа спецслужбаш бара. ХӀинца тахана данное время сан чу нах выходной бу, головкан проверка еш бу суна. Трёхцилиндровый Opel Corsa, и головка Ӏа баьккхина. Боху, хӀара хӀума ца лелош, ахь бохург дийр ма дарий ас. Суна ахча луш стаг валаре, со цхьана спецслужбашна тӀе болх беш, со дӀасавала йиш яларе, бӀа бу яц? БӀа бу йогӀу муттита дара-кх ас и тотакхашна. Чуьра ара яла, интернет чуьра. Хьох тешар бац хьуна, хаьа хьуна нахана хьо Американ тӀе болх беш вуй, ша дерг. Люди знают, Иншаллах. Пентагон сила. Оправдаться ма де. Маршалла ду шуьга, вежарий, цхьа хаттар дан мегий ас? Дера мегар, маршалла, хьайна луъу хаттар дан. В общем, цхьа стаг ву, Закаева долго вызывает на детектор лжи публично причём. Закаев мощный артист голливудского уровня. Он может слезу тактически выдавить, если она целесообразна в текущий момент. Смысл есть на полиграф его вызывать? Он же не эксперт лжи даже, который там сидит, психолог ма ву за аппаратом. А ни аппарат, ни эксперт не выявят, он говорит правду или нет. Этот человек специально якобы конфликтует с ним, на самом деле результатами хочет его возвысить. Иштта дуй те иза? Или да? Ца ваша, Закаевым ца оьшу цхьа детектор лжи тӀе, чу вола ала, Закаев полностью, и ца хуьлу тӀе цӀока ван йоккху. Это было давно, дукха не хил. Это давно было, не думаю. Это Закаев не ответил ему. Да. Не, ну а смысл есть, уважаемый? Закаев ответит муха до, если он даже не может по поводу Тумсо комментарий давать. Цо хӀун ответ лур ю? Тотакх ша ма йира. Нохчий зударий бийца. Да, он, да, и вообще кафирский аппарат. Там надо мубахала произвести, и всё. ХӀокху юкъа детектор лжи, хӀокху канал чу хьавол, ой, полностью. Собар де, цхьа жимма, собар де, собар де, цхьа жимма светский ву моттийта подлец хьокхуш, иштта роль играть де ма еза, со ваххабист ма ву со, делахь костюмехь ваххабист ву шуна со, уьш ваххабист кӀелхьара бохуш, вукхе цӀог цӀандеш, цӀог дойуш лелаш верг ву со бохуш, иштта хӀума дан ма деза. Да благословит Америку, понятно, храни Бог Америку, олуш ю. А вот видите, мы ваххабисты не такие уж и террористы, даже есть ваххабисты, которые говорят: «Боже, благослови Америку», боже. Дела, суна бакъдерг дийцича цхьа. И цо дийца оьшуш хӀума ду аьлла ца гӀийтара иза цо цу хенахь минотехь и дуьйцуш детектор лжи, детектор лжи. Оцу стага лелош долу хӀума цуьнан действешка хьаьжча, цигахь цхьа детектор ца оьшу, кӀад ца оьшу. Серьёзно лелаш волу стаг лелор доцуш хӀумаш ду цара дукха лелош, царна юххе хьаоьхуш болу нах, цара общаться деш болу нах. Эца и хӀумаш хьагуш хилча, тоьуш ду и стаг мила ву. Как говорится, с кем поведёшься, точнее, «Скажи, кто твой друг, и я скажу, кто ты», бохуш дерг, и шен цхьа маьӀна долуш хӀума ду. Цундела ЗакаевгӀара детектораш тӀе кхайкха оьшуш бац. Закаев 100 процентов гӀазкхийн интересаш лелош стаг ву-кх. 100 процентов. И оцу Нохчийчохь дерг шекара хьаделлачхьана, и Нохчийчоь царна кӀелахь йита кийча а волуш лелаш ву Закаев. Просто шега дарж хьаделла, оцу Кадыровгахь йолу и рычаг юй, и руль буй, я за рулём бах Кадыровс. Вот и руль шега хьабеллачхьана, массо а хӀума мегар долуш стаг ву-кх иза. Цундела цига. Мила вац ала? Массо а бу уьш. Турцехь хиш хьаш биш бу, вуьйш бу. Все они руль хьаделлачхьана. Ас цундела бах, оцу нахах шен когаш хӀунда хуьлу кхеташ вац со просто. Детектор тӀе волий, хӀара дай, важа дай. Всю жизнь гӀазкхашна тӀе болх беш хьавогӀуш волу Кутаев юххе а валийна, цуьнга петушкиш бохуш, лелаш волу стагах кхин хӀун шен когаш, кхин хӀун ой, хӀун хила дезаш ду, кхеташ ма вац со. Ас ещё дуьйцур дац, 2014, 15, 16, 17, 18, 19 годашкахь Кадыровн ближний юххехь лелаш болу нах Закаевхарца царна шайн общаться деш, шайн нормально юкъаметтиг лелош. Суна цхьа кхин цаьрца хӀун ойла хила езаш ю стеган? Серьёзно хӀокху хӀуманна тӀехь лелаш волу стаг, просто цу нахаца хӀун отношенеш хир ю цуьнан? Наговорил. Позавчера Кутаев объявлен иноагентом, объявите, на что? Аллаху акбар, Аллаху акбар. Хьажа, гӀалгӀа ву ца, гуьржи ву ца, нохчи ву ца, Польша волчун ма елла звание. Машалла. Мел дика ла, Алла сразу, шайнаг мел дика полностью бух кеч боху шайчун. Асан Белаки Ислам, Белаки Ислам шай лелдаша просто. Россия новкъа долуш, Россиян тахьа зедеш хӀу дийцан те иноагент хила? Личный враг Путина бохуш, ца гина хьуна массо а метте чу Ӏуьттуш Кутаев. Даже цхьацца украинский журналист цхьана личный враг Путина Кутаев бохуш чу кхуьйсуш ца гина хьуна? Астагфирулла. Личный враг Кадырова, личный враг Путина. Тузик ху, Тузик ху личный Кадырова. Кутаев чохь зато, хӀокху вайцарна уггар чӀогӀанаг ву зато личный враг Аллаха. Да иштта чӀогӀанаг вац. Кутаев ву шуна тоже личный враг, личный враг Путина и Кадырова. Лоьхаг, лоьхаг, зато вайнаг уггар чӀогӀанаг ву. Личный враг Аллаха. Админаш кху чохь буй? Атака ботов. Атака ботов. Аллаху экбер, хьа бусалба нах уже нападение ша тӀехь еш. Маша Аллах. И Филипп Киркоров. Лично ша къамел дина ма ву мелора Кутаев. Кавказский узел юй, цунна интервью елла-кх, шега Путинс хабар даийтинера, шена юххе болх бан хьавола аьлла. Ша хӀинца цо кхин цкъа а шега и хабар даийтахь, ша дӀагӀур ву, ша цхьанна дех эхь хеташ вац бохуш. Къамел дина таг ма ву и накъост. Личный враг Путина бохуш. И хӀумаш стенна язйош я? ХӀара мила ву, хӀокхара хӀун лелийна, хӀун лелош, юкъа ца гӀуш Ӏаш бу кхузахь нах. Цхьа лахиш, ша еш лахиш ю моьтту цара нохчий. Хьенан баьхка бу? Церан баьхка, вай хетатан дай, вай баьхка бу цара дуьйцучуьнга, де тӀуьллаг ла а дуй, хьерза хьо вообще хӀун дуьйцуш ю? Хьо мила ю вообще нохчий къоман хӀума дийца? Хьо хӀун ю до Украине, от имени чеченского народа батальонаш, ты вообще кто-то? Диддало ма яра, Сирихула лела, хӀара борш, хӀара шоккха гуллина, хӀинца цӀе дӀаяккха гӀерташ дацара вай, аша тел бид. Вай ца алара, вай бехк дара, церан бехк бан нисдо. И Нохчийчоь дӀахеца езачу хенахь власти бахка внедрить вина ву хӀара, кхетий? Поэтому внедрили, стоп, хьайн сацаял хьайн, кавказский, цхьа хӀун дина, конфедерация, хӀун яра цуьнан, цхьа кавказский казахш цхьа хьалхаваьлла цхьа ма ву яра хӀинццалц цу Россияхь. И хӀинца сацаделла хьо Европе, Ичкери юкъа оьшуш ву аьлла, хьавайтина ву хӀара, направитина ву хӀара, шен коллего тӀеэцна хӀара хӀинца, кхетий хьо? Цундела и пачхьалкх маьрша ялар царна сразу закон ду дан дезаш, сразу люстрации предателям и, короче, я езачарна массарна а люстрация езаш ю, сразу и закон хила дезаш ду, чтоб хӀара санна болу нах буй цу юкъа вообще ца бахкийта. Цунна Ӏаваийтина ву-кх. Цундела ма вари Закаев, Горский республики, конфедерации народов бохуш. КГБшна проект ю, Кутаевс хьаеана йолу. И предлагать деш. ХӀинца хӀун дуьйцуш ву ду ца, суна дукха зама ю Закаев хазаз, газ. Атта ма дай гӀазкхашна миллиардами шаьш дина долу зе дуй, минимум 500-600 миллиардов долларов нохчийн къоман ваха дуьллучула, эццахь 100-200 миллион дӀа а делла, хӀокхаьрга шайн болх хьабайтича. Эх, Мобилич, вот есть одно правило. Хочешь построить семью, построй себя предварительно. Хочешь построить государство, построй семью. Поэтапности там указывается на последовательность, ступеньки. Так вот, якутские алмазы, а потолок апофеоз. Надо же сначала свою нефть получить чеченскую, потом туда лезть, в Якутию, с оппенгеймерами. С кем он сравнивает? Ну, хотя ладно, на потом. Дела реза хуьлда, Руслан, вай шиъ связи валитлахь, сан дийца хӀума дона хьоьца бохуш, Жамбулат цхьаьна кхетий шуна? Суна ца хаьа уьш, ша берш коллегаш бу бац. Но несерьёзно, несерьёзный нах хан бу. Ас ала цигахь хӀула. Царна, уьш кхетта, гӀаьскхиш юккъехь шаьш ца лахахь, гӀаьскхиш дуьхьал цхьа тӀом беш шаьш ма боху, цхьа джихад деш, цунах вукху хир доций. Цундела они понимают, что ша волу гӀаьскхи мостагӀа ву, Россия враг ю бохуш хӀумаш дийча а вукху хир доций. Цундела гӀаьскхишна юккъехь шайн накъостий а лохуш, цигахь иштта цхьа оппозиционер вогӀург, иштта Кадыровал гӀоле хир дара тхо, цхьа аьлла, через них дуй иштта, короче. Илла-билла шариӀат дӀахӀоттадойтуш ду, православный ислам ду полностью, маьждигаш ду Ӏадойтуш, цундела цхьа нормально, короче. Просто чисто месть хӀинца, типа, иштта уьш мостагӀий бу, короче, Кадыров уьш, цхьа йо даржа а ду, даржа а хир ду вайгахь, царна дӀа а доькъур ду вай, короче, аьлла, иштта шайн оцу тӀе акцент сменить дина цара через русских. Под русский болуш а иштта шайн обидаш а, шайн даржа хӀума а, шайн потребность закрыть. Они эту дорогу взяли, короче. Вукху хир доций, дӀакхаьчча царна. Поняли. Со цхьана хӀуманах кхоьруш ву, бакъдерг дийцича. Оцу религи тӀехь пайхамар дина болу нах буй, цаьрца царна в любом случае цхьа цӀий Ӏанада мегаш ду нохчаш. Оцунах кхоьруш ву со, потому что 100% гӀазкхаша царна поддержка йийр ю, 100% ду и. ХӀунда аьлча Западехь, Европехь царна цхьа а лаца хӀума дац, и царна шайна хаьа хӀокхарна. ХӀара строительш буй исламского государства. А нохчий, если сама бевлла, оха Западера, Европера цхьа поддержка хилла, нохчий шайн пачхьалкх восстановить ян хӀума дан гӀурти, в любом случае найдутся агенты, которые гарза а оьллина, хӀара Ӏовдал нах тӀаьхьа а хӀиттабина, как Узум-Хьаьжи там и так далее. А финансирование, вооружение и царна мичара ер ю? Хи чуьра чӀеришна ма хаьа. ГӀазкхаша моз ца даа лур ма дуй царна. чтобы вай вовшийн цӀий Ӏанадайта, у а дайта, вайга и пачхьалкх ца яйта. Оцунах кхоьру со. Ӏовдал нах буй. Маршалла ду шуьга. Мурад, чӀогӀа дика подчеркнуть дира ахь иза. Ещё кхин хӀун ду цу хӀуманна тӀехь? ХӀинца и бусулба дин ду бохуш хьалхабевлла, и лелаш берш бац, и шариӀат, и бусулба дин по всей Европе. Уьш эс динца цара бакъо луш ю бохк бала кхидерг. Царна вообще проблема яц бохк бале, там, у них ничего там святого нету, да. Эс гӀазкхашна цара изначально арабохуш берш, и бохк луш берш, иштта сасатлинский уьш, дукха бу-кх уьш по всей Европе, да, цӀахь а бу уьш, да. Уьш бу арабохуш берш, дац. Амма баха, дац, уьш царна эца трагедия яц, проблема яц. Уьш эца шайн Москвахь цхьана бункер чохь Ӏийр бу, ара быдло, и ара а яьккхина цара, и герз лур ду, и копейкаш лур ю, а и бусулба бу бохуш берш бац, царна цхьа родина я яц церан. У них нету такого, цхьа родина бохуш долу хӀума я, сан къам я, у них нету такого уже сознания, дӀаяьлла церан. Цундела атта хир бу царна уьш, дац, дӀахьехка, дац, вай шариӀат, вай къемат де, гӀазот ду шуна кӀентий бохуш, дац. До Удуговс муха дийцира, комбайнаш, мамбайнаш дӀадитлиш, вай, иштта дац. 5 секунд оьцур бу, и хӀума дан гӀертар бу уьш а, дац. Скорее всего, дийриг хир ду цара, ну, цу хӀумах заранее уже лардала деза, и ца хилийта, дац, хӀуъ дина, дац, къахьега деза эцу хӀуманна тӀехь, дац, действительно, иза тахана вовшийн юкъехь дохкуш дац вай. С 97-го года вовшийн дохкуш дац вай. Эр ду. И дин вайн довза доладелчхьана эс тӀехь дохкуш ду-кх вай. Кхин хийцаделла, кхин хӀума а дац, тахана а вовшийн юкъехь ду-кх вай. Ахьа ма бахара дац, и дин дийца ма дуьйна деллинехь дац, разборкаш етта вай, а нохчийн хӀума дийца дуьйна деш тӀаппалли дац, вовшийн юкъехь барт хуьлий дӀахӀуьтту вай. Цара дийр ду иза. Суна иштта хета, дийр ду аьлла цара. Зулам ду-кх, вагӀаргӀо, зулам ду-кх, цӀий ду-кх Ӏанадойтур долуш. И кхераме хӀума ду, и цӀа дӀадола, и вецчунна дӀагӀур долуш хӀума ду, иза къоман юкъахь и доладелча, даимна а вовшийн цӀий Ӏенош пал ма хуьлу къоман юкъахь. Цундела полезно идиоташ буй, шаьш лелош дерг шайна пайдехь ду а моьттуш, шайн мостагӀчунна дезарг лелош. Уьш бу-кх использовать беш берш, агентурам, религиозный агентурам, им йолуш ма ю, хилла ю, даим хир ю. Это понятно. Шаьш лелош дерг цхьа нийса ду, бокъонца цхьа ду моьттуш. Потому что нохчаша шайна тӀе нуьцкъара хӀума цхьанна дега хӀоттадайтина ма дац, я хӀоттадойтур дац. Например, нохчи вай нохчаллехьа ша верг шайн нохчи волуш маьрша ву. А и религиозный, и система хӀоттичи, хьо автоматом хӀинца цӀа йолу и русский мир санна, царна луъург лело дезаш ма ву хьо, хьуна лаахь, ца лаахь, ты не можешь ничего делать, только ша дерг по религии хила дезар ду-кх хьан. Если ахь ца деш хьо дуьхьал волий, хӀокхара примерно дӀа а буьгий, цӀерниш массуьйга а неӀалчу кхайкхадойтуш, галваьлла ву, яр дуй, важа дуй бохуш, иштта хӀумаш леладо, а цара Далла дуьхьал ваьлла вуй, Делан законан дуьхьал ваьлла вуй бохуш, и хӀумаш дуьйцуш, казнить вийр ма ву цара стаг тӀаккха. ХӀан, суна и ца моьттарий, суна иштта ца дийцирий, суна и бусулба дин, суна дезаш долу бусулба дин дац, это будет поздно. И поздно хир ма ду иза, цундела. Оцу массо а хӀуманна ойла ма еза цу хӀуманаш тахана. Сеан, со ма чу вен, суьйле ватар дин дуьйцуш, чу вен хило, суьйле ватар, цо аьлларг дац. Шаьш дӀахьокхур ду шу бац цара. А шу трогать деш дац, шу дин чу Ӏад яьлча. Шуьга бохуш хӀума дац, шу дика ду, дика ду, шу дин чу Ӏад йича. Шаьш дуьтур дац шу бахара цо. ЛоьгӀург церан массеран коьрта чохь дерг ду-кх иза. И религи юй хӀинца, и керла юкъайовлийла, и секташ юй, салафизми, ахлу суннай, ва хӀун юьхь динарш, уьш ша Церан цхьа а лар тӀехь хӀума дан а дац, цхьа шаьш санна боцуш болу нах буй, цаьрца церан цхьа а хӀума дан а дац. Их уничтожить или сделать из них рабов, иштта кхин церан цхьа а коьрта чохь хӀума дац церан. Оцу секташ юкъахь дац цхьа а кхин лар тӀехь хӀума. Кафири-мафири уничтожить, обезглавить и так далее. И ду-кх цигахь дерг. Нет, цига бохург, шу шайн дин чу Ӏадийча бахьана ду, тхуна ца оьшу шу, шу арадаха гӀерташ дац тхо аьлча, боху цо. Шаьш шу дӀахьокхур ду бахара цо. Шаьш шайн дин трогать еш дац шайна аьлча. Ӏаддитта шайн дин. Нохчаша ма олу иза, например, Абу Халида, дага ца догӀу ЧДП чохь. Шу хӀинца Европе дӀа а схьа а ду шу, шу махкахь далахьара шуьца кхечу агӀор къамел дийр дара шуьца боху. И хӀун бохург ду, вай Ӏовдал ма дац и, церан даг чохь дерг ду иза. Вуьшта а вайна дуккха комментариш чохь а яздеш ца гина хьуна цара. Шу махка юьтур яций, хӀара дийр даций. И кхин церан хьуьйла дахарий, комбайнаш строить яр, домаш строить дарий, и вообще и оцу хӀуманаш кхетам бан а ма бац церан. Вер, ваккхар, дӀахьакхар, хьалаолар, корта баккхар, короче, наложничаш и так далее. Иштта и бен кхин церан цхьа хӀума дан, хӀу олу цара, ала и цхьа ша долу хӀума догӀош, цхьа каг деш, цхьа зулам мел долу хӀума деш йолу хӀумаш яц. И церан кхетам бу-кх церан. Цундела ма бац уьш хӀокху дуьнен чу, чу сада буьтуш ма бац уьш хӀокху дуьнен чу. Иштта цхьа кучка йолу, цхьана пачхьалкхо шен интересашна создать бой, финансировать бой, дӀа ара хоьцу, тухий, тухий, ваха кегйо. Иштта дуьнен чохь бале йовр йолу дела, чу са ца дойчу, и цӀера суьйли идеолог вара иза. ЦӀера суьйли идеолог вара иза. Вот шаьш шу трогать деш дац, шу шайн дин царна Ӏад тӀе тхуна дӀа, хӀума меттачохь хьан элира, ИбрахӀим элира, шу дин трогать деш дац, шу чохь хилча тхуна дика ду, шу дин чохь диш аьлла дац. Мы говорим за свой народ аьлча. Цо аьлларг дуй? Шаьш дӀахьокхур ду бара-кх. Яра ма цигахь цхьа а идеолог вац. Суьйлишна-м и дин кхин дӀахӀоьттича а ца хӀоьттича а бар-бир дара царна-м, иза-м просто церан оружие яра шайн пропаганда вести еш, шайн маттахь маршо боху хӀун ду ца хууш йолу хӀуманаш, цхьа а бусулба дин дӀахӀоттий, шариат цхьа а бала болуш, уьш просто нохчий маьрша бовларна кхоьруш бу. Уьш а бу, кхиберш а бу лулахь, цхьацца шайга жоп доьгӀур дуй хууш, латтанаш тӀехь, кхидолчу хӀуманна тӀехь дуккха а вопросаш ма дуй вай, если вай маьрша довлахь. ТӀаккха вай къам майра къам дуй хаьа, гӀарчӀ яьлла шайн хӀуманна тӀехь чекхбевр болуш буй хаьа нохчий дуй, тем более шайн нохчалла тӀе юхабехкича гӀарчӀ яьлла дӀахӀуьттур болуш къам дуй, шайга цхьаьнгге а дуьйцуш товш дац, цхьа цӀога сеттадойтур доций хаьа царна. Кхетий, ша долу декхар юхадерзо дезар дуй хаьа, они это всё понимают. Оцу йоккха пачхьалкхига къурд ца алийта луш долу къоман, къам маьрша а делла, пачхьалкх гӀарчӀ яьлла, по военной, по экономике, массо а агӀор гӀарчӀ яьлла дӀахӀоттахь. Они это всё понимают, цундела кхоьруш бу уьш. А бусалба вуй, ваций, они плевать не, шай о Дагестанехь гуш ма ю уьш, уьш мел бусалба ю, каждый хӀу ю, я гостиница, мел йолу шайга публичный домаш долуш Ӏаш ма ю уьш. Просто оружие ю иза. Сайга хаьттича, цивилизованный къаьмнаш гӀо даьхна, присутствие военного контингента лет 3-5 полностью демократический релишти, вай дайша леллина йолу демократи, шаьрга маьрша а волуш, и хӀума объяснить дина нахана, и цуьнан чам хаийтина. Как с приходом миротворческих вот этих сил, уьш вай кхобур бу а деза, шайн зарплаташ вай дӀалур ду а деза, шайн киснах де а ца боху. Просто сразу натовский база еза, цхьа а проблема йоцуш. 150 тысяч нохчий кӀант вуй тоьлла, могушнаг. Полный по современным военным Ӏама а бина, любой конфликт. Бац бини, и ваха участвовать хир бу, 10-20 тысяч кӀант, шайн цара муха вогӀуьйту Европе, ваха бохке, Польше ваха бехке, цхьа а проблема яц, хетар бу, нийсонан тӀехь хуьлий, кӀентий дӀабохкуьйтур бу, юха богӀур бацахь, вай бин барт тӀехь чекхдевр ду аьлла, иза а деш, полностью герз дац, с оружием связанный хӀума, лахьана хьа а эцна, йоккха складин чу дӀа а диллина. Уже кхета а кхета, адамал тӀе вай юха ма дирзина, хила дезачаьргахь хир долуш, шен дӀасалур долуш. Иштта хӀума ца дахь, короче, хӀара акха вай, хӀокхеран бахьанехь, короче, цӀий а йина дай, иштта ма яц, хӀорш лата гӀертар бохуш, юха бой, нохчий а ир вац, кхетар. ХӀунда аьлча чу мостагӀа араваьллачул тӀаьхьа ша верг шен-шен хӀуманна тӀехь хир ма вуй, цундела со хьекъалехь первые 5 лет присутствие внешних военных сил, военного контингента. Это рицкъа вай дӀалур долуш, вай яа хӀума, тӀейоха хӀума, зарплата вай именно нохчийн къоман. Вот, шорта хӀунда аьлча догахь 500-600 миллиардов долларов ду охьатасийта дезаш, вайна хӀун проблема? Пускай 100 миллиардов потратим на это, цхьа а проблема яц вай. Это цӀий ца Ӏанош, и дӀадоьрзург, ахха, ша дерг дайа мегар ма дуй. Вай метта дӀа ма хӀиттина, вай цхьа рицкъ лоьхуш, хӀинца тахана муха ду, бӀаьргаш къаьрдина, и хир ма дац вай. Это таблица Менделеева тӀехь Ӏаш ма вай дайша уггар тоьлла, хӀо дуьнен тӀехь рай на земле хаьржина, соьца ма буй, шина море юкъахь. Это хиш ду, деши санна цӀена. Это чу мелча, чу са а далош, энерги йойтуш хиш ду, ламнаш ду, нефть ду, деши ду, бриллианташ, суна-м цхьаъ хӀу яц алиш, хӀу яц, газ ю. Просто эцу хӀума бицу внешний инвестиции чу яьллина, шуна на ход хӀоттичарна. Вообще ради себя удовольствие бан, болх бан безар ма вац нохчичун. Просто иза цхьа решить ца дина, раз, раз, аьлла, Аллах, я цхьа ялсаманаш, я цхьа жуьйр, цхьа боьрш доцу хӀумаш ца дуьйцуш. Иза къоман дуьхьа ара а ваьлла, шен са охьадилла кийча вуй, иза гӀорта до конца дӀавохчарна дӀадисделла даьлла дара кхара. Просто кхара витам ца вуьту, кхара витам ца вуьту, не, не, Аллахах ваьлла, не, дӀахаьттича хӀара я вообще, я Аллахах еш ублюдок. Я то цхьа аят къобал деш, я цхьа хьадис дойш, я пайхамарс лелинарг цхьа а хӀумаш, я бедуинский, я хӀумаш ю, чуьйлал йолуш, 21 векехь, 7 векехь хилла болу, кегийна болу гӀурт бац хӀокху пайхамар, старый педофил. И чуьйлал йолуш ю, нах белош шайх. Байракх дӀакхоьссина, тӀагӀут ю аьлла. Это, ткъа пачхьалкх, ткъа байракх ю шуна Ӏарбош, дебилаш еш ма яра йолу. Это миллиардами, а шуьгара лахийшкара санна доккхуш ду шуна, хьажа шу оьхарг. От 30 до 50 миллиардов долларов ахча ду шуна, цӀахь тахана чохь долуш долу нохчийн къоман бюджет яц шуна 2 миллиард доллар год. Динна къоман полностью цу махкахь духкуш долу ахча ду иза оккупанту, 2 миллиард дац шуна. Представь, да, цхьана, просто цхьана хьажехь, цхьана шарахь Ӏаш цига нохчийн къоманна лет на 10-20 ахча дац, и охьадуьллу-кх цига. Просто ойла еш цунна. Бизнес ю, дебилаш. Хьоьгара до тӀулг дац, иблисан тӀулг тога ахча доккхуш ма до хьоьгара. Лох ю хьо. Хьоьга оха ца аьлча, цара ала цӀахь шу хьо. Хьоьх лох йина, дебил. Сан мела а ца жима дӀасахьажий, короче, тохалой, царна таг хила. Аша хӀун леладо, да, самдовла, вай тахана хӀокху, просто вай муьлш ду хаийта, диста, миччахь делахь, бат гӀатто йиш йоцуш, хьол тӀе, суна-м ца, цхьа лаха йишина лелош, вай доьзалш муха лелар бу хаьий шуна? Ойла еш цу хӀума, тахана хьо мичча махкахь валахь, хьайн хӀума дийца йиш йолуш вац хьо. Хьайн лазам, хьайн бала, бийр, вообще бераш бац, хӀуста, дила, да, Аллахица доцург, цхьа хӀума. Вот особо де, хьан ерза, хьо Аллах йолччохь хӀунда яц? Аллахо бохучу хӀума ца йохана, мудак аьлла, со гӀонан хуьлу. ХӀокху Аллах какого хрена вуьйцуш вахь? Хьо Аллах теша, къобал веш, хьо кхайора яцара. ХӀара аят нуна, хӀара хьадис нуна, хьо хӀун Аллахах теша аьлча, тӀаккха хьо гӀонан хуьлу цуьнга. А, иштта хила ца де, дӀаала де, хьо вуьйцуш лелачу хӀокху. ГӀад амаре инох дебилаш. Ва 7 векера законашца хьан муха вех, тахана 21 векера законашца ларт дахалуш доцуш, адама стицкаш йолуш Ӏаш болу. А дебил, 7 векера законаш хӀотто йолу, ахло яц, кӀеда тӀулгаш хиларш, лелла йолу бай, ара йолу. Церан законашца яха яц чу кхара 21 векехь. Ва хьо муха еха, цигахь чӀир хьо просто, чуьра шен ден доккхий шу, и шаркъ догӀучу чуьра хӀумаш дойза. Хьо муха даккха волли нохчашна юкъадерш, цхьанне къам къобалдийр долуш хӀума дац, акхарош бен, зудий, вогӀа, вогӀа, нехан зудий еш. Валлахь, ва даитан законаш чӀогӀа хазам ду бакъдерг дийцича. Ай, дона. Юха эца йиш доцуш, меттах даккха йиш йоцуш. Аша хӀун юьйцу вообще шу? Шу коьртана дика дуй шу? Ва нохчий муха лелар бу тӀулгаш детташ, адамаш дойуш 21 век? Просто шу дебилаш ю со тӀаьхьа шу. Просто гондахь долу къаьмнашна дӀа муха гайта дохку шу? Тхо иштта Ӏаш ду-кх аьлла. Уголовный кодекс еши шайн Закаев боху, пришмандохко деана долу. Петух ша ма яра йолу. Цуьнан царна яхийта еш яра хьо, Закаев, хьо Лондоне гӀо йогӀун мудак. Сулейманов, хьо мудакки, шаркъ дӀахӀиттина йолу административный зданеш хьайогӀуш. Хьо мудак Франци гӀо йогӀун. Шу шаркъ долчу дӀахьовсийта еза. Шу шаркъ багар, просто шаркъ деза олуш яхь, и цӀоган кӀел мира а тухуш, дӀахьежош, шу елахьара шу цхьаъ йистхир яцара. Шун ца деза шаркъ, шу нохчийн къоман хӀотто гӀерташ дуй. Шун цхьа а хӀума ца еза, шу Аллахах дезаш дац. Это, шайн долчу дӀа а яхиш, гума ца боху цхьаьнгге. Лай дӀайолийша цигахь Аллахе дуьхьа. Петушня. Шайга ца аьлча, ам ца Ӏийш, хали. Маршалла ду массаьрга. Дела дагӀа бохур ду-кх, Дела, иза каш вогӀалц аса бохур ду цаьрга. Сайн баха бакъо ю, ах миллион къам хӀаллак хилла долу шайн гӀун низам дӀахӀотто. ХӀара пеша хӀоьссина мегар ду, хӀара гуттар шо болчо. Пеша хьо вала мегар дара, Къуръан карахь долуш, хетий хьо? Ай, де докъа йогӀу ублюдок йогӀург. Ах миллион къам хӀаллак хилла цу тӀехула. Ах миллион къам. Дисина ах. Халиф. Жамбулат, вайн тӀе Ӏарбой бу, цара аьлларг дичахьана девлла вай бара. Бу Жамбулате бидгӀа дуй суьйли цӀога. Жамбулат, хьан цӀога дуй? Со аьлларг дуй, хӀинца пеша чу эккхи, цо и дуьйцучарна ролике Ӏошчарна. У меня мысль появилась, да, весь, цунна тӀаьхьа чу иккхина валаро иза пеша чу. Цо конституция есть, и как раз ишта мысль дагадеана. Было бы неплохо, конечно. Ах миллион къам дац хӀаллакдилла. Просто беш ба до вай сеситлинский ю, пусть Аллах помилует тех, кто умер на исламе. Представь, да хьакъастош бу кхо на исламе цигахь цхьа а ца велла. Это, цхьа бусалба хилла вац, цхьа а деза, да, цхьа, вообще, шу ма хьекхалойш, тхо хӀуман, тӀиман. Тахана шорт ролик шу кхец интернет чохь. Первый топ бохуш. Бага сигареташ йохуш. Аллаху акбар бохуш болу берш. Аллаху акбар бохуш. Да, вообще, хӀун ду ца хууш, просто цхьана хезна цара. Абсолютно понятие йолуш, да, ма бац уьш. Понятие, муха хуьлу царна, Аллах, мила ву хууш ца волуш. Это вообще само йоккхар ма яц, это мила ву хиъна. Дика ладоьгӀча цара. Аллаху акбар олу цара. Аллаху акбар. ГӀазкхичо муха бара, иштта самый страшный наг иштта, Аллаху акбар аьлча, ду, нет, это ничего, там вообще ничего. Ма вогӀийта аьлча, и бара самый опасный наг. Ма вогӀийта олучу хенахь опасно в штурме бара. Ма вогӀийта бара цо. Муха бара цо, короче, если не ошибаюсь. Дуьйцуш, цхьа забаре дуьйцуш дара, короче. Этот, Аллах ничего, а вот ма вогӀийта, вот это да, бара. Короче, шайн хаза, короче, сразу это бил. Ма вогӀийта, хезий шайн. Это ай бара, сразу пал бу шуна. Джамбулатов Сулеймани йоӀ юкъ, дийнахь буьйсина тӀом беш вай пачхьалкх дуьхьа. Хьан хӀу а дийцарх. Вот что вы скажете на этот счёт? Дела, доьзалх лаьцна вай хӀума эр дац, если она образованная, грамотная, Дала аьтто бойла цунна, абсолютно алам дац. Молодец, Дала аьтто бойла. Главное, чтобы она как бы и правильное направление лаьцна, и абсолютно Сулеймани йоӀ яла, хьайни йоӀ яла, дияц вай. Иштта яла хийца суна бохург аьлча. Правильно направление, а юкъа полностью по Корану и сунне, шен хиджаб яхь, йода а йода парламенте охьа а хуий, нохчийн хӀума дуьйцуш ша бохуш. ХӀара суьйле хьа а яьржина, нохчийн мотт буьйцу. Суна Сулейманов стопроцентно суьйле вуй хаьа, хетий, нохчийн къоман хьакхло хатӀ дац цунна, хетий, хатӀ дуй, и дац цунна нохчийн къоман. Я нохчийн къоманца бала болуш лелаш яц, хетий. Шен дайша санна нохчийн къоман дукъ тӀехь ездина дан гӀерташ суьйлий ю Сулейманов. Это суна Сулеймановн доьзал тӀохал дӀабу. Сан доьзал лечкъан лелаш, сан доьзал охьа а теӀаш, Сулеймановн доьзал хьалха ас бохуьйтур бац, хетар. Сулейманов шен доьзал шаркъ доцчу эцна цигахь нохчийн хӀума ца дуьйцуш, шен шаркъ дийца деза, шен бусалба дин, шен суьйлий дин дуй, суьйла лай ма хилла уьш. Это, сан къоман хӀума дийца ца деза Сулейманов йоӀ сан. Сулейманов йоӀ хӀун деш ю, хиджаб беш ю, иччохь. Сан нохчийн духар а доьху охьа. Это, сан нохчийн хӀума эцна йогӀний, нохчийн духар ма долу дуьнен тӀехь, тоьлла а долуш, хаза а долуш, оьзда а долуш. Ӏарбой духар а доьху суна, Ӏарбошна реклама еш, сан къоман цӀарах, ца оьшу суна. Хьайн доьзал цӀахь сацо мегар ду хьуна, Сулейманов. Суна тӀехула дӀадохьа доьзало ахьа лелош дерг. Сан къоман нийса бӀостанехьа дерг лелош ду шу. Хетий? Сан доьзал кхана юьхьӀаьржа хӀуттур болуш, сан дийна ца хилча, и лелош бу хьан доьзал, Сулейманов, суна тӀехула дӀабо хьан доьзал хьо а цундела. Дела воза лур бу-кх. Вай кхоьллина Дела пусар хам ца йо-кх аш шу. Ма нийса эли ахь, и ала ялар-кх со, хиджаб йоьху, иза а ю-кх шайн гӀуллакх деш. Да шайн гӀуллакх деш ву, йоӀ шайн гӀуллакх деш ву, деш ю. Царна ма хӀун деана дара, хиджаб шим, хиджаб шим, им кхи серьёзно. Она преподносит. Да, да, это боху ду, цул а кхин а гена деларш лелош ма ю, российский посольствош хьалха а хуьттуш, против произвола Кадырова, против кадыровского режима бохуш. Я болу гӀазкхи, ЯнгулбаевгӀеран коллега йолуш ю-кх цхьаъ, оцу чохь хуьлу-кх хӀинца, цӀе дага ца йогӀу суна. Иза хӀара дӀа а яхана, российский посольство хьалха а хӀоьттина, против кадыровского режима митингина лаьтташ яра-кх и шиъ. Кхин хӀун дуьйцур ду ахь цигахь? Кхин царех хӀун мнение хир ю ахь? Против путинского ца йолу. Между прочим, вот халиф очень правильно указал на вот эту ошибку, которая в политике хуже преступления. Наполеоне советник Индейн. Хиджаб, между прочим, вот я не обратил внимания. Так, всё, беру слова обратно. Это уже троянский конь, поражающий вредный элемент, там 3% максимум, а 97% благородного бывает в этих вирусах. От зоркого ока халифа не скрыться никому. Халифин дика го, он как этот, рентгеновский луч. Ду шуьга массаьрга. Марш. Маршо. Маршо, Заза, маршо. Дела маршо хила массаьрга. ХӀун деш ю, муха ду? Го духуш ю-кх. Молодец, молодец. Сема хила веза. Маршо, Заз, со иноагенташна юкъавелча вон земжан шу Ӏеша, сан диканиг доьзна, бух хир бу иноагент. Уже спецслужбашна болх беш вон со. Нет, нет. А шу Ӏаш, шу Ӏаш. Халиф, Халиф на финансовый поток вышел, да? Молодец. Иншалла, хӀинца карточкаш суьрташ дӀабахьача, валлах со, хӀинца хӀара палке го безар бац, иза. А реквизиташ лаьа, так. Дезар эца массо спецслужбаш. Какого человека они не имеют в своих рядах, нашего халифа? Максом вац хьо царна? Халиф. Макс пыточный чохь ву, ас хьалаьцна хьавалинарг вуй, пытать ву, ас Макс микрофон. Интервью эчу пытать веш, бой. Не, ну, да, да, ты светлый, сол, Макс, не, подожди, подожди, окей, бохуш. Колонка ша ду круговой хаза, акустик дика хилийта. Полный Макс коьрта чу волий цунна, коьрта чу мел диларш меттахъйоху, мохь хьоькхуш хьадуьйцу ха. Часами бывает. ПӀелг ца Ӏуттуш, короче. Халак веш. Только не к нему, бо. Мозг расплавит, мозг расплавит, ты Максу насиловать. Иноагент боху, и мичара хьадаьлла те, вообще интересно, вот откуда это всё появилось. ФСБшный нарратив, ФСБшный нарратив ю, например, из Европе Тумсо маж лаьцна, чоьш лаьцна аьлла веана ву, а хӀинца кхинаш буй, ша европейский поток яц, иштта шаьш зарплата хӀума яла а ца езаш. ЦӀа ван выкинуть вуй, депорт де цунна йиш ца хилийта. Это иноагент олий, шаьш новкъа ваьккхина волу таг вац, цунна Кутаевна санна звани ло. Это, ах, до Польшехь хиъна Ӏаш верг вац, багаш лахаш пак тоси, бусалба дин дуьйций, цхьа нохчо хӀума дуьйций ша бохуш, цхьа ублюдок юха, Белокиев бохуш. Мила ву, и цунна надай, нохчо ву аьлча, вац, нохчо, гӀан ву, вац, ва хьо ву, мила ву аьлча, мила ву со, цхьа ву кхин царна. Короче, ша нохчо хӀума дуьйцуш ву бохуш. И цунна елла представь да агент. Аса-м шуна цӀа хезий цо Россиян дуьхьал, Россиян вред дийр йолуш, цу таг хӀума дуьйцуш хеза цхьа а вуй кхуьш вац. Иноагент признать вича, цунна цхьа полагается финансовый гонорар, да, получается, цхьа на содержание. Он полностью политически убежище, политически тховбал беш бу цунна, представь, его нельзя с Европы выдворить. Прикинуть, да, я? Цигара ещё вилами их оттуда не вытворишь, это понятное дело. Имеется в виду, там полагается какое-то финансовое обеспечение туда-сюда, хӀума дуй цигахь? Полный пакет. Полностью на шее европейский. Ходорковский чар он финансировать вийр ву. Они ему будут как обеспечивать линии, да, как бы такой журналистской, блогерской, они будут ему подкидывать, а он будет рассказывать, да, сказки, в системе очень цигахь. Короче, от линии партии, короче, отклонить-то ещё уж вас. Иначе кислородик перекроем и на обочину, на аварийках будешь стоять, голосовать. Молодцы, молодцы. Вот, и ду шуна. Аьтто хилар, и ду шуна. Алла, а ты докажи, что не Алла. Да, тут уже не докажешь. Уже никаких приборов нет, бо. Реза боцуш борш, немецкий ФСБ и цо Тумсо ваша вац, Тумсо ваша за хвост лаьцна, немецкий ФСБ тӀехь яьлла шен бо, представь. ХӀу цунах лаьцна? ХӀу, и хӀу ду цо дийцарг? И хӀу ФСБ юьйцуш вай, навас? Ас хӀинца, кхайра доккха Ӏедал дуй, спецслужбаш. Царна хӀара хӀу ю хиъна. Они его за хвост поймали. ХӀинца ша масийтта шарахь шен тховбелла ша тӀелаьцна ша кхаьббал нах бац, царна хӀу цӀе туьллу шен немецкая ФСБ сёдич счёт яьлла. YouTube чу кхоьссина, представь. Сравнивать сенца еш. Вот негодяй, а? Вот негодяй. Дийр а далалака. Цига вахен дац. На ихней шее, короче, сидит. Масон ваделан, короче, ещё вот. А ша Швеция ву иза, халиф? Вац, Германия ву, Мюнхенехь. Уггар хаза тоьлла меттиг, уггар лакхара зарплаташ долуш, самый чӀогӀа меттиг, охьахиънар вон. Аллахе закон дуй, и долчу кабуле ца йогӀун ублюдок. Сабадес, Швеция он переехал, да, получается? Нет, он ещё в Германии, пока ещё он в Германии, это пока. А мила ву вообще? Тумсо ваша ву, Мухьаммад бохуш. ХӀа, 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 всё, кхийти, кхийти. Ага, Музаммам ю цуьнан. Динчу 2 секунды аравоккхуш бац. Ага, да, дагавеана суна, дагавеана, да. Любойниг воккхур ву ша бара. Ша тӀехь воккхур ву бара, если чё, ша реза ца валахь. Шен чуьра арадоккху. Ша чуьра аравоккхур ву ша бара. Каш тӀера лаьцна. До того чӀогӀа ву ша бохуш. И къамел шега дойтуш, и къамел цу мудакига шега дойтуш вектар ца йиц цунна. Ай, цӀа га ца дойтуш, хьо хӀун ю питбул? Ай, яккха, шен хьо хӀун ю котам ца луш. Цуьнга къамелаш муха дойтур ду, Дела да. Да. Совца дагахь бац и нах. Шел бала, бала ма бу. Звание, пенсия дохуш. Ну, бакъдерг. Зарплата дохуш. Шайн болх ца битта. Отработать ца дича ца долу. И хочешь жить красиво, суетись, бах, короче. Нормальные пацаны так отдыхают, а вы там лохи. Да. Сидите там, боже. Эчу ойла ца вай. Шен нормально пацан волуш, хьатӀенвелларг кега ца луш дац. Шен гӀуллакх доцург ца кегош.